Esei ta nifiká ku sierto leinan boso tin ku aseptá òf nò. Por ehèmpel, a kaba di pasa e Kódigo Sivil nobo ku i a pasa e Invoeringswet ku hopi hende a protestá a base di religion. Kiko boso mes ta pensa di dje? Wak, anos ta un partido konservador, nos ta kristian bèrdat i nos ta kere den e prinsipionan di Dios, esei no ta diskutible. Lokual ku a pasa kaba nos no por hasi nada kuné. Ami ta bisa gobierno mester a busca un sosten mas amplio di dies entrega un ley caminda cu parlamento a dicidi cu nan ta bay vota na fabor. Paso esey prome cu e ley a yega parlamento ya nan tawata sa cu si e yega parlamento e lo pasa y niun hende no haci nada pa par'e. Anos awor keda nos por bay par'e pasobra nos ta laat caba. Nos tin ke respete locual cu tin awor aki. Pero den futuro Si leynan cu ta toca tur e pueblo di Aruba, mester bin un referendum riba dje, anto a base di e referendum bo ta bisa ok, esaki pueblo kla, esaki nos ta duna pueblo. Danki. Señor Ras di lider di partido Curpa cu a caba di duna su puntonan con e ta wak e eleccion. Partido Curpa bay varios eleccion no a logra pa logra saca asiento ni tampoco tin representacion den pa loke ta trata den parlamento y loke nos ta importante pa esaki ta cu nos tin cu bisa cu awor kinan tambe tin cu bay busca e firmanan necesario pa asina kinan por haya oportunidad pa bay eleccion 25 di juni. Esta e un base pregunta berdad no? Un isla chikito tanto partido politico? Pero esey ta democracia. Democracia ta duna derecho cu hasta ami mes por lanta un partido politico y bin mi so y entrega e lista. Pasobra ta democracia. Cu e ta sano, e ta keda e prerogativo di pueblo pa dicidi esey pa ken e ta vota, ken e ta eligi dia di eleccion. Aruba, e siguiente partido cu lo tin cu yega y subi n'e momentonan aki despues di partido Curpa ta e partido Movimiento Aruba Soberano cu ta e partido mas partido di señora Dòkter Anders Marisol Lopez Tromp cu manera tur hende sa cu apenas un par di dia pasa a tuma over e partido aki for di Olmo Henriquez e ta na turno Pa exactamente un or, nos ta cuarto pasa di diesdos di merdia, pues practicamente nos por wak cu e proceso ta cana hopi lihe. Compara cu añanan anterior, nos tin cu bisa, nos ta cora cuater aña pasa, parti dilanti di censo, e tardamento ta pa motibo cu e partidonan ta bin cu cantidad di hende, cu show, cu bais, cu auto, cu dienco, y esey ta pone cu Esaki ta tuma lugar diferente. Pues un ora y merdia Movimiento Arubano Soberano y despues pa un ora y mei Partido Pueblo Orguyoso y Respetá. HTC ta dos or. Manera nos a bisa Raiz a ta entrega su lista electronicamente. Tog nos ta spera cu kisas señor Ursel Arends lo por bin aki banda, bin aki bou pa asina nos por tin un conversacion tambe cune como lider di e partido Raiz. Aruba, esaki ta Diario TV Canal 48 y tambe masnoticia punto com treciendo pa bo e cobertura aki di entrega di lista pa Democracia 2021 cu ta tuma lugar 25 di juni proximo. Ban ariba y aki rato nos lo ta bek aki da directamente for di Plaza Padu del Caribe. Esey te. Danki Carmichael, esey tabata e ultimo pa wor aki. E ultimo partido politico cu a entrega su lista, partido Curpa, cu a caba di haci entrega di su lista y nos kier a pidi disculpa un rato pasai nos a cay un rato, pero awo si nos ta cla pa nos continua cu e di dos parti di e transmision di awe. E prome parti ya caba nos a cover e prome partidonan cu a entrega nan lista pa nuebor di mainta. E partido, nan wasi mi ta kòrda for mi kabes, e partido di Nuevo Rima Inta ku a entregá su lista tabata e partido E partido, e partido, e partido, e partido Accion 21, e 9 or y mei, e partido PPA, correcto? Partido PPA 9 or y mei, anto 10 or partido bo sa, mi tin ku meter un bis. Ma kere, ma kere mi ta kòrda tur kos for di mi kabes, pero mi ta mira mi kabes ta basta yen ora ki mi ta kòrda tur kos for di mi kabes mas. Pero en todo kaso, nan mi pasa riba e lista di ya kaba e partidonan ku ya a entregá nan lista, pasobra kabes ta yen yen, no si un par di rato pa kompañá bo. Oke, awor si, Akshon 21, nuebe or di mainta, nuebe or i mei, PPA a entregá su lista, Jesor Pueblo Promé a entregá su lista, Jesor i mei, Red Democrático a entregá su lista, Djesonor UPP a entregá su lista, Djesonor i mei mep a entregá su lista i Djeusor Curpa a entregá su lista. Awor ke mi ta mira ku tin un 45 minuut di break mas o menos, pasobra unor partido mas ta entregá su lista, unor i mei partido por, dosor HTC i tresor i mei partido avp i Raiz lo entregá su lista den forma digital, den forma di un email. Awor si, mi tin Jeremy un bia mas ku Ex prome minister di Aruba cu un entrevista masha interesante. Adelante Jeremy, un bia mas. Por cierto televidentenan danki pa keda conecta cu nos. Layo, sin excepcion nos mester a bishita nos lider honrado meneer Nelson Oduber. Nel, con a bay un feliz tardi. Awe normalmente ta bo dia Nel cu abo ta cana hiba e lista victorioso. Conta nos un poco bo experiencia Nel y con a bay cu bo mes. Na prome lugar danki pa e oportunidad y mi ta sinti mi hopi orguyoso di por ya ta dame tiki nostalgia pasobra mane bo di ami a bay dieskuater biaha riba lista y shete biaha mi a entrega lista y na e momentonan aki locual nos lider actual señor Evelyn Wever Croes ta bay haci mas e hopi biaha. Laga mi kumsa felisita pueblo pasobra elekshon pa 25 di yüni ta bo selebrá demokrasia. P'esei laga mi kondená, mi ta sumamente lamentable ku tin hende ku ke trese duda ora un hòmber ku tabata rèktor di nos universidat, gezaghebber na Boneiru, un hòmber ku un trayektoria impakabel, bo por bisa ku a hasi hopi pa Aruba y en general Boneiru y ta presidente di urna electoral Hoogzaam Bureau anto bo ta trece duda mesco cu censo su director etc. Mi anos nunca a trece discusion ariba pasobra mi conoce e pueblo aki cu e hendenan lo bay vota e pueblo Arubiano y tur esnan cu ta biba aki cu tin derecho vota lo bay vota 25 di juni nos ta bay celebra democracia. Awe mi ta haye un bunita dia, mi haye oportunidad pa topa cu hopi di e candidatosnan y nos lider actual señora Evelyn Wever Croes, logicamente danki mi yu y por tur otro candidatonan. Mi ta haye cu señora a traha un tremendo lista, hopi balansa y hopi hubentud, hende muhe, hende homber riba lista, hendenan di diferente plumahe bon studia. Mi ta mira mep cu un lista hopi bon. E lista aki mi ta kere ku lo ta un lista ganador. I laga mi pronunsia, ami ta kere ku mep ta dal dies, mes komo a hasié na 2001, asina dies, dos, tres, esei ta e elekshon aki. I mi ta splika mi mes pakiko. Ami ta kere ku e pueblo aki lo no akseptá pa ningun lider polítiko no asumí su responsabilidat kon bo por pone un hende ariba lista ku tin tres akusashon di misdrijf, kòrda bo no ta kalke kos ku tin tur hende rònt di dje den kia. Ami lo bisa un lider asina aki pa rèspèt pa su koleganan den partido i e votadornan mester bisa hòmber tende warda otro biaha si bo sali bon for di e kos ki nos lo mira. Mi no por komprondé ku un partido ku tabata hopi grandi, ku tabata dos biaha den gobièrnu por permití su mes algu asina. Laga mi di e lugar aki desea tur e partidonan hopi éxito y bo ta gana e eleccion cu argumento, bo ta gana e eleccion kico bo a haci, kico bo ta bay haci, con bo ta hacié. Bo no ta gana e eleccion pa lastra mama, yiu, famia di ningun politico. Bo ta gana e eleccion a base nos tin un pandemia, e gobierno a haya un situacion hopi dificil, Kila hasi kuné? Nan a buska préstamo, a yuda e trahadó, a yuda komersio, a yuda tur den nesesidat. I si no ta pa e pandemia nos tabatin asta un défisit, un surplus di kasi 45 mion. Ami ta haya ku berdaderamente nos partido, Movimiento Electoral di Pueblo, mester un mandato klaro. I laga ami bis'é públikamente, ami no ta kere. Den traha ku fragmentashon. Bo a mir'é na diferente pais, bo ta mir'é na otro islanan, bo ta mir'é awor aki na Hulanda, nan por forma un gobièrnu. Ami a traha dos gobièrnu den koalishon i berdaderamente kos no a bai di e difísil manera mi ta mira. E pueblo aki mester duna Movimiento Electoral di Pueblo un mandato klaro. Goberná e lugá, un bon oposishon. Mi ta spera ku den e hóbennan ku mi a mira aparesé ariba diferente lista ku lo nan por hasi un bon trabou pa Aruba. I trabou di polítiko ta sirbi bo pueblo, traha duru. Esun ku kere ke ta haya kabei boto sin mas, tur esnan ku ta aventurero, un fly by night, kore lanta un partido pasobra mi ta rabiá ku e partido òf mi no haya loke mi kier. Tende, e ta demostrá na Aruba, desde 1986, tur e chiriperonan aki, un òf dos elekshon, sea nan a bringa ku otro òf nan a desapir. Ke men, duna mep e mandato klaro. Lamentablemente nos no tin un oposishon ku mi por bisa ku ta limpi, pasobra asta mi bisa lokual ku a pasa den partido avp ta pa kulpa di e lider. Ami tabata lider hopi aña i minister presidente. Ami tabata kuida mi ministernan ki ora mi sinti ku nan ta desvia òf nan ta bai hasi konan ku no ta korekto, mi tabata hala nan atenshon i tin tabata rabia ku mi. Pero ami no por imaginá mi ku señor Mike Eman no tabata sa di bendementu di tereno, bendementu di permiso, ke no tabata sa kiko ta pasa den Sierto, ke no tabata sa di e plan Barú. Ke men, mep tin un bon oportunidat ku e lider ku nos tin aktual, ku e lista ku el a traha pa pueblo duna mep un mandato pa nos por bai na trankilidat, resolve e problemanan ku e pais ku tin, ban traha riba e pandemia. Ami ke hasi un apelashon riba tur hende, ama vakuná dos biaha. Leba mai e diskushon ke ta bon òf e no ta bon rònt mundu, wak Inglatera, wak Merka, tur kaminda Ku hendenan a vakuná masalmente, bo ta habri bo ekonomia, turismo ta krese, proyektonan bai dor, hendenan ta traha, bo ta lora e ekonomia, abo ta haya plaka, komersio ta haya plaka, gobièrnu ta haya plaka, un ekonomia ta lora. Ke men ami ta hopi sigur ku e vakuna ta yuda. Mi ta bisa klaro, nada no ta perfekto. Awor tin hende bisa, si, pero esaki, esaya. Tende, ariba tur remedi desde ku maña tin no ta skibí. Ku e por tin side effect pa tur hende. Ke men no bin diskutí ku mi si e ta bon òf mal. Ami no por diskutí ku niun hende si e ta bon òf si e ta malu. Ami solamente ta rekomendá bo, ama tum'é. Ami ta rekomendá bo pa protehá bo mes i bo famia tum'é. I mi ta deseá e pueblo aki un felis kampaña. Ban ku rèspèt pa propiedat i opinion di otro i no kunsa bo programa mainta ku nos tata kab'é ku bo mama. Ke men ban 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 pa un rèspèt pa opinion di otro. Diferensia si ta hopi al kaso. Ban diskutí ku argumento. Tin un problema finansiero, komo ta solushoné? Tin un problema di pandemia, Kiko abo ta hasiendo? Kon abo ke mira Aruba pa e mucha hobennan ku ta na skol? Kiko ti futuro tin ku nan? Kiko bo ke? Bo ke un minister di enseñansa ku tur dia sindikato subi kaya? Bo ke un gobièrnu ku ta diskutí legalisashon di droga tres aña mei lar òf bo ke un gobièrnu di stabilidat? Ami ke un gobièrnu ku stabilidat, trankilidat, pa ami por biba trankil, ku mi por wòrdu protehá, ku nos tin bon hustisia pa un i tur i ku nos tur por ekspresá nos opinion basta ku e ta respeto otro su opinion den trankilidat. Éksito na tur partido i mi ta bolbe bisa, ami ta kere e pueblo aki mester duna Movimiento Electoral di Pueblo un mandato klaro. Ban Tremendo. goberná den trankilidat. Tremendo meneer Nel, ami mes a lanta di di chikito, mi a lanta anto meneer Nel tabata na na kabes liderando e pueblo di Aruba. Gobernando, goberná un pais, liderá un pais, un partido asina grandi, ta difícil Nel? Gobernashon ta difícil pasobra wak tur dia tin problema diferente, tin kosnan di naturalesa, tin sirkunstansianan, por ehempel desde ku Florin kon ta bisa na Venezuela Bolívar a devaluá, desde ku tin hopi intrankilidat, diktatura den Latin Amerika, desde ku bo a mira e problemanan di nine eleven, Tur e kona aki, problema di kris finansiero di banko ta afektá bo. Ke men ora bo ta goberná, bo mester tin un vishon i kòrda ku tur bo echonan tin un preis pa paga. Ke men ami ta bisa semper si bo ke bai shelu bo tin ku muri. Nos problema na Aruba ta nos tin muchu hende ku nan hòbi ta kritiká pero nan ta trese niun solushon i nan no ke karga e responsabilidat. Gobernashon no ta fásil pa ningun partido di ningun sirkunstansia. Mi ke bisa. Ku ami a laga un legacy atras. Kore rònt na Aruba, Hyatt, Ritz Carlton, Marriott, por wak proyektonan ku tin aki na Aruba di container haven. Arubus, bo mira Plan Sasaki, ke men nos a laga un legacy, reapertura di e refineria, e skrapmentu di fecha independensia, nos a pone Hulanda paga nos e 250 miyon di Plant NV, nos a gana Valero den korte, nos a laga 280 miyon pa e gobièrnu ora bai. Ke men ora bo goberná no tur kos ta bai bon. Ban bisa bo tin dies proyekto, shete bai bon, pero wak pa e tresnan ku no a bai bon, no tin korupshon aden, no tin. Ami nunka en mi bida wòrdu investigá pa korupshon. Si bo tin un hende ku a paga mi pa tereno òf permiso òf pa kiko, a bisa e trese plaka pasobra te awe mi no hañ'é. Kimen loke mi ke bisa ta un konseho na tur polítiko, keda leu di hendenan ku ta duna bo plaka pa nan bin kobra, keda leu di korupshon. Tardi òf trempan e ta sali na kla. Mira awor aki kuantu hóben den polítika mi ta mir'é ku hopi duele ku ya ta metí den kosnan ku nan lo por haya problema. Ke men gobernashon ta organisá, atministrá un pais, traha ku lei i unda ku no tin lei abo mester tuma desishon i asumí responsabilidat, respetá bo parlamento, respetá bo gremionan. Pero bo mester goberná serio i responsabel i mira pa e plaka di pueblo bo kuid'é meskos ku bo ta kuida di bo. Ta meskos ku si bo ta kore outo di gobièrnu bo ta kuid'é meskos. Dikon bo ta kuida di bo bo no ta kuida di gobièrnu? Wèl, dikon bo ta kuida bo plaka bo no ta kuida di gobièrnu? Eror lo tin, pero p'esei tin oposishon, tin gremionan pa pone preshon pa nos na tempu. I awor aki ku tantu medio sosial ku tin na Aruba, e politico practicamente su espacio pa haci conan incorecto ta masha chikito. Ke men politiconan corda cu boso ta pa sirbi pueblo, no al reves pa pueblo sirbi boso y no mancha bo nomber pa conan cu no ta bale la pena. No cay pa tentacion, mescos nos ta cay den tentacion di dies mandamento pa pica. No kai den tentashon di plaka. Plaka ta un medio pa biba, pero no laga plaka ta dominante den bo desishonnan. Kòrda bon, polítiko ta pasahero. Bo no sa kuantu tempu bo ta keda, bo no sa kuantu tempu pueblo ta keda bota pa bo. Ami tabata tin e suerte di a wòrdu reeligí no solamente komo lider na vários okashon, pero tambe komo parlamentario, minister. I mi ta gradisido na e pueblo ku a duna mi e oportunidat. Meskos abo ku ta den politika awor aki, wak pa dia bo bai, bo por kore rònt wak esaki ami ta parti di dje, esaki nos partido òf nos gobièrnu a trae. No ku ora bo kore rònt bo bisa no esaki ta e debe ku mi a laga atras pa boso nan. Oke. Korekto. Ey Nel, mi kier a gradisi bo pa e oportunidat. Danki pa habri kas pa nos Nel. I Nel, danki pa tur loke bo a hasi pa Aruba di kurason. Masha danki, un felis atardi. Bon, ey Shona, Layo, nos ta bay tuma bek na na studio. Tuma e bek for di nos, ta un placer y honor. Danki pa e oportunidad. Esaki ta Noticia 48, mi nomber ta Jeremy Wever. Danki Jeremy, danki Jeremy, danki Jeremy. Jeremy a combersa cu ex prome minister di Aruba. Nos ta bay na e momentonan aki den oficina principal di partido Raiz cu ta bay haci su entrega di lista den un forma di Zoom, den un forma di email. Adelante. Ok, mi ta mira ku Ok, Shona, mi ta pendiente pa bai un bia mas. Um, si nos um, Ok, stand by, nos ta bai repeti ya que sea cabe tuma lugar, pero nos a catche um, nos a catche mm, ok, nos a ke ok. Mi sa si nos director técnico aya na studio principal por a repeti pa nos e presentacion di Raiz. Raiz a decidi di no entrega su lista di un forma personal, físico, pero di un forma um, electrónico. Anto, na mi wak si mi ta logra tòg mustra bo un parti di e momento ei ora ku Raiz a presentá su lista. Ok, mi ta bai ku músika, Shona, pa mi prepar'é. Mi ta bai ku músika pasobra nos tin eigenlijk un break te ku Unor, pasobra Unor ta e siguiente partido polítiko ku ta partido mas. Ban ku músika, mientras tanto mi tin prepará pa e mi ta bai prepará e presentashon di e lista di Raiz. Stand by pa. Pensa un rato, reflexiona pa un momento, lo por ripará nos cambio di mentalidad. E ciudadano un pa dos lo yuda bo, esun honesto cu ta cla pa comparti. E yu di tera ey cu casi a disparce, esta un tristeza, ban bringa pa nos cambi'e. Bin bay Rubiano, usa sano juicio, nos mester cambia ruta, si nos kier scapa nos lugar. Bin bay Rubiano, usa sano juicio, cambia nos mentalidad, pa scapa nos tranquilidad, pa scapa nos tranquilidad. Materialismo ta venciendo idealismo, nos ta neglisha balornan di nos lugar. Por un yu di tera sobresali of triunfa, en bes di convivi tin ker destrui. Y si e ta herida tin ker alegra, cu dolor di otro tin ker celebra. Bin bay Rubiano, usa sano juicio, nos mester cambia ruta, si nos kier scapa nos lugar. Bin bay Rubiano, usa sano juicio, cambia nos mentalidad, pa scapa nos tranquilidad, pa scapa nos tranquilidad. Ojalá cu nos Tata por habri nos curazonnan, pa asina nos realisa con bendiciona e bida baranca akinan ta, pa asina por fin nos por biba manera humano, un union, un amor, un solo Aruba. Nos mester recapacita, si awor of nunca mas nos lo por logra. Salva nos lugar, cuida nos pais y conserva, proteja nos dushi lugar. A bira tempo pa nos uni stop di cudisha. Prome cu ta laat, prome cu ta laat, prome cu ta laat. Bin bay Rubiano, usa sano juicio, nos mester cambia ruta, si nos kier scapa nos lugar. Bin bay Rubiano, usa sano juicio, cambia nos mentalidad, pa scapa nos tranquilidad. Bin bay Rubiano, usa sano juicio, nos mester cambia ruta, si nos kier scapa nos lugar. Bin bay Rubiano, usa sano juicio, cambia nos mentalidad, pa scapa nos tranquilidad, pa scapa nos tranquilidad. Bin bay Rubiano. Nos tin 33 minuut pasa di 11 or. Mi ta bay pasa pa Partido Raiz, e forma cu nan a entrega nan lista online. Esaki ta den oficina di Raiz. Apariencia similar, no igual, cu señor Arends. Ja, Beto, meneer Arends ta confirma cu e tamaño di e portret ta 4 bij 5, no? 4 bij 5. Si, y e ta registra tambe den e titulo di portret 4 bij 6 centimeter. Ja. E ta wak duidelijk, mescos cu e otro portretnan cu nos a haya fisicamente. Kandidatenlijst. Oké, en mi ta bay print un rato pa mi yena e ora. Na 8. hasi e aanduiding ku lo di nan ta kohe, no? Nos lo. Ja, danki. Ontvangt 12 15. Oké. Pone un rato. Boso por literal Arends por a wak e? Of e ta wak solamente e share screen? No, e por wak tambe nos. Sí, mi por wak. Oké, mi ta bai hasi mi bai save un rato. Promé documento. Esei mi ta djis kontrolá, pero nos a nos a haye kaba fe Directie Financiën direct, dus esei mañana kaba ku nos a risibí. Ok, perfect. Oké, mi ta wak uno. E ta un solo documento cu e 12 verklaringnan hunto den dje. Ja, no ta problema. Mi ta wak dos, tres, kuater, sinku, seis, siete, ocho, nuebe, dies, 11 i 12. Oké. 12. Oké, file. Tres. Ja, weet het waarschijnlijk is op een Het geeft niks. Yes. En de gewenste kleur. Dat is kleur oranje. Oké. Ja. Nos a constata cu e documentonan ta cumpli cu e criterianan necesario cu tabata mester ricibi awe. Mi a firma un declaracion pa esaki, nos ta bay scanne y mand'e pa Raiz. Mescos cu nos a haci esey pa tur e otro partidonan. Masha danki, esaki ta enkele conclui tambe e parti aki di e entregamento di e lista pa Raiz. Nos ta gradeci señor Arends pa tabata presente aki cerca nos na nos bureau en persoon Schoolstraat 2 y nos a ricibi e documentonan. Anto ta indica cu e Jesus ori 25 nos a No, Jesus ori 25 nos a E 25 a termina cu e esaki nos ta bay. Ah, je moet op dat kruisje drukken, dan, dan ja, stopt hij, stopt hij met share. Ah, ja, ja. Ya, ya. Mi ta kere ora ku nos ta stop di share e pantaya, nos ta full den pantaya. No. Nos ta tin varios otro testigo ku nan tambe wak ku ta nos aki nan. Anto señor Arends komo representante komo di partido tabata aki nan ku nos den persona. Na un forma virtual, pero na e momento ku nos tin e CPA. Masha danki. Señor Dudey, hopi danki pa e oportunidat. Mi ta kere awe nos tur dos ta pasa huntu den historia, huntu ku Janneke i mi ta wak tambe señor Maduro. Pa mi tabata un honor pa por duna teknologia un oportunidat tambe pa asina kinanan huntu nos por tuma nos responsabilidatnan komo lider di e komunidat aki, lider di e pais aki. Pa asina nan kontribuí na un kousa komun. Dus hopi danki pa e oportunidat aki nanan i sigur mi ta apresiá masha hopi mes ku Electorale Raad a tuma e inisiativa aki i brinda nos e oportunidat di entregá e lista digitalmente i virtualmente. Dus hopi danki, un felis dia i nos lo keda den kontakto ku otro. Si, si promé ku señor Arends sali di nos bureau, Mi ta puntra tur e otro partidonan tambe si nan sa con e sostenimento di lista ta bay, pasobra e ta un tiki diferente ya nos tin tres lugar caminda ta bay tuma lugar, anto si señor Arends sa esey ta ok. Nos ta publike tambe riba e website di verkiezingen 2021. Si, den tur e comunica e intercambio di comunicacion cu mi ta tin cu e Electorale Raad, Pa nos ta duidelijk ku e ta bai ta na e dependance di Censo, dus na LG. Smith Boulevard, na MFA Nort i MFA Savaneta, i nos lo zòrg pa nos sostenedornan asumí i ta informá tambe ku esaki ta e lugarnan unda nan por pasa i firma pa asina kinan nos por bai elekshon tambe. Ok. Masha danki. Anto nos por bisa te despues i hopi éxito ku e resto di e proceso. Hopi danki, un felis atardi. Saludos. Esey ta esey ta e momento esey ta e momento cu lider di partido Raiz a haci entrega den un forma electronico lista di partido Raiz. Nos ta pendiente pa nos haya sign nombernan di tur esnan cu ta forma parti ariba e lista di Raiz. Den cualkier momento nos ta yando nan y nos lo suministra nos televidentenan. Mi ta bay pasa un rato pa e conferencia di prensa Presentá den e kaso aki pa diferente stakeholdersnan ku tin di aber ku nos temporada di elekshon aki. Bo ta bai mira Charlene Luidens ku ta hefe di departamento di Senso i tambe ku ta forma parti di Konseho Elektoral ku ta bai konta un poko riba e plannan pa elekshon 2021 en espera pa unor entrega di partido mas su lista. Tur hende, masha danki pa e bini na dus den un short notice. Mi ta agradeci tur e miembronan di prensa cu a haci nan esfuerso pa esaki, pasobra nos ta importante. Un danki na e coleganan di Crisis Team, DVG, KPA, etc. Pa ta presente y pa nos presenta eigenlijk kico tawata e of tawata e ideanan cu Censo hunto cu profesionalnan cu a studia e materia a trece dilanti como solucion pa agilisa procesonan den e eleccion. Pues esey ta e bedoeling djawe pa mi presenta di mi parti of di e parti di Censo cu ta haci logistica eigenlijk, pero nos mester sa tambe cu ta Electorale Raad ta e uiteindelijk verantwoordelijk pa e un eleccion onafhankelijk, independiente, supervisa esaki, pero ta bon pa nos tur compronde cu eleccion e dia 25 ta sosode den cada urna electoral y cada urna cu nan presidentenan nan ta responsabel pa e proceso di eleccion e dia ey den e urna, nan ta responsabel pa e conteo di votonan den e urna e dia di eleccion, loke Electoral Raad ta haci tambe sosteni pa Censo, pa DOW, pa departamentonan, otro departamentonan, entre otro CBS, dia, Buvo, si tin mester. Tur otro sorto di stakeholdersnan, e biaha aki DVG, un parti importante, Crisis Team, KPA, dus diferente stakeholders ta sostené logística, sostené e proceso electoral, pero nos mester ta duidelijk den algo, cu den cada urna, Den 70 urna e biaha aki mas dos bijzonder stembureau. Den e 70 urnanan aki tin nan propio presidente ku cuatro miembro mas den e urna ku ta hendenan ku semper di mi bida tawata hendenan confiabel ku a a duna nan mes boluntariamente, mi ta yama e boluntariamente pasobra nan ta traha entre dieseis pa diesocho ora ariba e dia di elekshon, un trabou duro, kaminda ku e voorzitter ta kobra 250 florin p'e dia ei i e otro miembronan 190 dis pa pa grasia. Pasobra e trabou ta hopi mas ku esei, e ta un responsabilidat grandi. Loke Censo ta hasi ta yuda Electorale Raad y otro departamentonan tambe ta yuda cu logistica. Loke nos ta hasi ta sostene e 356 miembronan di urna pa facilita nan trabou. Paso ta nan ta conta, ta nan ta traha proces verbal. I a base di e proses verbal aki ku nan ta yena e dia anochi ei, ok, ku tur loke a pasa, ku kiko koko, ku antal, proses verbal aki huntu ku e turflijst, ate aki, e turflijst kiko bo ta konta per kandidaat uno, aina uno, asina ei. Esaki, e dos konan aki ta loke Konseho Elektoral ta haña. Censo ta yuda Conseho Electoral yenele pa hende conoce e resultado ey. Esey ta loke ta pasa. Ningun momento Censo of Conseho Electoral ta habri e maletanan cu bin bek, ta habri esakinan y nos no ta conta. Absolutamente. Saki ta loke nos ta haña, saki nos ta loke nos ta hinka den e e un Excel, e ta bai tu tu miembro di prensa ta hañ'el, ta wak e, tur hende ku tabata den urna ta wak e tambe, ey esei bèrdat, esei ta loke ta pasa. Awe mi ta bai presentá e ideanan ku Censo huntu ku profeshonalnan a trese dilanti. So no ta Sherine Luijtens. Profesional tres dilanti ta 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 lunasnan, añasnan kaba nos tin ta evaluando kiko nos por hasi paso den kiesverordening tin poni ku bo por usa stemmachines i kòrda stemmachines no tin paper trail no tin. Stemmachine ta bo ta drenta dentro boton bo ta primi ora e kaba bo ta haña resultado no tin kaminda ku bo por kontrolá esei. Loke nos a bin kuné nos a bo akseptí un otro manera mi mi sa si bo sa kòrda ma yegi duna un un presentashon ku tin un otro manera di sistema elektróniko ku bo lo por vota esei ta un stemmachine bo ta saka un paper trail. E paper trail tin un QR code, bo ta ser'é, anto bo ta hinkié den e buzon, anto esei ta scan e QR code, anto e ora bo tin e resultado i pero bo tin paper trail. Pero ki ta pasa, esei tabata un solushon ku lo a sali hopi karo mes, miyon di dòler. Nos no tin e plaka aki den e pandemia aki. Si mi ta kere ku anos tin e deber i sentido síviko komo Servisionan públiko di trese ideanan pa sostené e miembronan di urna i protehá e votadornan i e elektorado i e sistemanan ki ta sistemanan di sosten di e proseso aktual den lei. Kon e proseso aktual den lei ta awor? E proseso aktual den lei ta awor ku bo ta haña bo. Oproepingskaart na kas. Hm, bo ta haña oproepingskaart ki na bo kas, tur votador ku tin derecho. Bo ta bai e urna e dia ei, bo ta duna e presidente di e urna ku ta sinta bo karchi. E presidente ta bisa tres tres shete. E segundo miembro tin un registro dilanti dje ku e ta bai buska den e papel ei unda tres tres shete ta. A. Kok Vanessa Kok echtgenoot Chong Vanessa A e ta hake af. E voorzitter tin un stapel di stembiljet su dilanti, bo sta kòrda? Ok, e voorzitter ta duna e persona e stembiljet, e persona ta bai den e e hòki, e ta habié, e ta yen'é, no? Tòg? Ta yen'é, ta sali kuné, e ta tir'é den e buzon. Esei ta e proseso aktual. Loke nos a proponé ideanan i nos a presentá esaki na na Crisis Team, kiko ta e idea ta? Awor mi ta bai bisa kiko e idea ta. E mesun proseso aki nos ta bai usa òf si por, si logra, si tin e sentido di konsenshi pa ku e elektorado, pa salud i bienestar general. Loke nos kas ta me un oproepingskaart bo ta haña na bo kas. Riba e oproepingskaart ki tin un QR code ku nos tur konosé. Tur hende sa kiko ta un QR code. Ora bo yega e urna dilanti e voorzitter, e tòg? Voorzitter ta scan e QR code i bisa e number tres tres shete ta e checkersnan ku ta haña paso kada partido politico ku nan lista wordo deklará bálido ta haña full e registro di votadó ku nòmber, adrès i tur ko. Esei ta loke si anos ta yama un violashon di sekresia di hende. Paso eidenan tur partido politico ku nan nan lista wòrdu deklará válido, nan ta haña full esei. I kiko nos sa ta ku hende nan ora nan ta bisa check, nan ta bisa tres tres shete, e otro ta bisa kòk, anto si nan wak ku tal hende no a bin e urna ainda, nan ta manda hende buska e pober bieunan na nan kas, saka nan dje nan pasobra nan sa unda pa bai buska nan. Esei ta un privacy schending y den mi concepto como jurista e e e informacion ey eigenlijk mester wordo geschrapt di ley cu e na ta pasobra esey ta contra tur reglanan internacional di privacy. Pero ban pa e con e proceso ta bay. Ta scan e oproepingskaart tres tres shete ok e ta e sistema ta hake af loke cu e tweede lid mester bay busca. Ke men e ta haci e proceso mas agil y e ta haci e proceso mas agil despues cu e urna cera, paso ora e urna cera tur e hendenan manera ke ta awo e cu ta a hak af e voorzitter nu bay conta un pa un haciendo foutnan humano. Awor aki ta un boton bo ta bisa, ah, tanto hende a bin. Ta un conteo di e hendenan cu a yega na e urna e ta. E tablet ey cu e scan no ta conecta na absolutamente nada cu ta haci, cu ta solamente haci e proceso di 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 hak af ken a bin caba na e urna pa e no bin dos biaha. Esey e ta haciele pa e voorzitter hopi mas fácil, e ta agilisá e rei e proceso, e ta hasi e administrieve handeling como mester hasi despues cu e urna cera di conta tur e coy cu tur e foutnan ta cubi, e ta hacié mas fácil pa e voorzitter y e miembronan di e urna ey, pasobra ta nan ta hasi e trabou. Sherry Luidens, Glenn Todey, señor Sherlyn Colman, nos junta den e urna. Anyway, esey ta e proceso ey. Dus e tablet ta solamente pa registra ku ba bin kaba na bo urna. I pa esunnan ku ta vota na hospital, pasobra esei tabata un regla ku a bin Ku hasi nos trabou hopi difísil. Esei ta esei ta Shalin Luidens ku e konferensia di prensa ku a tuma lugar e siman aki relashoná ku e tópiko di elekshon 2021. Mi ta bai pasa pa senso, mi tin Carmichael Bikker ya kaba ta mirando entrada di Marisol Lopez Tromp, lider di partido mas. Adelante Carmichael. E ultimo partido pa entrega lista awe tardi. Si nos tin cu bisa, apesar cu nos ta weta hopi hende na diferente parti, toch nos ta wetando hopi bon e uso di tapaboca. Tene cuenta, ban sigui tene cuenta, ban sigui respeta. Manera nos a splica, e ta un emocion, nos ta comprende bo ke ta parti di e movicion di e partido, pero tin reglanan y tin conan pa respeta. Pa asina nos keda mantené e órden di saludat públiko. Nos ta wetando señora Marisol Lopez Tromp na e momentonan aki ku ta kla pa bai subi ariba trapi di Konseho Elektoral pa entregá lista. Nos ta weta ta kompañ'é señorita Silvia Hendron ku tabata su sekretaria kaba huntu kuné den ora ku e tabata minister. Na e momentonan aki nos ta wetando nan subiendo e trapi pa bai entregá e lista di Movimiento Electoral, sorry, Movimiento Arubano Soberano, partido cu el a tuma over for di di cu el a tuma over for di Olmo Henriquez y na e momentonan aki nos ta bay ta tumando posicion bayendo parti ariba pa entrega e lista aki. Nos ta bay te o banda di Willem de Toren tambe cu un par di personanan, simpatisantenan cu of por ta candidatonan cu ta compañe ariba e lista. Pues den momentonan aki el a caba di subi, nos tin cu bisa cu señora Marisol Lopez Tromp no ta desconoci un trayectoria basta amplio den loke ta trata politica Arubano. Señora Marisol Lopez Tromp tin un trayectoria despues cu el a yega for Hulanda den su carera. E tabata minister na tres ocasion den pais Aruba y tur biaha e tabata miembro di parlamento den su añanan di carera politico, presidente di parlamento, tur e partinan aki. Ultimo e tabata minister di infrastructura den e gobierno di e coalicion di mep, red y por, pero a bin conflicto y El a wordo hala un banda for di e gobierno y awe e ta subi trapi como lider di su partido, partido cu el a tuma over y a pasa over pa Movimiento Arubano Soberano cu den e caso aki señora Marisol Lopez Tromp ta encabeza n'e momentonan aki. Nos ta bay warda Un rato asina, mientras cu e ta parti ariba, pa asina ki nos sa kico tur, ken tur ta riba e lista aki di e partido, cuanto candidato e ta bay cune, kico su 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 vision cu como partido ta pa loke ta e bida. Y naturalmente pa e logra tambe haya e firmanan necesario pa por bay e eleccion di 25 di juni proximo. Mientras tambe ya caba nos tin cu bisa cu mester por ta den e background somewhere partido por di señor Alan Howell cu lo tin cu bin entrega lista aki rato y manera nos a bisa dos or ta e ultimo cu lo entrega lista den e caso aki cu ta HTC dos or ta bin break y tres or y trinta ta bin avp. E pakico e break? Pasobra eigenlijk Raiz a entrega su lista electronicamente y cu no a bin haci manera e tradicion cu Aruba ta conoce of politica, democracia ta conoce, el a dicidi haci electronicamente. Tin hopi tambe discusion riba e parti ey, nos por wita Tin personanan ta bisa ke ta violando e reglanan di democracia ku di Conseho Electoral. Esnan ta bari punto ku despues ta bon pa nos puntra señor Dòkter Andres Glenn, señor Today ku ta na kabes di e parti aki di Conseho Electoral. Mientras ku nos ta na espera, mi ta kere ku nos por bai ariba un rato. Nos ta bai ariba un rato i manera ku nan sali nos ta bin bek pa asina ke trese pa bo henter e kobertura ku ta tumando lugá aki na Plaza Padu ku nos Konseho Elektoral Supremo awe entrega di lista e di djesun biaha ku Aruba ta entregá listanan polítiko pa bai un elekshon i asina pa por tin e Un elekshon demokratiko ku lo tuma lugá 25 di yüni. Nos tin ku bisa si en total 12 partido polítiko ta entregá lista awe i un total di uno, uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis. Si, si nos wak bon, Akshon tin ku buska firma, PPA Transformá tin ku buska firma, Pueblo Promé tin ku buska firma, UPP tin ku buska firma, Curpa tin ku buska firma, Movimiento Aruba Soberano ku ta ariba tin ku buska firma, HTC tin ku buska firma i e partido Raiz tin ku buska firma pa nan por ta den kontienda dia 25 di yüni. Loke ta partido avp, partido por, partido Red Democrático i partido mep no mester hasi esaki mirando e echo ku nan tin representashon kaba den Parlamento di Aruba. Nos ta bai ariba i ya nos ta bek aki direktamente for di Plaza Padu pa e salida di partido Movimiento Arubano Soberano di Marisol Lopez Tromp. Danki, danki Carmichael. Carmichael ta bibo for di oficina di censo. Mientrastanto cu e ta, nos ta wardando ariba salida di lider di partido mas cu a yega par di minuut prome cu honor pa entrega su lista. E di dos, e di dos eleccion di partido mas. Partido mas ta conoce un lider nobo. Marisol Lopez Tromp ta lidera partido mas. Ya caba ta riba, entregando lista, djey ta baha pa conversa cu prensa. Aruba nos tin honor. Mi ta pendiente pa mas cobertura riba caya. Mi ta bay tin Jeremy cu diferente entrevistanan tambe riba caya. Partido por ta preparando pa entrega su lista tambe. Partido HTC, partido AVP. AVP ta e ultimo partido cu ta entrega lista tres ora y mei. Ok, nos ta mirando imagennan. Nos ta bay bek censo, shona. Nos ta bay bek censo. Señora Marisol Lopez Tromp ta biniendo caba den nos direccion pa loke ta e parti aki pa asina ki nos tene su prome declaracion como lider di e partido partido mas Movimiento Arubano Soberano. Bou di Olmos Henriquez no logra y awe señora Marisol Lopez Tromp ta encabeza y ta tuma e partido over y ta biniendo bin pega na e microfononan. Si, pe pega na e como lider. Si. Un poquito mas cerca señora. Un felis atardi na tur hende presente, tur di prensa. Esaki? Sí, supongo di. Danki pa boso presencia y mi por bisa sumamente satisfecho, sumamente satisfecho y orguyoso di por a caba di entrega nos lista di mas y cu tur e candidatonan riba dje y mi por bisa cla pa un reto nobo, manera cu boso tur sa, den momentonan aki Aruba ta pasando den momentonan dificil cu pandemia y alabes tambe cu retonan cu hopi hende den nos comunidad a haña nan mes den periodo di crisis ta perde trabou. Nos a pasa den esey aña pasa, tambe tempo mi tabata minister. Mi por bisa den tur e lucha ey, den momentonan aki ainda e pandemia ta andando, mo por bisa ke la kita. Retonan grandi cu Aruba tin y p'esey mes durante cu tur e trabounan cu mi ta ta haci aña pasa, mi por a constata lamentablemente cu un di e, bo por bisa, ocasionantenan, un dje origennan, un dje motibonan pakico un pais tin deterioro, hopi bes ta corupcion den aparato publico. Y esey ta loke mi a bin ta lucha contra dje aña pasa y caminda cu durante e lucha aki mi por bisa lamentablemente den un procedura full contra ley y inhusto mi a wordo baha como minister na october aña pasa y esaki tabata prome bes den historia cu un minister den su funcion y trahando luchando pa su pais ta wordo baha den un procedura contra ley cual presidente di parlamento a admiti tambe den un carta despues. I kaminda ku e partidonan, e frakshonnan den parlamento e tempu ei i te awo ku ta mep i por i red i tambe sostení pa tur e kolega ministernan dje tempu ei den gobièrnu i ainda ta demishonario a haña ta bon pa retirá mi. Mi tin ku bisa esaki pa kòrda tur hende kiko ta loke a sosodé. Ora bo realisá ku na un momento asina kardinal kaminda ku ta sosten bo mester haña pa kombatí aktonan ku ta robes i bo no haña e apoyo di esnan ku meskos ku bo a huramentá p'esaki dilanti gobernador i tambe asta den programa di partido esaki ta skibí ku lo perkurá pa integridat, kombatí korupshon, bienestar di nos hendenan i naturalmente tambe di nos muchanan i bo ta wak ku e realidat ta otro di e kaso kinan. I p'esei mes, una bes ku mi a wòrdu mandá kas den e lunanan ku a pasa, e lunanan ku a sigui despues, Mi a haña hopi tempu pa reflehá riba no solamente loke a pasá mi, pero henter nos sistema, henter nos sistema demokrátiko, e sistema di nos pais, e órganonan manera Parlamento, manera Ministerraad i tambe tur e otro instansianan konserní ku ta importante ku ta duna konseho na gobièrnu. Mi tin ku bisa ku apénas dos, tres siman pasá, hopi resien, un grupo di siudadano a bin mi kas i a pidi mi n'e momento ei, Pa mi kontinuá ku e trabou. Pa mi no rindi pa loke a pasa ku mi, no give up i sigui ku e lucha pa nos pais. Nan a bin hasi esaki despues ku gobièrnu a kai supuestamente onverwachts. I ora ku gobièrnu a kai, e tabata mas o ménos un mei aña promé ku e periodo ku elekshon ta stipulá na sèptèmber. Ke men asta e personanan ku tabata en preparashon, por ehèmpel pa bin ku un lista nobo polítiko òf bin ku algu nobo, Práktikamente bo a wòrdu kòrtá den e momento ku bo tabata prepará pa esaki. I mi tin ku bisa ku esei a nifiká ku por ta gobièrnu òf e partidonan den gobièrnu a pensa ku esaki lo deskapasitá òf impidí partidonan nobo òf chikito pa tòg lanta kabes. Den mi kaso ta asina ku despues ku e siudadanonan a bin mi kas i hasi un apelashon riba mi huntu ku mi famia, mi a disidí di bai pa e reto i ami mes a aserká e tempu ei e lider i awoki eks lider di partido mas i a dialogá kuné pa por hasi un traspaso di e partido i pa asina por enkabesá e lista akinan i pa por bai elekshon i partisipá den próksimo elekshon. I einan nos ta awo. I mi tin ku bisa Siendo un persona ka pasa den, mi no ta papia di loke mi ta tende of lesa den buki of loke hende a konta mi of loke mi ta tende afó. Mi a pasa den e prosedura aki i den mi bintitres aña den politica mi tin ku bisa ku Aruba na e momentonan aki ta den un momento krusial. Of bo ta skohe pa kontinuá ku loke ya a bin ta pasando i ku bo a tolerá i ku kisas asta bo a wòrdu silensiá, kisas bo ta un persona ku a wòrdu perhudiká, kisas bo a wòrdu mandá kas Pa cualkier motibo cu bo ta ta contra dje pensamento di gobierno, awor aki ta e momento pa tur hende para keto y pa nos enfrenta e retonan nos dilanti. Sigur den nos partido, y mi tin cu bisa, ultimo dos siman, imagina bo, dos siman pasa nos a keda cla na Kamer van Koophandel y bo tambe tabata tey, parti bo sta ta tey, caminda cu mi a sali afo cu tur cos nechi regla fe Kamer di Comercio como lider di partido mas y mi tin cu bisa den apenas dos siman, pa prepará pa bin ku un lista i kinan mi ke para un rato ketu. Un lista polítiko. Den kaso kinan tin lugá pa bintinuebe persona. Bintinuebe persona ku kada lider polítiko i partido ta, bo por bisa, yené i form'é kon nan ta sinti ta bon pa enfrentá e retonan ku pais tin. Ami no ta kere den kantidat, mi ta kere den kalidat. Despues di tur loke m'a pasa den i m'a mira, bo por bisa, den kushina di vários partido i m'a traha tambe den i ku vários partido, mi por bisa ku den lista polítiko i vooral awo ta sumamente importante pa nos tin personanan ku ta kapas, dispuesto, ku tin eksperiencia tambe ku pa enfrentá e retonan grandi ku nos tin. Naturalmente, bieu i hóben. Tur tur por bai riba un lista, pero ta sumamente importante pa tene kuenta ku nos ta den un krisis, situashon finansiero ta difísil i riba dje nos tin un situashon ku e landpakket i tambe ku koho pa bai sigui traha i bo por bisa bai den e prosedura pa ku esaki. No ta algo fásil. I na e momentonan aki mi kier bisa ku di parti di mas nos a skohe pues pa bin ku un tim chikito i sólido di personanan kual kada un di nan no solamente ta prepará pa e trabou aki, pero ta dispuesto i tin e kurashi pa saka nan nek den un periodo ku nan sa ku hopi hende lo karkape. Si bo ta komprende loke mi ke men. Pasobra di mi mes nan purba kap. I den e kaso kinan bo mester dispuesto pa biaha pa asta riska bo trabou. Dispuesto asta pa tuma riesgonan pa lanta pa bo pais. I p'esei mi ta sumamente orguyoso ku mi por presentá e lista ku mi ta bai djis lesa e nòmbernan. I mi kier bisa i suprayá ku Partido Mas, mirando e pandemia, e difikultat finansiero ku hopi di nos famianan tin, ku ainda tin, apesar ku tin fase i ayudo, nos a opta pa no bai hiba un kampaña ku material polítiko. Esei ta nifiká ku nos bo no ta bai wak di parti di partido anto bandera, kantidat di steker, ku material, t-shirt, etc. Si tin siudadano ku di nan eskohensia òf kurason kier bisti esei òf hasi esei, nan ta liber pa hasi esaki. Pero di parti partido di e tiki tempu ku nos ta restando, nos a opta pa hasié un kampaña, bo por bisa, humilde i pa mas importante ta pa e mensahe di e partido, e programa drenta nos hogarnan i mente di nos siudadanonan. Esei ta loke nos ta enfoká riba dje. Tambe mi kier bisa ku tambe ta sumamente importante banda dje parti ku no ta enfoká riba material, ku den nos partido, ku e kandidatonan ku nos tin, no ta tin ningun pleito pa number, no ta tin ningun, bo por bisa, diskushon riba ken ta bai unda, simplemente p'e echo ku kada un persona ku, bo por bisa, mayoria di nan, behalve ami, ta no ta den politica activo prome riba lista, cual ta nifica tambe cu nan ta sumamente ansioso pa sirbi nos pais y a firma tambe un documento, esey ta hopi importante, maske cu nos kiesverordening ta bisa cu si e partido haña asiento mañan djoske y si djaluna pueblo duna sosten na partido mas pa e haña 587 sosten, firma di sosten por bay eleccion, cual ta importante. E ora ei e kandidatonan, si partido haña su asientonan, no ta bai segun e sekuensia nesesariamente dje kiesverordening, un, dos, tres ta drenta i p'esei hopi partido ta pleita, hende ta ranka bai, otro kita steker, bandera, zundra, ta yen pantomina ta tin ultimo dos dia. E partido a firma kada miembro ku esun ku tin mas voto lo drenta parlamento. I esei ta algo hopi importante i mi ta hopi orguyoso di dje, pasobra e ta kita un bes mas, aparte ku nan no tabata pleita, e ta kita tur e, bo por bisa, diskushon riba kiko un number ta nifiká. E number riba un lista no ta determiná bo balor, ta loke abo ta aportá, loke abo ta kampañá p'e, bo kousa, esei ta duna e balor. I mi ta kere pueblo tin ku rekonosé esei den kandidatonan riba lista. I mi ta hopi orguyoso des ku nan a firma e protokòl aki. Y n'e momentonan aki mi ke invita pueblo di Aruba pa bin sostene mas entrante djaluna awor. Manera mi tin entendi cu a wordo splica cu esey lo tuma luga na e kantoor di censo y tambe na e MFA Sabaneta y tambe MFA na Noord, caminda cu hende por bin duna nan firma di sosten. E hecho loke ami a pasa den y awe mi ta lider di mas, mi ta un ehempel bibo di un persona ka karga konsekuensia di kiko ta pa wòrdu persiguí ora bo ta papia e bèrdat i ku bo ke bringa pa kibra sistemanan ku no ta husto, inkorekto, iregular i korupto. I mi ta kere p'esei mes e parti di nos hustisia ta sumamente importante. Sumamente importante pa tur esnan ku ta traha den e área di hustisia wòrdu fortifiká, haña bo por bisa nan lugá, nan balor. Paso ku esaki nos por kombatí. Bo por bisa un di aspektonan ku ta putri e sistema. I no sa si tin pregunta. Sí, un pregunta, pero awor aki tur e mancha ta riba avp, básicamente awor aki, realisticamente caso avestruz. Bo ta scucha algo di mep manera bo ta bisa hopi cosnan corrupcion tumando lugar. Señor Ricardo Croes tambe a grita, a duna di conoce awor cu e ta mal contento con e worde trata como un partido cu forma parti di coalicion di gobierno. Kit señora Lopez Ramos su pensamento riba esaki? Bon, e avestruz ta algo ku mi por bisa ku loke bo ta wak awor ki ta sosodé, ku vários persona ta wòrdu detení, ta sali ku bui, etcetera, ta resultado di un investigashon i un proseso di basta aña. Ta algo ku bo por bisa fi 2013 en adelante, temporadanan di 2014 òf mas promé, basta aña kaba nan a bin ta investigá. I pero no lubidá Ku bou di hala di nos minpres a nase un otro parha, kual yama flamingo. I ta e parha ei ami a bin topa ora ku mi ta minister. I nos tur kisas tabata enfoká riba e otro parha. Sin sa ku tin un otro parha ta brui. Mi a skucha na dje. I den e kaso ei ami sí a papia di dje i nan a trata di silensiá mi. M'a papia di dje aña pasá den Parlamento di Aruba i pa esnan ku kisas no a wak e tempu ei mi por mustra nan e video bèk kaminda ku komo gobernante den funshon mi a splika na plaka chikí kiko ta e iregularidatnan ku m'a bin topa i kon m'a purba kombatí nan te ku nan a yama mi pa bin den un reunion di deskonfiansa Pasobra ku mi ta entregá keho kontra esnan ku a pifia. Ya, laga nos para un ratu ketu na esei kiko esei ta nifiká. Hopi biaha ta siudadanonan ta lanta kontra gobièrnu. Siudadanonan ta protestá, nan no ta kulpa bisa tal ku a bai robes. Ami ku ta parti dje gobièrnu a trata pa nos remediá, schoon op, drecha, kita loke ta malu i ma wòrdu bo por bisa kastigá p'esei. Pero mi tin ku bisa, Dios ta grandi, despues di par di luna nos ta wak e situashon real, e situashon real lo keda sali mas i mas, i pa kontestá bo pregunta, una bes ku e otro parha a nase, nos tur sa ku esei tambe ta un investigashon, i mi a splika esei tambe den parlamento, pakiko den un investigashon bo no por bisa tur tur detayes, tur kos, pa bo no stroba e investigashon. Señora Marisol Lopez Tromp, e ora ei mi ta kòrda ku mi a yega hasi pregunta aki dia ku bo a huramentá, ku si bo tin algun herida por a keda atras despues di loke tabata den e cambio di e cambio di partido mep pa avp, despues pa por, despues lo bay bek, despues a sali pa e coalicion. Bo lo sinta cu mep, bo lo sinta cu avp den un eventual coalicion? Bo ta papia di herida, bo ta papia di herida, ami lo yam'é experiencia. Pasobra loke hopi hende ke hasi joke di dje, di bula palo pa palo, loke nan no ta realisa ta ku na kada palo supuestamente kiko realmente a pasa, ku realmente m'a para pa kosnan ku ta ta robes e momente den e partido ei i na sierto okashon nan a saka mi afó, otro okashon mi mes a sali pasobra mi no a keda den un situashon ku nan no kier a koregí nan mes. Dus den e kaso kinan tempu di mep m'a wòrdu saká afó huntu ku Mervin Wyatt-Ras. Pakiko? Pasobra nos a vota pa un lei pa kòrta den nos mesun benefisionan, nos mesun plaka di penshun di polítiko. I en bes ku esei a kai bon, el a kai robes i nan kier a impidí klaro tambe ku e tempu ei lo m'a postulá pa lider di mep. Konsekuentemente nos a wòrdu saká fei mep. I e di dos bes, bo sa bisa avp, mi a wòrdu aserká e tempu ei pa señor Mike Eman pa traha pa subi list di avp. M'a bisa bon kla, mi no ta avp, pero mi ta willing si pa traha pa Aruba. I kisas hopi hende lubidá den tur pleitamentu i number ku tin awendia. Komo un eks minister m'a skohe pa bai number bintinuebe, ultimo persona riba e lista e tempu ei. Pasobra m'a bisa no ta fair pa mi bai paso mi tin tantu eksperiensia bai pusha preta den snan promé. Mi tin ku prueba ku mi bal e votonan. I Dios grasia m'a haña sosten i m'a saka mi mes ku voto di preferensia na ultimo lugá. I esei nifiká e tempu ei m'a bira presidente di parlamento. Mi ta bis'é pa bo wak kon relativo asuntu di number ta. E no ta about e number. I mi por bisa tambe ku despues di esaki, despues di un diskushon, mi a disidí sali for e avp. I despues di esei, manera boso sa, mi wòrdu aserká pa señor Bikker e tempu ei pa bai ku PDR. Ta na kaminda el a join ku Otmar a bira por. I ami a drenta mas lat den por, kaminda ku en bèrdat a forma parti di por, kaminda mi a bira fractieleider i despues tambe minister. I ora ku mi a pensa ku ta un terminashon di un periodo di gobernashon i ku mi por hasi e trabou normal, mi a haña mi den un situashon inkreible kaminda ku bo por bisa un lucha di lunas largo te ora ku gobièrnu en general i tambe parlamentarionan tur e tempu den koalishon i te awor den misionario a disidí pa baha mi. Kimen ta un trayektoria kaminda ku kada bes Ma lucha kontra un inhustisia òf algo robes. Esei loke mi ke bisa ora bo menshoná diferente partido, e no ta about herida, e ta eksperiencia. Bo sinti den un koalishon si ku nan, mirando tur e eksperiencia ku bo tin tras di nan, kada un tin un páhara tras brui òf ainda a nase kaba? Bo sa, ta pueblo ta disidí. Paso bo ta bai un elekshon, bo por spekulá i prediká i bisa yen di kos, pero al final esnan ku ta bai vota dia bintisinko di yüni nan tine den nan man. Ta pueblo tine den su man kiko ke wak den gobernashon. Si bo ke mas di e mesun kos, den sentido ku bo ke atrobe pa e partidonan den gobièrnu kontinuá, anto e ora bo ta vota mesun kos. Si bo ta bisa nò, bo ke un kambio, bo ta vota diferente. Dus di e kaso kinan, partido mas, naturalmente, den e momentonan aki dentro di poko, nos ta bai mustra kiko ta e programa ku nos tin, no solamente di partido, pero tambe pa gobernashon. I nos ta hasi esaki den un forma partisipativo ku nos kandidatonan. Nos mi no ta kere den un partijprogramma yen sprookjes, pasobra na e momentonan aki no tin fantasia. No tin plaka pa tin fantasia. I esei ta nifiká a mi a wak hopi partij programas bunita i al final di tempu di gobernashon ni mitar di dje no por a wòrdu ehekutá, inkluso awo. Ke men pa mi ta bai pa nos goberná den un forma òf ta den parlamento den un forma di realidat, elekshon kinan ta elekshon pa parlamento di Aruba. Loke bin despues ta despues di loke pueblo disidí. I mi ke hasi uso di oportunidat pa menshoná e nòmber dje kandidato. Korekto. Señor Scarlett tin un rato e lista di e kandidatonan. Despues di, bo por bisa, ménos ku dos siman i tur e reakshonnan sumamente grandi i positivo ku mi a risibí despues di a lansa komo lider di partido mas i despues ku un kantidat di persona a kuminsá aportá tambe ku nan ideanan i pensamentonan i sosten pa partido mas, nos a finalisá un lista kual mi ta bai menshoná dus di abou bai ariba, kaminda ku nos tin Komo lijstduwer señor Giovanni Luyentai. Nos tin sigui pa dòkter Michael Mungra, sigui pa señor Alberto Groeneveld, sigui pa señora Solangel Laclay, konsekuentemente pa señor Bartolomeus Koster i promé ku mi señora Aquanet Gunn. i ami komo lider di e partido. Shete persona bon prepará, kapasitá pa bai pa e retonan di nos pais. Manera mi a bisa, mi no ta den diskushon di kantidat, di diskushon ni riba number, ni tampoko pa hendenan bin djis pa yena lista, no. Nos ta bai ku un tim sólido i un tim uní. Ta tin mas interes di otro hende si pa subi lista? Sí, sí, sí. Sigur, sigur. I mi ta bin ku bisa honestamente, e tempu ta hopi kòrtiku. I mi ta kere seta pa tur partido, si lo bo ta tin par di siman mas, kisas e lo a bira mas aun, i e tempu ta hopi pretá. I ainda tin mas personanan ku lo mi por a keda bai papia ku nan, e komishon tur bai papia ku nan, pero e e zet ku gobièrnu a hasi di baha gobièrnu inesperá, supuestamente, a pone ku hopi kos mester a bai den un forma mas akselerá, inkluso pa mi tambe. Bon, palabra di lider di e partido Movishon Aruba Soberano, señora Dòkter Anders Marisol Lopez Tromp, ku a entrega lista di shete persona, di kual e a trese dilanti ku el a preferá di mantené e lista kòrtiko pero di kalidat pa e bai elekshon. Nos a skucha su puntonan pa loke ta trata e parti aki. Mientras tanto, kua nos ta bai ariba, nos ta bai rato ariba pa aki rato nos haya entrega di lista. E ta e kaba, nan ta dunando mi ku informashon ku señor Howell a yega kaba pa partido por, ke men nos ta bai wak di subi trapi ya kaba e tei pa loke ta e parti aki. Nos ta keda yori biba direkto aki. Pa loke ta trata e parti aki pa loke ta e entrega di lista awe, diferente partidonan entregando lista, hopi interesante pa scucha tur lider politico, tur hende por a scucha diferente politico, al final di dia abo como ciudadano ta dicidi, abo como ciudadano tin cu escoge e derecho democratico cu e pais ta duna bo pa bo escoge bo representantenan cu lo representa bo den e organo legislativo. Interesante. Sopi biaha, hende ta bringa pa number y hende ta bringa pa bira minister, pero realidad ta cu Aruba ta vota pa 21 miembro di parlamento. Ey den e ta cuminsa prome y despues e poder ehecutivo. Pues nos ta akinan na Plaza Padu y otro banda nos tin Conseho Electoral. Nos ta wardando pa loke ta trata Alan Howell cu lo ta e lider di partido por pa e parti aki pa e por subi tambe y entrega e lista di su partido pa nos wak ken tur ta cune riba e lista y pa e parti aki nos no sa si el a subi caba of e no e tibounan e teinan ok nos ta wardando pasobra eigenlijk nan ta purba mantene e oranan na ora pa loke ta trata e parti aki nos tin cu bisa Cu awe durante henter dia tanto Canal 48, Noticia 48, Layo, ma como de Jeremy, tabatin henter un team tur rond cubriendo loke ta trata e diferente actividadnan tomando lugar rond ariba nos isla cu diferente entrevista cu abo por a sigui di cerca y abo ta saca bo conclusion na final di dia. Nos ta kinan pa simplemente trece. e cobertura aki, preguntanan cu nos ta wak y tal caso si nos tin mester di hacié, si nos no tin mester di hacié, nos no ta hacié, pa abo por saca bo conclusion debidamente a traves di e plataforma aki di Noticia 48 y masnoticia punto com. Nos ta wardando pa señor Howell tuma su posicion p'e subi parti ariba, pa asina ki abo tambe por wak esei y despues di esei nos lo wak un rato, pasobra despues pa dos or segun stipula nos ta bai haya e yegada di HTC, un grupo di hobennan cu a dicidi cu nan ta bai forma un partido politico, cu nan kier purba di ta den e contienda y pueblo, e parti democratico ta duna nan e oportunidad ey y ta p'esey mes nan tambe lo ta entregando nan lista aki rato, e lista di partido HTC pa dos or djatardi. Mientras tanto cu ainda nos ta en espera pa loke ta bira e parti aki di entrega di lista, nos ta weta señor Howell para eynan y e ta wardando pa e subi parti ariba den e sala di Conseho Electoral p'e entrega su lista y pa despues di esey e bin e parti aki bou pa nos por combersa cune. Mi ta scucha hopi comentario y ta bon pa nos remarca esaki un rato ya cu nos ta en bibo y spera ariba e manera cu prensa worde poni. Si, nos ta comparti opinion y tambe cu varios di nos usuarionan e comentarionan cu nos ta riba otro peligroso. Full di acuerdo, mi ta kere cu ni Conseho Electoral ni tampoco Censo a tene cuenta cu e trabou periodistico. Pasobra e realidad ta cu e por a worde haci otro si nan por a sinta cu miembronan di prensa, anto yega na algo cu ta ta mucho mas structural pa e lider politico manera cu e por a baha, anto para, anto prensa por a para den distancia, anto haci preguntanan. E ta un tiki facioso, pero esaki ta e manera cu nan a laga nos traha y nos tin cu biba cune. Y a lo largo ariba tampoco no a permiti ningun miembro di medio di comunicacion pa drenta paden pa wak entrega di e lista, nada di esey a tuma lugar. Ta kosnan ku pa futuro ku nos por ta kere ku tòg por wòrdu mehorá si ta traha en komunikashon ku e rèspèt debido pa e medionan di komunikashon i e medio di komunikashonnan ku rèspèt debido pa e órganonan ku ta manehá e parti legislativo aki ku ta sumamente importante den e desaroyo aki. Aruba, nos ta en espera di e parti aki pa loke ta trata e parti di E atardi bunita aki nos a haya un rato pasa e entrevista cu señora Lopez Tromp cu ta parti aki y nos tin wardando ainda pa señor Howell subi e parti ariba. Nos tin cu bisa si Cuerpo Policial haciendo un tremendo trabou tur rond aki banda tur caminda tin polis poniendo ordo no ta permiti E muchu persona riba otro. Lamentablemente nos di prensa no tin otro manera di hasi y nos ta purba di hasi lo maximo pa tene nos mes tambe na e regla cu a lo largo nos ta spera cu por bay manera mester ta. Pero pa futuro nos ta spera pa dianan di eleccion cu esakinan Conseho Electoral y tambe Censo por tene cuenta cu e trabou periodistico cu nos tambe tin cu cumpli cu e regla di distanciamento social y e reglanan di salud cu ta poni pa nos isla. Nos ta spera cu pronto esaki por tuma lugar pa asina nos por haci cosnan manera debe ser. Pero mi ta contento cu e reaccionnan, e palabranan pa loke ta trata e nivel di periodismo cu ta wordo treci. E importante pa cada Politico duna nan banda, trece nan punto, pone nan punto dilanti y a lo largo pa abo saca bo conclusion, pa abo tuma bo decision. Importante pa lesa programa di tur partido. Kico ta nan vision, kico ta nan plan, kico ta nan solucion pa final di dia 25 di juni e pen of e potlood ey ta den bo man. E futuro dje pais ta di bo. No keda sin vota. Pasobra keda sin vota, bo no a contribui tampoco na un mihor solucion. Aruba, nos ta wardando pa Alan Howell subi. Nos ta wardando Partido Por. Y te ainda nos no ta wetando ningun movicion den e caso aki di Partido Por pa tuma lugar ariba. Nos ta keda warda un rato mas, falta un minuut pa un ora y mei di merdia. Mi a bisa ta un tur e coleganan hunto, medionan di comunicacion para hunto y ta spera cu esakinan por wordo. tuma lugá manera mester ta pa asina e desaroyo por kana i pa loke ta trata e parti aki. Nos ta wetando ku awor si nan ta duna nan ta wardando riba señal di ariba pa señor Howell por subi pero nada te ainda di e parti aki mientras ku. Nos ta wetando, nan ta wardando señal for di Conseho Electoral parti parti paden pa duna señor Howell e ok p'e subi, seti bou caba. Diferente estricto protocolnan cu nan ta tuma pa e parti aki y nan ta wardando esaki den momentonan aki pa duna ok na señor Alan Howell cu ta preparando. Mi mi nos ta kere den e caso aki nos ta bay ariba pasobra tin un tardansa inmensamente aki bou. Nos ta bay ariba anto ora si nan ta na e porta di cora nan ta bisa mi cu porta para eynan e ta bini na e tin para na e porta pero nan a habri e porta be. Ta wardando señal di Conseho Electoral. Un bes mas nos ta cu un placer a trece pa bo for di mainta e cobertura aki a traves di e plataforma di Noticia 48, Diario TV y tambe e plataforma masnoticia punto com. Mi ta gradici na gerencianan di ambos, tanto Luis Miguel Manzur, Wandry Werleman, Lionel Dirks, Y tambe gerencia di masnoticia punto com, señor señor Norben Gil, cu a acerca mi persona pidi mi pa mi por duna un man n'e cobertura aki y mi a haci'e cu mil amor pa nos pais. Ta un dia democratico, ta un dia ilustrando e derecho democratico di un pais cu tur ciudadano tin. Mi no a splica, tin diesdos partido, hopi ta bisa, oh, pero e ta e derecho democratico Pa un persona, un ciudadano cu ta kere cu e por haci diferencia den e manera cu su pais ta worde maneha, e ta lanta su partido corectamente, e ta bay y awe e por inscribie y si haya sosten di firma, dia 25 e ta tuma lugar y e ta subi e ta subi pa bay den contienda electoral. Awor ki si, nos a weta nan a dune ok pa e por bini pa e subi trapi pa e bay ariba y entrega Su lista cu e ta bay eleccion cune dia 25 di juni. E ta un partido cu no tin mester di e firmanan dia entrante dia 10 padilanti, djaluna padilanti, pasobra e ta e tin representacion den parlamento. Na e momentonan aki e ta bay subi, nos ta bay ta señor Alan Howell ta tumando lugar hunto cu su colega. E momentonan aki tumando e stapnan pa subi ariba na Conseho Electoral Supremo pa entrega e lista di e partido por cu a inicia eleccion pasa den un combinacion di partido Democrat, es decir cu Andin Bikker y hunto cu señor Otmar Oduber a lanta e partido aki. Señor Otmar Oduber a bandona partido politico, a bandona fila politica, a hala atras. Tin un investigacion ariba dje manera cu tene sa. Di otro banda ayera e titular di husticia cu tambe a bin bou di e cartera di por den e gobierno actual a anuncia su retiro oficial fei politica pa awor aki. Anunciando cu e ta hala despues di añansnan cu e ta miembro di parlamento y despues ultimo añanan aki como minister y a duna punto cu e ta hala pa duna oportunidad na sangernan nobo y oportunidad y ideanan nobo pa loke ta trata politica. Pues Aruba, esaki ta e cobertura cu nos ta treciendo pa bo aki directamente for di Conseho Electoral Supremo. Nos ta bay ariba. Nos ta bai ariba un rato y ora nos ta bek of nos ta laga imagen pasobra si gominan ta sali hopi lihe nos ta djis laga bo cu imagennan un rato anto pa nos refresca e garganta cu un tiki awa pasobra e solo no ta wega y nos ta bek akinan directamente di Plaza Padu. Esey ta Censo n'e momentonan aki shownan nos tin nos tin Carmichael e banda. Partido por ta ariba n'e momentonan aki. Lider di partido por ta entregando su lista. Den e ultimo ultimo partidonan cu ta yegando censo. Ultimo partidonan cu ta yegando censo. Partido por. Entregando su lista na e momentonan aki. Orguyoso di a nace ariba Aruba, Arubianonan nos ta previlegia di a nace Ok, Shona, mientras tanto cu mi ta pendiente pa salida di lider di partido por, nos ta continua den e cobertura di awe. Laga nos tur ban sigui proteha nos pais di esnan cu kier probecha. Traha huntu pa e no bai atras. Nos paraiso ta un perla. Mi ta bai pone ariba pantaya esaki ta e lista di partido mas su candidatonan. Mi ta bai pone e lista riba pantaya na e momentonan aki. Esaki ta e lista di partido mas. Shete kandidato ku ta forma parti di lista di partido mas, liderá pa Marisol Lopez Tromp. E lista ta riba pantaya awor aki. Pone boso man na boso kurason, demostrá bo apresio i kalor pa Aruba sigui bai dilanti ku hopi amor. Danki na Dios ku nos tin e libertad ku otro pais na mundu no por disfruta. Despues di partido por nos ta bai tin HTC ku ta programá pa dos or di atardi. Despues di HTC nos a mira ku tin, sí, tin un break no? Tin un break di mas o menos un ora i mei pa tres ora i mei, partido avp. Tres ora i mei ta partido avp. Esei ta esei ta un clásico cancion tambe den voz di Cesar Olarte. Nos ta yegando e ora di binti minuut pa e ora di dos or di atardi. Nos ta mirando cu no tin movecion ainda for di censo. Nos ta wardando pa e lider di por baha y pa nos por conversa cu nele. Pero bo sa mi ta interesante pa nos bay tira un bista un rato eleccion aña 2017. Aña 2017 Aruba celebra su eleccion den un gran forma den luna di september. E aña aki ta mustra cu e no lo ta bay ta asina manera cuatro aña pasa debi na e situacion cu nos ta den. Pero aki ta un video cu mi kier a comparti cu bo con Aruba celebra su eleccion na aña 2017, ultimo eleccion cu nos a presencia den luna di september 2017. Teki. For di sinku or di mainta a kuminsá ku mas di 175 polis. Na kada distrikto polisnan a presentá i haya loke tawata nan tarea pa ku e dia sumamente importante aki. Pa ocho or di mainta tur stemlokalnan a habri i e kontrolnan di polis a kuminsá te ku shete or di anochi ora e urnanan elektoral a sera. Cuerpo Policial Aruba tabata tin un biaha mas su comando camber na unda tur cos tabata wordo monitorea for di mainta trempan te cu djasabra madruga. Na tur 62 stemlocalnan tabata tin polisnan presente pa asina percura pa tur cos bay na ordo. Por a mira patruyanan di polis kontrolando full rond di Aruba y por bisa cu nos di Cuerpo Policial Aruba ta satisfecho pa loke tawata e comportacion di pueblo durante y e ultimo resultado den oranan di madruga a drenta. Loke ta trata e lekopstuk conoci den pueblo como Faya Bohaya a bay hopi bon sin niun detencion. Comunidad di Aruba a sa di comporta su mes un biaha mas bon pa un momento importante pa pais Aruba. Un danki ta bay na nos polisnan cu a traha oranan largo, e team di Conseho Supremo Electoral, hunto cu señora Sharin Luidens directora di Censo y tambe staf di Censo pa cu e bon trabou y cooperacion. Esei ta un Esei ta un rekuerdo di 2017 kon Aruba a sali subi kaya akompañá su kandidatonan preferí. Esei tambe ta un tradishon, no? Ora di bai, bo sa, bo kandidato ta bai ehersé su derecho di voto, e ta bin ku hopi hende pa kompañ'é na su stemlokaal. E aña aki tur kos ta mustra ku E no lo por ta asina manera cu nos a celebr'é cuatro aña pasá. Nos por mira un entregamento di lista awe mes hopi trankilo compará cu e tradicion cu nos ta nos ta gusta pasobra atrobe ta cada cuatro aña te ora un tiki menos nos a celebrá e democracia aki na Aruba ora cu nos tin cu bay urna electoral. Aña aki tòg tene momentonan aki hopi rustig ariba kaya nos por a mira di nos koleganan ku for di mainta trempante riba kaya si ta un poko druk tin hopi outo tin hopi hende ku awe a bisa no mi ta demostrá ki kolor mi ta a pone nan sticker a pone nan banderin a hisa bandera na nan kas pasobra desde awe Ofisialmente kampaña ta kuminsá. Ofisialmente awe, despues ku e partidonan a entregá nan lista, ofisialmente kampaña, e temporada di kampaña ta kuminsá na kas. Anke di momento ku gobièrnu a kai algun siman atras, ya kaba por a mira moveshon ariba kaminda, pero desde awe kampaña a kuminsá ofisialmente. Nos ta mira ku ainda No tin nada ta going on na Censo. En parti paden, esaki ta Censo live awor aki. Nos ta mirando cu nada no ta tumando lugar ainda na Censo. Of ya, den e caso aki parti paden, en partido por ta entregando lista. Pero nos no ta hayando nan ainda. Nan ta paden ainda. Asina cu nan sali, nos ta bay ta tin, nos ta bay tin Carmichael Bikker ta conversando cu lider di por. Tambe ta pasando den varios retonan, no? Retonan ya caba conoci, asina mes ta forma su lista. Prome biaha liderando, liderando un partido politico. Den pasado Alan Howell a forma parti di partido avp. Cuatro aña pasa el a forma parti di partido por. Anto a logra a logra un cantidad di voto di 461 voto. Cu a haci cu el a drenta Parlamento di Aruba. Debí cu por tabatin su regla den partido cu esunnan cu tin mas voto ta drenta Parlamento. E no ta bai a base di number, pero esun di mas voto y a haci cu Allen Howell tabatin mas voto cu den e caso aki Jocelyn Cruz cu tabata na number cuatro. Otmar Oduber a bira minister, Andin Bikker a bira minister, Marisol Lopez Tromp a bira parlamentario y a haci ora ey cu Allen Howell tambe bira parlamentario pa por. Awe e ta lidera e partido politico. Mira manda un saludo pa tur hende cu ta siguiendo nos na Aruba, Hulanda, Corsou, Boneiro. Mi ta hallando mensahe kinan for di hendenan na Merca tambe siguiendo e transmision awe. Nan no ke perde nada ku ta pasando na Aruba. Un momento special, no? Cosa, mientras tanto, ku mi ta wardando ariba Carmichael na oficina di censo. Bosa, mi lo tin gana di conversa un rato ku nos televidentenan pa nos sinti di nan mes kon kon nan ta haya e dia di awe ta kanando, kon nan ta haya e partidonan ku a entrega nan lista. Kon nan ta hayando e moveshon ariba kaya? Esan ku ta riba kaya anto. Paso mi ta kere tur hende lo tin algo di bisa, tur hende tin un opinion. Rond di e dia di awe ya caba yegando poco poco na e parte final. Ta keda falta tres partido politico pa nos termina cu e dia di awe. Di un ambiente toch diferente. Ok, mi ta mirando ku nan ta kedando kla na censo. Stand by, stand by. Danki Lander tur dia. Ok, ok. Ok, esei ta un poco ambiente musical cu no por keda falta tampoco den e e rato e e e cobertura largo di awe, un poco ambiente musical no lo no lo cay malo tampoco. Ok, shona, awo si mi tin cu bay pasa, mi ta hayando señal cu nos ta kedando cla pa duna e espacio na censo. Ba mira, Alan si, Howell di nos tin partido censo. por Adelante, Carmichael. Ya caba ta un or y cincuenta, esaki ta nifica cu mene ke sali nos lo bay weita tambe di biaha e subida di e partido HTC y mene nos a splica ta bay bin un break, manera cu HTC caba ta bin un break te cu tres or y mei ora cu partido di Pueblo Arubano avp ta e ultimo pa bin entrega su lista awe ariba e djabièrnè aki, shete di mei. Y un bia mas nos ta felicita tur cada ken, tur hende cu a move, a traha y a haci cosnan posibel awe. Un bia mas nos ta purba trece e informenan manera cu nan ta, manera cu mester ta. na e respet debido y na e manera mas profesional cu nos por posibel pa cada politico cu a para aki nan awe y trece nan punto di bista, nan partido y kico nan ta bay trece pa loke ta eleccion di di pa loke ta trata eleccion proximo 25 di juni. Ta bon pa remarca cu djaluna dia dies ta inicia tanto na Na censo caminda ta rijbewijs cu paspoort. Accion di firma, ma como den e MFA nan tambe tin e accion di firma di djaluna pa dilanti, shete dia di trabou, ke mester ta cuminsa dia dies termina djamars siguiente y asina esunnan cu logra haya e cinco shen y pico firma oficial lo ta den contienda y lo ta riba e stembiljet pa asina ki e foto por tuma lugar. Hopi diskushon tambe ariba e parti elektróniko, si e ta bai on òf e no ta bai on. Ami ta kere hopi biaha ku dialogá i i kuminsá ku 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 informá for di trempan kiko ta ta intenshon. Mas aleu asta mi ta kere ku si e por hasi testnan, simulakro ku e partidonan polítiko, wak kon e ta bai, wak kiko nan pensamentu ta, nos por evitá hopi biaha, hopi diskushon ariba nos isla, ariba kosnan ku ta asina chikito ku nos por resolvé nan mas lihé. Pero atrobe e ta keda na kada ken i na kada organisashon kon nan ta handle e situashon ariba Aruba, pero si nos ta kere ku si Konseho Elektoral, Senso, A sinta ku e partidonan polítiko i mustra nan for di trempan esaki ta e manera ku nos keda bai i alabes kisas e mashin ta na Aruba hasi un tèst kuné ku e partido polítiko nan wak kon e ta bai anto dje nan bo ta saka bo konklushon si e ta adekuado pa hasi e aña aki òf prepar'é p'e hasi e aki kuater aña. Nos ta na espera ainda nos ta na espera nada ainda esei ta nifiká ku. Tin un tardansa y ariba pa controla e e parti aki di loke ta trata partido por cu nos ta wardando ainda ay ariba nan y nos ta na espera ya caba tambe wardando loke ta trata HTC cu tambe ta otro banda pa tin prepara pa asina ki e drenta parti paden. Ta bon pa bisa ku na diferente parti di nos isla tambe durante dia e tim tanto di Noticia 48, e tim di Mas Noticia a kubri diferente parti di nos isla, e akontesimentonan ku ta tuma lugá. Bo por a wak diferente entrevista ku ta interesante pa bo, pa bo por sigui di serka, pa bo ta na altura kiko ta pasa riba nos isla. Un palabra di di hopi éksito na kada partido ku a entrega lista awe, éksito na kada polítiko, ma wak ku tin hopi personanan den nos komunidat, hopi hóbennan den nos komunidat ku ta tumando e reto di subi listanan polítiko. Mi ta kere ku ta tempu pa nos kuminsá duna e rèspèt debido. Tur hende tin un derecho di tin e kolor polítiko, respetá esun su derecho i asina nos ta bai haya un elekshon muchu mas elevá. I e polítikonan tambe tin ku tin un tiki mas rèspèt ora di nan ta papia na e pueblo en general, trese puntonan al kaso dilanti tambe ta yuda elevá e interes general di nos pueblo. I mi ta kere ku esei ta loke Aruba ta deseá i ta spera ku esei tambe por bira e elekshon aki. Ya kaba nos ta wetando, mientras ku por no ta bai ainda, nos ta wetando partido HTC pariba ya, preparando otro banda pa bai entregá nan lista. Pa loke ta trata aki rato, loke ta bira e parti aki, nos tin ku bisa ta sumamente interesante henter e desaroyo aki. Nos ta wetando ku e polisial ta bisa nan ku nan tin ku warda un rato, mi ta kere ku nan lo bin para warda bou di e tent ku tin na nos banda. Pasobra ainda señor Howell no a baha for di parti ariba pa loke ta trata e parti di e parti aki. Nos ta weta ku ya nos ta wetando señor Gilbert Webb i kompañá pa su Nan ta bisa su kandidata ku ta ta kuné semper La Troya ku te a kaba ta pará den nan ros pará prepará pa bai subi entregá lista. Nos ta preparando i wardando ainda pa señor Howell baha i nos ta sigui pa loke ta trata e parti aki. Tardando basta si compara cu tur e otronan cu e otronan a subi y menen un poco nan a pasa tira e papel nan a baha nan cu purafe di ariba pero esun di por aki menen keda pega ahi ariba nan pa loke ta trata e atardi aki pa asina ki nos haye y pa e duna su punto di bista y pa despues nos haya e Partido HTC ku ta esun ku tin ku subi dos or awe tardi i despues pa tres or i medio awe tardi manera ku nos a splika e ultimo partido ku ta entrega lista ta Partido di Pueblo Arubano ku nos tambe komand'é ku ya kuerpo polisial tambe papia ku nan pidi nan pa si nan ta bin pa por fabor para riba e distansianan i no aglomerá. Respetá e reglanan i nan hopi hopi bon kontrol nos tin ku bisa di kuerpo polisial aki na Plaza Padul i rònt di Konseho Elektoral, rònt di Senso. Bo ta weta tòg e kordinashon ta hopi bon i ta tremendo loke nos ta mirando aki na aki na Plaza Padu. E ta sumamente interesante pa wak e desaroyo aki sigur den e atardi aki di di. Di e atardi bunita aki ku nos ta kina riba djabièrnè shete di mei. I no lubidá djadumingu awor ta dia di mama. Kòrda malkri'é, kòrda dun'é lo mehor. Tur dia di mama, pero djadumingu awor ta e dia spesial pa bo kompartí huntu ku bo kerido mama. Mi ta kere ku anos ta bai ariba un rato. Manda nos ta bai studio mientras cu nos ta en espera. Na e momento cu señor Howell sali, nos ta bin bek aki directamente for di Plaza Padu Lampe. Danki, danki Carmichael, danki pa e informacionnan. Carmichael ta live cerca na Censo mientras cu nos ta en espera di E lider di partido di partido por cu ta bay drenta tambe dilanti nos camara mi ta hayando imagennan di un accidente cu a tuma lugar n'e momentonan aki. Na mi wak si mi ta logra pasa pa imagennan di mas noticia cu ta acompañando nos. Ok, mi ta bay pasa live awor aki pa imagennan di mas noticia. Mas pa tuma nota cu e chauffeur di e Hyundai aki a purba na baha na caminda, unda cu posiblemente e chauffeur di e Chevrolet Spark aki a bay pa lora su dilanti y ambos auto ta keda basta kibra. Polis di trafico a presenta basta li na e sitio unda ta tumando datos, papiando cu un di chauffeurnan pa asina saca afo kico a pasa cu a conduci cu e dos autonan aki a dal basta duro contra di otro. Ambos auto tin daño material. Polis trafico tumando su datos hunto cu e personal di road service y bo tin e paramedico na e sitio cu ta atendiendo cu un persona cu ta levemente Herida. Por tuma nota na manera ku e polis di trafiko ta bai hasi e midimentu nesesario pa asina saka afó kon duru e shofùr di e Hyundai i10 aki tabata bini. Esei ta parti di e trabou di polis di trafiko pa nan por traha na rapòrt asina hasi un rapòrt kompleto e felisidat ku un persona ku ta sea okashoná aksidente. Ta kore un velocidad na tin e parti di midimento ku tin ku sigui proseso. So imaginá atrabes di masnoticia.com. Follow nos pa bo keda informá di tur akontesimiento. Pa ku tin algo nos sei pa nos por informá bo i nos ta purba na e sitio kinan pa por duna e informashon manera ku e mester ta na nos siguidónan. Dos outo tal semi frontal kontra di otro. Y bo por tuma nota cu ya ambulance ta pa atende cu hende. Sigui nos, mane cu tin cualkier novedad nos lo sa di bay live y nos tin nos teamnan tambe riba caya atendiendo tambe cu e parti di loke ta entregamento di lista. Danki pa e sintonia y te na un otro ocasion. Danki, danki Norben, danki Norben. Esey ta accident cu a tuma lugar ariba caya. Nos tin nos hendenan di Mas noticia cu tambe ta acompañando nos den e cobertura di awe unda cu nos kier pa abo ta informa ariba e diferente acontecimientonan cu ta tuma lugar, cu ta tumando lugar awor aki riba nos isla. Mi tin Jeremy, Jeremy ta ariba caya ta mirando con, bo sa e situacion ta ariba caya, nos ta aki den abo na cas kisas abo un sali awe henter dia, pero bo ta siguiendo y bo ke mira tambe con e movecion ta na e momentonan aki riba caya. Adelante Jeremy, adelante. Elayo, siguramente danki pa e paso, danki pa tur e televidentenan ku ta sigui nos transmishon. Nos a bin un rato pa mustra bo otro banda, otro banda, nos ta na Plaza Libertador Betico Croes. Pa ki motibo nos a bin kinan? Pa simple por mustra boso un tiki di e kaya. Normalmente e kayanan aki ta kompletamente yen ora tin entregamento di lista. Ambos parti, dus dilanti E parti ki banda ta full completamente bashi, dus mi ta kere e pueblo ta comportando, comportando nan mes. Felicitacion tambe pa e e esaki, so mi ta kere ta di elogia pa wak comportacion di e pueblo, cu tur hende toch ta cooperando, cu ta un algo pa gradici. Nos ta pendiente pa asina tambe haci mas entrevista cu diferente politiconan cu ta bay ta. Duna nos oportunidat pa entrevistá nan. Keda konektá ku nos, keda pendiente, nos tin hopi mas na kaminda. I un biaha mas, danki pa sigui e transmishon, danki pa sigui Noticia 48. Mi nòmber ta Jeremy Wever i aki rato nos ta bèk ku hopi mas. Danki Jeremy, esei ta for di Plaza Betico Croes berdad no? Mira plaza keto, normalmente plaza ta un di e lugarnan unda ku mayoria partidonan ta uni nan hendenan no pa por yega eriba pa prepara pa sali ku un karavana ku un banda riba kaminda ku masha hopi bandera aglomerashon di hende tresiendo un ambiente riba kaya awe nos a mira plasa basta trankilo basta trankilo trankilo di hende riba pasobra ku no por tin e fiesta manera ku nos ta kustumbrá den un entregamento di lista. Lala nos recap esaki ta un di e entregamento di listanan con normalmente Aruba ta celebra su entregamento di lista. Con normalmente hendenan ta subi caya pa entrega lista. Bon trabao! Pais cu bon gobernacion ta e deseo di un pueblo su curason. Cuatro aña largo avp a goberna brindando pueblo un bon trabao. Trata nos hendenan cu dignidad. Nos generacion nobo. Ta asina aki normalmente partidonan ta entrega lista, no? Rondoná pa hende, rondoná pa simpatisantenan y y e aña aki e ta e ta completamente diferente. Anto ora bo recorda tipo di bo wak tipo di imagen así na bo nostalgia no, na bo nostalgia so nos hendenan ta acostumbrá cu e celebracion di e manera aki. Esey tabata cuatro no esey tabata ocho aña pasá. Awor si mi ta pasa bek pa censo. E lider di partido por ta kla pa papia ku nos pasobra el a entregá su lista. Ban senso ku Carmichael. Su prome palabranan pa yega serka, asina ke nos skucha Alan Howell deklarashonnan i su prome palabra. Aki yega mas serka di e mikrofono. Kon bai ku esaki un poko mas serka su houden? Kon bai ku e entregamentu di lista pa bo persona awe i e partido? Un bon tardi na tur presente, un bon tardi na miembronan di prensa, un bon tardi na tur ciudadano di nos dushi pais Aruba. Entregamento di lista bai positivo, el a bai, mi ta bisa cu un bon espirito, partido por completamente bo ta bisa cambia, reforma, cu bo ta bisa gran parti di e candidatonan ta candidatonan basta hoben, dinamico y cla pa a subi lista pa asina duna nan mehor pa loke ta trata nan pais. Awor, bia pasa boso ta tin un lista como partido por. Kico a cambia 2021? Tin hende nobo, algun dje son di bia pasa a ta sigui riba e partido, ken tur ken tur tey, ken tur no tey mas? Bon, pa mi bay menciona ken tur tey, ken no tur tey, mi ta kere nos no ta caba awe tardi. Loke si mi por bisa ta, E parti di e topnan a cambia completamente y gran parti tambe di e lista a cambia pa loke ta trata nos bo ta bisa muchanan hoben cu kier a duna nan aporte den e tempo cortico aki. Nos tur sa cu e tempo no ta duna mucho largo manera cu nos mester a bay na eleccion september. Nos ta enfrenta cu e eleccion ta 25 di juni, mi ta imagina mi cu esey a pone Hopi partido mester a hustle den nos situacion sigur sigur cu partido por tambe pasobra momento cu a tuma partido por over. Ya tabata e intencion caba pa bay reforma e partido completamente. Y nos tur sa cu mi ex colega, mi ex minister Otmar Oduber no ta forma parti di por mas. Nos tur sa tambe cu minister Andin Bikker tampoco no ta forma parti mas di partido por y algun otro miembronan. Ki mi e partido mi a tume over cu e intencion di trece un ambiente nobo, un bo ta bisa un biento fresco. Tresele kaminda nos por pone hóbennan dinámiko ariba e lista i ku e hóbennan ki mi intenshon ta pa por bai bo ta bisa guera dia bintisinku di yüni próksimo kaminda nos ta pidi e siudadanonan a tur siudadano pa duna nos e oportunidat pa por drenta bèk den gobièrnu pa asina ki partido por atrobe ku un ekipo kompletamente bo bisa práktikamente nobo i hóben asina ki nos por sigui traha pa bienestar di nos pais, bo bisa pa tur ciudadanonan na pais Aruba y sigur sigur partido por ta para semper pa e hende humildenan. Mi ta kere Babu y tur miembronan di prensa, tur hende sa con e ideologia cu partido por a bin ta brinda den parlamento muy especialmente, semper nos a para na banda di e homber y e muher chikito na prome lugar y entre otro tambe na tur derecho di cada ciudadano. Saki no ta bay ta niun tiki diferente, e vision di por den e siguiente gobernashon ta bai ta sòru pa e hòmber i hende muhé chikito por haña nan derechonan, por bai dilanti den bida. Babu, toevallig abo mes m'a vòlg na bo radiostashon ku bo tabata duna un, bo ta bisa un opmerking kaminda ku segun abo ta bisa ku Alan Howell ta kampañá ku tereno i Alan Howell ta kampañá ku asfalt. Awel, na mi duna un splikashon di bia di esaki. Señor Babu, e ta importante pa bo komprondé i korektamente mene bo a bisa pone asfalt i siudadanonan haña nan tereno, e ta praktikamente bo ta bisa un obligashon di kada gobièrnu. Pero e diferensia si ku por a bin ta hasi ta ku tin barionan, señor Babu i miembronan di prensa, ku pa mas di trinta, kuarenta aña a kome stòf. I den nos programa di gobernashon nos a bin ta primintí den kampaña ku nos ta bai hasi diferensha, nos ta bai zòrg pa e barionan aki ku a kome stòf trinta, kuarenta aña ta bai haña nan asfalt i p'esei awe den e kampaña aki orguyosamente nos ta keda strès ku nos a kumpli ku e barionan aki, mas di shen i piko bario den ménos ku tres aña a haña e asfalt. Miles di persona, babu i miembronan di prensa presente i siudadanonan a haña nan tereno ku awe nos hende humildenan tin dak ariba nan kabes. Frakshon di por den Parlamento ta un di e frakshonnan ku tin mas hopi moshonnan ku nos a presentá i e moshonnan aki tambe a bira realidat manera mi a bisa pa baha koriente etcetera. Nos tin formashon sosial kaminda nos tin e hoben femeninonan tambe por partisipá. Tur hende sa ku mi a para fuerte pa tur esnan ku ta biba den kasnan di FCCA, pa asina ora ku nan mayornan mester fayesé pa nan no mester pèrdè nan kas. Mi ta kontento tambe, gradisí FCCA tambe pa buska tur forma pa por meet e problema aki i zòrg pa e hendenan aki por keda ku nan kas. I asina mi por keda menshoná masha hopi logronan ku e partido chikito di por aki a bin ta logra den ménos ku tres tempu di tres aña di eksistensia ku partido por ta eksistí. Kua reakshon ta den komunidat te awor aki pasobra Marie Pará i Joao no por no por nada pero bo a bin ta kampañá tres aña pasá kaba pa San Nicolas i e biaha aki bai mane un kandidat di kompetensia tur hende mane San Nicolas awor ku San Nicolas so ta disidí si ta den ken ta den gobièrnu splika nos esaki un punto di bista. Esei ta un bon pregunta papu mi ta kere e forsa Tur, nan mi splika ku un kla atrobe, no? Alan Howell i frakshon di por a bin ta traha den pais Aruba pa pais Aruba kompleto. Pero mi tin ku ta sinsero, un di e motibonan kardinal apart di bin ta traha i lucha pa nos pais kompleto, pa bienestar di nos pais, mi no por nenga i tur hende sa ku semper mi a pone un èkstra énfasis pa pariba di brùg. Pariba di brùg a keda tras semper, no tabatin hòmber ku por a bisa a para fuerte pa San Nicolas, tur hende sa con fuerte mi a para contra e propio gobierno cu normalmente mi ta supose sostene pa cosnan cu mi ta mira cu no ta bay corecto na San Nicolas y lastimamente mi tin cu bisa ojalá mi tabata minister pasobra un minister tin e bo ta bisa e poder ejecutivo pa haci cos. Ami como parlamentario mi trabao den un di mi trabaonan den parlamento sigur ta controla gobierno. Miembronan di prensa, Babu y ciudadanonan, bo por magina bo si mi tabata minister, kico lo por a pasa? Wel, mi ta bisa bo, pais Aruba sigur lo ta diferente awe y pariba di brug lo ta mane un Dubai chikito. Mi ta kere hendenan cu no tin custumber San Nicolas o no yega rotonde por chikito, nan ta bruha bay abao pasobra nan no ta reconoce e lugar mas. Saki ta un di e visionnan cu mi tin pa e siguiente gobernacion aki, cu mi ciudadanonan na mi pais Aruba duna nos di Partido por e oportunidad un biaha mas pa nos por traha, duna nos di Partido por e oportunidad un biaha mas pa nos por defende e bienestar di pueblo y esaki ta bay muy especialmente pa hendenan di pariba di brug, duna nos e sosten pa asina tambe nos por caba cu e desaroyo cu nos ke mira. Tur cos no a bay como debe ser y mi ta consciente di esey tambe, pero atrobe nos mester a depende riba otro factornan. Partido por ta e partido cu a bin ta haci un cambio drastico na San Nicolas pa loke ta trata e hotel cu benederamente ojalá den mei nos ta cuminsa mira blokinan ta cuminsa bay laira. Nos a cumpli cabalmente cu loke nos a bin ta primiti den campaña y ojalá atrobe cu sosten di pueblo Partido por por mantene su dos asientonan of mas pa asina aki nos por forma parti di e proximo gobierno. Señor Howell, pregunta ta e dieseis cu bo tin riba lista. Pa mi por contesta señor Hilario prome, nos tin dieseis candidato ariba lista. Intencion tawata semper pa nos por a bay cu bintinuebe candidato. Nos a pasa den diferente, bo ta bisa, situacion caminda cu esey no ta posibel mas y tempo ta cortico cu nos por a sigui busca e diestres of sigui screen e diestres pasobra no tabatin suficiente candidato, pero busca candidato no ta cos con bo ta pone riba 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 un lista. Bo tin cu combersa, bo tin cu screen, bo tin cu haci antecedent y e tempo ta hopi cortico pa por logra esaki. Y contestando bo pregunta, señor Hilario, nos ta bay cu diesseis candidato, basta hoben, fuerte, dinamico, cu tin diferente rol den comunidad. No ta tur ta professors, no ta tur ta meester en rechten, pero ami ta kere den politica Bo no mester profes ku mester rekta so. Bo mester siudadanonan ku tin kurason na su lugá pa hasi kos bon pa nos pueblo i pa asina ki nos por hasi e diferensia ku mi ta kere ku tur hende lo deseá di haña na Aruba. Ok, señor Howell, e dieseis kandidatonan kon nan ta sinti ku bo ta un sospechoso den un kaso penal? Kon nan a tene, ya, kon tòg nan a sinti ku nan tin e konfiansa den bo? Bon, mi ta kere, jefrou, Bo mi a puntra i bo mi a kontestá bo mes. Una bes ku mi tin sosten, una bes mi ta pará akinan, ta pasobra e pueblo i mi hendenan tin sosten i konfiansa den mi. Tur hende konosé señor Howell, tur hende sa ku loke a pasa, mi ta bisa bo frankamente, pa gran parti tur un hende no ta kere den loke ku nan por skucha. Mi ta un persona ku a bin di kuerpo polisial 26 aña, ku bon nòmber, integro, bin di bon famia y mi ta bisa e pueblo tin confiansa den mi, mi a haña mandato di e pueblo pa mi por sigui, mi a haña mandato di mi pueblo pa bay eleccion y p'esey mi ta e awe cu bo ta bisa e forsa y e mandato di mi ciudadanonan, di mi sostenedornan y mi kier a riba bo pregunta mi kier a gradici tur mi hendenan, mi sostenedornan. ku a ta kere fielmente den mi potensial komo lider, ta kere fielmente den Partido por i mi kier a gradisí nan pa tur bendishon ku nan por a manda den mi direkshon i sosten den e tempunan ku tabata mas difísil ku mi por a pasa den mi bida aparte ku mi por a pèrdè mi mayornan. Bon, den todo kaso esei ta lider di Partido por, señor Alan Howell, ku a presentá e parti aki. Nos ta bezig pa prepara pa loke ta e parti aki di loke ta trata e partido HTC ku a kaba kaba i ta parti patras di nos sinan. Laga HTC pasa. Nos ta wardando riba. Nos ta preparando pa haya. Nos ta wardando riba lider di HTC, por favor. Por favor bin pa para den e stand di prensa. Ya caba para einan, tin un miscommunication nan eigenlijk ta dos hende so mag ta hunto. Ta hunto y di biaha nan ta wardando e parti ey pa loke ta trata e parti aki, loke ta bira e entrevista cu señor Webb cu loke ta parti aki, pa asina ki nos tende su prome declaracionnan awe despues di entrega lista den e parti aki, den e parti dilanti akinan. Señor Webb bin para akinan. Si. Pa asina ki nos tende su palabranan despues di entrega lista awe tardi akinan na Conseho di. Konta nos bo lista y con a bay cu henter e temporada aki. Bon tardi, bon tardi na tur persona cu ta sigui nos atraves di social media. Awe nos ta bin kinana pa entrega lista y total oficial nos ta bay cu seis persona, de seis candidato total. Anto tambe tur cos a bay, tur cos a cana bon, laga nos bisa asina. Y awor aki nos ta den e proceso di campaña pa sigui percura ta concientisa pueblo di Aruba pa vota conciente y pa nos por bay tambe padilanti, hiba Aruba padilanti. Pa nos haci esaki posibel nos tin cu haci como un pueblo uni. Partido ATC sigur ta un partido di pueblo y pa pueblo, anto tambe locual cu mi ke bisa ta cu awor esaki ta e prome stap. Djaluna ta dia di firmamento, pasa firma pa partido ATC, si abo ta kere den partido ATC, vota pa partido ATC, anto nos por haci un diferencia hunto. Cua reaccion ta te oki como partido politico y ken tur ta riba boso lista si nos mag bisa? Si, candidato number seis ta Roberto Tromp y tambe candidato number cinco ta Albertico, Albertico de Cuba, bo tin candidato number cuatro ta Jessica Wernet, bo tin candidato number cuatro ta Michelangelo, Mich, no, Jessica Wernet, bo tin candidato number tres ta Michelangelo Celes, no Michelangelo, Latoya Briggs y bo tin candidato number dos ta Latoya, mi ke men Michelangelo Celestijn y mi persona ta candidato number un ta Gilbert Webb. Con bai ki reaccion? Con e comentarionan ta acerca bosonan di e publico hobennan cu ta cu kier sostene boso den e campaña cu boso ta andando ya pa basta tempo caba? Wel, pa varios tempo caba bo por mira cu partido ATC ta campañando constant, nos ta activo semper y bo ta mira cu e reaccion ta positivo. Tambe personanan cu sa chercha tur esey esey ta algo cu bo ta haña den tur partido y tambe partido ATC ta un partido cu ta kere den positivismo y tambe nos nos kier tambe yuda e pueblo pa progreso pa Aruba. Esey ta e e meta principal y cu tur locual nos ta mirando e positivismo e fona for di e e e pueblo aki sigur nos por mira cu nan kier un cambio y pa nos haci esaki nos tin cu haci'e hunto cu pueblo. Cuanto asiento bo ta mira den e siguiente eleccion? Wel, locual pueblo dicidi, no? Si nan ke duna nos un asiento, si nan ke duna nos dos asiento, nos ta gradeci locual cu nan ke duna nos. Pero locual ami por bisa bo si ta cu e unico partido cu ta humilde, cu ta mescos e pueblo aki, ta partido HTC. Y sigur tambe e partido aki ta un partido cu unda bo bay ta scucha e pueblo y tambe nos ta duna oportunidad. Esey ta algo cu partido HTC semper a para p'e. No ta discrimina. Con cu bo ke yuda e pueblo? Kon nos ke yuda e pueblo? Nos ta bai kaba ku korupshon. I pa nos kaba ku korupshon, nos mester kuminsá para riba. Despues nos ta bai na inovashon. Nos ke bai na pilarnan ekonómiko nobo. Nos ke kuminsá bin ku e kambio real riba e pida baranka aki. I nos tur sa kinanan, nos tur sa kon hopi persona ta sufri, nos tur sa ku unda nos bai, mas i mas personanan no por wanta e sla mas. I e ta algu ku e no e no ta ei pa skonde mas. E ta algu ku tur hende sa esaki, e dolor di e pueblo aki. Ke men kon nos ta bai sigui skonde ku nos no por bai progreso? Nos por. Si nos sa ku Aruba por, nos por lanta riba. Nos ta un pueblo uní. Nos por. Si abo ta kere den bo mes ku abo por logra yega na bo metanan i bo deseonan, wèl meskos Partido ATC ta kere den bo. Partido ATC ke abo progresa. Yo abo pregunta, cual cual ta reaccion mas cu bo ta yando, den hobennan of den hende grandi of e ta varia den edad? E ta varia. Pakiko e ta varia? Paso bo ta haña varios hoben i hende grandi ta fadá, anto tambe nan ta keriendo den e hubentut, nan ta keriendo den e e e personanan ku tambe ta riba nos lista, ku nan ta kere ku e persona aki sa kiko ta e dolor. Unda bo bai bo ta mira e situashonnan ta basta. Anto esei ta e prinsipal na unda ku bo ta wak personanan ta papia positivo. Anto esei mi ta kontento di esei. Mi ke gradisí kada persona ku semper tabata para pa partido HTC i ta siguidó di partido HTC te na final. Señor Webb, boso tin un programa traha caba? Si, nos tin un programa traha caba, pero e ta subject to change, dus actualmente nos ta bezig tambe cu e programa di cambio, dus nos ta nos ta bezig awor aki ta cambiando cierto puntonan, pero e ta algo cu ya, dor cu nos tin candidatonan nobo, nos ta dialoga hunto, nos ta trece un diferencia hunto. P'esey semper na inicio mi a bisa cu e ta subject to change, dus. Pero esey ta nifica cu bo tin cu zorg pa yori pa nan por wak pa bo por haya firma prome cu papia di asiento. Promé ku papia di por drenta parlamento pa forma un gobièrnu. Korekto. Si abo ta konfia den ami, e ora ei nos por papia riba un progreso pa Aruba. Si abo ke konfia den e programa so, anto e ora ei aki ta na unda nos ta fail. Si abo ta bai konfia den palabranan di otro partidonan, anto simplemente nos tin ku bai sigui permití mas kosnan ta keda kai. Si abo ta konfia den e kandidato aki, e kandidato humilde ku ke abo progresá, ban huntu hasi diferensia. Ban huntu traha e programa. Pasobra ami ta konfia den bo. Locual hende ta manda nos, nos a hinca den otro y aki ta na unda nos a traha nos programa. Anto tambe aki ta na unda nos por hinca mas cosnan, mas puntonan den nos programa. Kimen e no ta tocante kico e e plannan so ta, pero e ta tambe ken ta e persona cu tin di berdad e pueblo aki na curason. Y aki ta cuminsa na partido HTC. E kandidatonan humilde. Pero pa loke ta spesífiko pa hubentutnan, bo boso tin algu na mente kaba? No solamente hubentut, nos ta bai pa henter pueblo di Aruba. Si, si bo ke papia di hubentut, nos ke kuminsá na perkurá ku muchanan no ta keda sinta. Nos ke perkurá ku e muchanan ta haña un oportunidat pa kaba skolnan, laga nos bisa universidat, laga nos bisa nan ta kuminsá bira n'e siguiente nivel. Inovashon, bin ku mas pilarnan ekonómiko nobo. I pa nos hasi esaki, nos mester kuminsá habri mas porta riba mas fakultat na Aruba. Kema e e ta ful un stap grandi y pa nos haci e stap grandi aki nos tin cu haci cu pueblo. Señor Webb ta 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 consciente si pa bisa un hoben cu su estudio ta importante ta requeri cu abo tin cu duna e prome ehempel. Corecto, esai ta locual nos ta haci, semper nos ta educa nos mes, esai no ta nada malo, nos ta educando nos mes semper, nos ta haci nos best pa yuda tambe te unda cu nos por y e ta algo cu semper ora bo ta drenta den un partido bo mester tin personanan tambe cu ta bay guia bo. And esei ta lokual Partido ATC tin. Nos tin eksperto den kada field. Nos tin hendenan ku ta yuda nos. Nos ta perkurá ku tur bia nos ta den les di konstitushon. Nos ta traha duru riba esaki. E no ta algu ku nos ta djis yega bo ta pone einan i ya, bisa bo sa mi ta bai kampañá etsetera kiko. No. E ta tuma stap pa stap. E ta tuma stap pa stap. I e ta e ta e pueblo ta esun ku ta disidí na final. No niun di nos kinanan so, pero pueblo kompleto. Gilbert, pero e situashon ku Aruba ta bibando, e situashon kon Hulanda, e problema sosial, Mester tin hende profesional cu mester conoce di e materia pa por traha riba esaki. Bosonan como partido HC ta bon capacita pa representa un pais educa, un pais pa hibele dilanti y sacale di e situacion cu nos ta bibando. Ok, mi, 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 mi pregunta ta, ok, si nos mester hende experto so, Unda nos ta awe? Esei bo tin ku puntra bo mes. Si nos mester hende eksperto so, mi no ta bisa Partido ATC ta bai riba su mes. Mi ta bisando nos tin nos ekspertonan, nos tin nos konseheronan, nos tin nos koordinadornan, nos ta hasi huntu ku pueblo. Kiben ora nos ta papia di saka e pais aki for di debe, perkurá pa bin ku un mihó relashon ku Hulanda, saki Partido ATC ta para p'e. Nos ta para pa kaba ku korupshon. Unda bo no ta mishi ku plaka di pueblo, tin plaka pa e pueblo. Una bes ku bo no mishi, aki ta na unda nos ta bai kuminsá. Perkurá ku ta bin ku transparensia. Saka dokumentonan, saka kontrakt, transparensianan ku ta pasa. Nos tin ku mustra esaki públiko. Nos tin ku baha salario di minister i Partido ATC ta bai hasi esaki permanente. Partido ATC ta kere den un kambio di bèrdat. E no ta algu ku bo ta djis papia, nos ke hasié. P'esei duna nos e oportunidat, nos ta demostrá bo. Nos ta bai sali na defensa di pueblo aki, kòrta den benefisionan, kosnan ku partido ADC ta para p'e i nos ta bai perkurá pa kumpli kuné. Pero danki na e pueblo aki ku ta bai ta esun ku ta disidí si di bèrdat Aruba meresé di un kambio. Tabatin kandidatonan ku keda for di e lista, so tabatin mas kandidato ku tabata ta profilá su mes na inisio ora ku a lanta e partido i despues e señor De Lisle nos a mira mas. Bon, nos a weta palabra di lider di partido HTC, señor Gilbert Webb, a duna su puntonan, a duna su declaracion. Nan tin corahe, nan tin determinacion, nan kier ta un parti di e desaroyo di nos pais y semper ta importante si pa ora bo pone bo mes disponibel den e arena politico pa bo ta bon informa, pa bo conoce field bon, bo conoce materia bon, bo conoce lineanan cu lo bo bay enfrenta si acaso bo drenta y logra e punto di di parlamento. Pues esey ta su palabra, esey ta e parti cu el a duna na e momentonan aki. Pues pa nos a traves di Canal 48 y tambe masnoticia punto com. Mientras tanto cu nos ta bay ariba nos ta comprende cu aki rato pa dos ora y mei Raiz tog ta bini duna un conferencia despues nan ta bay ariba tog pa reconoce e lista parti ariba na Conseho Electoral Supremo. Pues pa aki un cinco minuut Raiz lo ta presente akinan. Laga nos bay ariba, nos ta bay ariba y ya nos ta bek aki directamente for di Plaza Padu. Esei te shownan, esei tabata e dos dos partido politico cu a caba di entrega nan lista, partido por, partido HTC tambe a caba di haci entrega di su lista pa eleccion, partido HTC ta conta cu seis candidato ariba su lista pa eleccion binti 21 entrante djaluna awo tur e partidonan cu no tin un representacion den parlamento Ta kuminsá ku e buskamentu di firma, manera ku e ta wòrdu yamá den boka di pueblo. Nan mester yega na un kantidat di firma. Mi por a komprondé un rato pasai, si mi mente no ta faya, for di Carmichael ora ku e tabata den entrevistanan, den kareda di sinku shen i piko firma. Kada partido mester tin ku no tin un representashon den parlamento pa asina ofisialmente e bai elekshon. Ke men den momentunan aki, leuk Tur e partido politiconan nobo cu a a a a bin scribi, pero e parti pa nan por participa den eleccion dia 25 di juni ta depende si nan ta bay logra nan firmanan. Ta bay di un par di dia, ma comparti un siman, pa nan por logra ser e firmanan y si nan no logra ser e firmanan aki, e ora ey nan no por bay eleccion, no. Si bo no por yega ni na 500 firma, e ta un señal cu pueblo no ta interesa den bo, pueblo no kier bo, pueblo kisas no ta comprende bo plan y bo vision, pueblo no sa ken bo ta. Ke men e ta masha importante pa bo logra e firmanan aki tog bo haya e chens pa bay eleccion. Y atrobe, ora bo logra e firma esei ke men tampoco cu bo ta logra drenta parlamento. Y ora bo tin cu bay sigui campaña pa sigui convence e pueblo aki pa bo logra bo cantidad Ku ta den kareda ta varia tur aña, no? Ta varia tur aña, 2500, 3000 voto bo lo tin mester mas o menos, depende kuantu hende tin ta vota e aña aki, bo lo tin mester pa bo haya un stul den e organo di mas importante di nos pais ku ta e sala di parlamento. Nos a keda falta un partido politico, pero mesun momento mi a komprende for di Carmichael, tok partido Raiz ta bai bini senso. Un rato pasá e masha bunita, nan a presentá, nan a mail nan lista, pero tòg nos a komprendé ku ta mará den lei ku bo mester ta físikamente presente pa ora bo entregá bo lista. Mi ta kere esei ta e motibu ku tòg nan ta biniendo aki un rato senso pa nan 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 ku nan presensia físiko pa por, bo sa, pa no tin ningun Problema na final di dia di awe ku nan a sali online, anke nos ta den un situashon di pandemia, pero mesun momento lei ta para ku bo mester ta ei fisikamente. Kisas esei ta e motibu ku tòg nan ta disidi di bini. Nos ta esa mas akurat. Nan ta programá pa yega e banda den kareda di dos ora i media tardi. Dos ora i media tardi ke men den un par di minüt nos lo ta hayando imágennan atrobe for di senso. Ya kaba den e último parti. Último parti pasobra tres ora i mei partido avp ta entregando su lista. Tres ora i mei partido avp, ku ta e último partido, ku por sierto ta e partido ku último elekshon ta e partido viktorioso mirando ku nan a logra un total di nan a logra un total di nos tira un bista aki nan 23.385 voto den e último elekshon nan a logra nuebe asiento den parlamento di Aruba pero nan ta e partido mas grandi mirando ku nan tin mil Mas o menos 1300, sí, 1300 voto mas o menos, compará cu partido mep cu tabatin 22078 voto. Eh, dus nos a keda pendiente, Shona, nos ta den e ultimo rato di e dia di awe. Pasa bai toch hopi lihe. Pero nos trabou aki banda pa loke ta Diario TV no a caba, pasobra anochi, anochi partido mep lo ta bai tin su presentacion di kandidatonan na Kas di Kultura. Esaki lo ta bira un evento privá debí ku Kas di Kultura ta 150, 150 persona so por yega na Kas di Kultura. Pero bo lo por mir'el atraves di Diario TV awe nochi shetor. Ora ku nos kaba aki banda ku transmishon, e ekipo di Diario TV ta prepará pa anochi nan lo ta for di Kas di Kultura. Dia ta largo we, shona. Pero contento di por comparti awendia sumamente interesante pa Aruba. Mi lo biba tur dia pa mi mes, pa mi mes mi lo hari. Nos ta yando hopi comentario, hopi hende. Eh, bo mesa ta siguiendo henter e transmisión e dia di awe di cerca. Saludo pa tur esnan na trabou, na tur esnan na cas, na tur esnan escuchando, mirando nos via internet, riba e website di Diario. Nos a drenta den oranan di atardi, shownan. Oranan di atardi. By the way, esaki ta weekend di Dia di Mama tambe, no? Djadomingo awor nos ta celebrando Dia di Mama. Nos ta bai tin Jeremy dentro di un rato for di cas di partido avp. Stand by pa Jeremy for di cas di partido avp. Nos ta bai pasa pa Censo. Nos tin lider di Raiz a yega Censo. Adelante, Censo. Declarat ariba. No, pa mi ta un placer pa te awe presente pa duna un declaracion na prensa. E motibo pakico nos ta kinanan, mi ta mi ta kere esaki no ta algo desconoci. Nos sa cu e partidonan tradicional no ta respeta nos democracia y nan ta purba di asalta esaki. Y door di e intimidacion cu nos ta nos ta ricibi durante henter e dia aki pa loke ta trata e manera digital cu segun legalmente y legitimamente nos Conseho Electoral a ricibi esaki y a comproba cu esaki a bay conforme tur ley, pasobra den ley ta bisa cu nos no mester ta fisicamente presente pero persoonlijk aanwezig y esey ta loke nos a haci di a entrega e lista den un forma virtual y ta lastima cu nos mester sali for di tur intrankilidad di nos cas hunto cu mi colega señor Raymond Kamperveen pa haci un entrega di un lista pa asina kinanan no mester pone mi coleganan di partido na riesgo. Tampoco e pone full e team di Raiz cu a bin ta traha duro den e ultimo añanan aki, den e ultimo cuatro aña pa crea e plataforma cu nos a crea y mas importante pone e voto di nos sostenedornan na riesgo. Y p'esey awe mi ta kinanan, p'esey awe mi nos mester a sali for di tur e confortabel di nos cas pa bin entrega e lista asina kinanan kita tur duda cu Raiz ta bay eleccion 2021. I dia 25 di yüni, si pueblo ke wak kambionan di bèrdat den e sistema aki, nan mester perkurá pa raisa den parlamento i den kokolishi pa asina ki nan nos demokrasia wòrdu respetá. Mi ta mi ta kontento ku boso ta kinanan pa asina ki nan risibí esaki tambe i komprondé kon nan ta purba di asaltá nos demokrasia i nos ta bibando den aña 2021 i esaki ta inakseptabel, pero nan intimidashon mi ta tum'é na serio. Pero nan mester sa bon kla, i esaki ta bai pa tur e partidonan tradishonal, ku dia 25 di yüni kambionan drástiko, kambionan strukturá i konforme ku e anhelo di pueblo lo kuminsá haya kontenido riba e isla akinan. Ta konosí unda e kuater partido ku a kuminsá intimidá òf ken nan a kuminsá intimidá kon e proseso ta bai via WhatsApp, via Facebook? No, enda e no ta bai, mi no mester menshoná, divulgá di unda e ta bin, pero mi ta kere tur hende sa ken ta e partidonan tradishonal i kon nan ta funshoná. I ámbos, tur e partidonan tin nan abogadonan ya kaba trahando pa wak kon esaki nan por asaltá nos demokrasia. I mi ta respetá nan nan intimidashon i mi ta sigur ku komunidat lo sa di mustra nan tambe dia 25 di yüni ku esaki no por mas i nos demokrasia no por wòrdu asaltá mas. Señor Arends, bo lista mes kon e reakshon ta awor den komunidat? E ta bon? Ami ta kere nos tin un lista inovativo ku ta kla pa marka historia. P'esei awe mainta, awe mèrdia, djedusor i djeskuatro ora mi a konektá virtualmente ku Electorale Raad, ku e presidente di Electorale Raad, ya kaba mi a haya e e verklaring ku nos lista ta kuadra ku tur loke lei ta preskribí. Pero awor aki nan mi ta bai hasi entrega físikamente di esaki, di manera mi kaba mi lo por duna boso un statement atrobe i asina ki nan pasa riba e lista ken ta e 12 kandidatonan di Raiz. Señor Orsa, e intimidacion ta bay personal o ta bay den e full en partido? E ta bay, e ta bay na full nos pueblo di Aruba, pasobra tin un kandidat grandi di nos pueblo ku kier algo diferente. I ta nan voto nan ta poniendo na peliger. Dus ami no lo riesga esei. P'esei mi te awe pa entregá e lista pa kita tur duda ku e voto di nos komunidat, e voto ku ta kla pa hasi kambio drástiko, no lo bai no lo no lo ta den duda. Dus p'esei mi te awe pa entregá nos lista pa mustra pueblo ku nos ta tuma intimidashonnan na serio i dia 25 di yüni nos ta kla pa hasi diferensia. Komo partido Raiz bosonan a desidí di entrega de manera virtual, Korekto. pero pa lei bo mester bin personalmente. Dikon bosonan a kambia e situashon asina? Ki ki a wordo komentá den bo partido ku bosonan a desidí hasi un kambio ku tradishonalmente tur partido bin personalmente na senso? No, mi ta kere interpretashon di lei den manera señor Watts a bisa, ta por ta e partidonan tradishonal ta interpret'é den diferente forma, pero e lei ningun kaminda ta bisa ku nos mester ta físikamente presente, ta bisa persoonlijk aanwezig i atraves di teknologianan awendia, manera e presidente di Electorale Raad a risibí mi personalmente den Stadhuis, esei kaba ta konta. De ora e leinan ki a wòrdu trahá, teknologianan aki no tabata eksistí. Pero awe nos tin e teknologianan aki pa hasi uso di nan. I ya, awe mi no ta ei pa kibra mi kabes ku e partidonan tradishonal, pasobra Aruba mester sa ku nos ta ei pa hasi diferensianan grandi i e ta kuminsá na nos. Nos komunidat uni komo un pueblo i ban hasi e kambionan drástiko aki. E ta pone bo trese duda tambe den e sistema di scan QR code, pasobra mirando ku praktikamente e prome rehearsal aki ta mustra ku a frakasá, e ora ei abo lo ta sosteniendo e kambionan aki? Ah, mi mi ta mi ta sinti ku ku ami ta un lástima ku mi tin ku dirigí tipo di preguntanan asina ki nan señor Espinosa pasobra aki nan ta papiando di un forma virtual pa entregá lista. Mi ta papiando awor di kinanan di votashon. Esei e lei no a wòrdu pasá den den Awor ki nos ta papiando di entregamentu di lista, na su debido tempu mi lo atendé ku e sistema di votashon, pero mi ta kere tin profeshonalnan, hoogambtenaren ku ta atendé ku esaki i a bira ora pa nos riba e komunidat aki kuminsá respetá nos institutonan. I esei pa lamentablemente pa e 35 aña esei no tabata e kaso, pero awor ki nan mi kier deklará públikamente ku Raiz sí ta respetá tur nos institutonan. I nos ta respetá tambe Electorale Raad. Nos a haya un invitashon pa entregá nos lista den un forma digital, virtual, i esei ta loke nos a hasi uso di dje. Pero a sinti ku e ora ku e Electorale Raad ku a pone riba pia robes, dus op verkeerde been gezet? Absolutamente ku no. Ta mi ta dies bin pa konfirmá pa no pone den duda e votadónan di Raiz nan voto dia 25 di yüni. Pero ora bo ta wak e lei, anto tin dura riba dje. Promé ku esaki boso no a analisá i ainda bo tin sinti pa sinti ku lokual elektoral. Bon, so e ta lider di Raiz, señor Ursel Arends, a duna un splikashon. I por sierto, semper mi ta bisa, prosesonan di aña ta hiba nos na teknologia. I pakiko no a hasi uso di nan? Bon kontrolá. Bon supervisá. Ke men loke señor loke ta duna loke ta parti di e loke ta su punto di bista kual mi ta kere ku una bes ku ba ku ba hasi esei i bo tabata di akuerdo kuné i despues kambi'é tòg pa motibu pa evitá problema ta puntonan ku señor Ales a tres dilanti i esei ta hopi bon pa atrobe duna un liña rekto di rèspèt i kon ta bai handle ku Tecnologia den e eleccionnan nos dilanti pa evita e tipo di mal entendimentonan cu ta tuma lugar. Mientras tanto, señores, nos ta bay ariba, pasobra awor aki ta bay tin un break basta largo y te despues di tres ora y mei of tres ora y mei Partido di Pueblo Arubano lo ta presente pa entrega su lista. Danki Carmichael. Shonan, esei ta lider di partido Raiz ku tòg a yega senso pa entregá su lista. Si tur kos ta bon, ora ku nan sali for di for di ofisina ariba, nan lo nan lo informá i anunsiá nan kandidatonan ku ta riba nan lista. E politico practicamente nan candidatonan ta anuncia caba pero bo sa e secuencia di number cu ta keda uno importante pa motibo cu nos sa den ley ta mara e cuanto voto e number cu bo ta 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 haci un diferencia na momento cu bo yega na cierto asientonan den parlamento si bo tin. Tres asiento bo logra haya den parlamento, apesar ku bo haya dies voto i bo ta number tres, anto number 29 haya 10.000 voto, e number tres ku tin dies voto ta 30. Esei ta hasi ku e numbernan ta keda unu importante ariba un lista di partido polítiko. Anke bo ta haya partidonan ku ta bisa no, nos tin un regla den nos kas, regla di partido, esun ku tin mas voto ta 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 drenta parlamento, pero nos sa ku e polítiko por bisa tambe ora ku resultado ta konosí, e votonan individual ta konosí, no, ami ta wòri ku e regla di partido, ami ta bai riba e lei ku tin na e momentonan aki i e por drenta parlamento ku dies voto mes. Ke men ku e ta tratando, tratando pa pa kambia e lei aki. Nos por a mira tabatin diskushonnan den sala di parlamento pa yega na kambio di leinan aki unda ku esun ku tin mas hopi voto ta drenta parlamento si e partido haya su su asientonan pero te na e momentonan aki e kambio di lei aki no a tuma lugar. E momento ei kesei pasa un dia e preshon ariba e lider di partido tambe ta kita no pasobra e ora ei Mi ta kere si abo ke bira un politico, bo no ta bai wòrdu ku number. Bo ta kualkier number ku bo haya, bo sa ku abo tin ku traha p'e momento, bo tin ku traha pa bo votonan. I esei no ta e kaso na e momentonan aki. P'esei awe ainda, un dia promé ku entrega lista, bo ta haya situashon unda kandidatonan ta rabia, nan no kier tuma tal number pa motibo ku bo sa tin un diferensia di opinion den partidonan politico, anto bo ta mira ku kandidatonan no ta bai ariba lista. I nos por a tuma, esaki a tuma lugar e aña aki tambe. So tin varios kandidato den pleno kampaña, nan a kampañá, bo ta mira nan ku potret aki, pegamento di sticker, ta bisti t-shirt di di nan partido polítiko i durante anochi, par di minüt promé ku lider di partido anunsiá su lista, sabiando ki nan di e partidonan grandi, e partidonan grandi ku awor aki tin mas asiento den parlamento, bo ta si bo ta mira ku e ku no ta kana bon. Pasobra ku un ta rabia, ta bisa ku no ta bai mas, tin diskushon einan i ata. E momento ei ta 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 trese ful un problema, kisas ku no tin mester si tin un lei ku ta bisa ku esun ku tin mas voto ta drenta parlamento. Ban spera ku e siguiente miembronan di parlamento por traha riba e lei aki pasobra tòg mi ta haya e lei ei ta uno, amen mi opinion ta uno tòg importante no pasobra Ta fasioso no? Tin un lista, ami ku djes voto na number tres ta drenta parlamento, anto esun ku ta riba 29 ku tin 10.000 voto no ta drenta pasobra a base di number esun ku ta mas ilan a drenta parlamento. I esei ta konan ku a pasa 4 aña pasá unda ku tin kandidatonan den top 10 ta logra ni 200 voto ta drenta parlamento i otronan ka logra 500, 600 voto, tin ka logra hasta 900 voto riba e lista den number mas ariba. E no ta logra drenta parlamento. Shon esey te, nos ta yegando poco a poco na e parti final di e cobertura di awe, papiando un poco aki, papiando un tiki aya, rond di henter e dia di awe. Mientras mi ta hayando imagennan for di cas di partido avp, cas di partido avp cu ta keda den Rancho, Playa Pabao, ta preparando pa subi caya pa entrega lista. Cas di partido avp. Mi tin Jeremy na cas di partido avp. Jeremy, adelante, adelante. Solo den momentonan aki nos ta na cas di partido. Nos por wak cu tin un semi sticker actie going on, pero ya caba polis a hala atencion pa pa trafico por sigui. Nos por pasa akinan tambe, por cierto, no, e trafico ta completamente pega dilanti cas di partido, full, full, full. Hopi bon ambiente por cierto akinan. Nos no tin e lider den e bista ainda, el a bai paden, pero si nos por wak hopi persona ta biniendo cerca, un tremendo ambiente dilanti cas di e partido berde. Dus nan ta, nan kuma compronde, nan tur ta meet hunto y pa asina nan por bai entrega nan lista cu tambe nan ta bisa cu ta e lista victorioso. Nos ta bin, bin, bin parti ki banda, ban come, ban come otro banda. Ban come ki banda, si nos por bin parti ki banda, pa nos por gara mas di e e bista di tur esnan riba karetera, nos tin bista di full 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 ambiente total pa loke ta e partido berde den e momentonan aki. Laga mi wak si nos tin mas persona ku tòg nos por saluda diferente persona ku nos por saluda nan. Laga mi wak si nos por haya shot. Kon bai meneer? Nos ta di Diario TV. Por duna nos un tiki splikashon kon e ambiente ta pa loke ta entregamentu di lista kon bo sta preparando? Amigo yegando ahorita meneer. Acaba de llegar ahorita? Ahorita. Y como se siente el ambiente? Victoria, victoria, victoria. Un victoria tremendo. Nos ta prepara pa bai otro banda, nos tin mas hende ku ta binti bia hunto ku nos. Kon a bai, kon a bai? Bon tardi. Mi nomber ta Jeremy di Diario TV. Nos kier a bin un rato pa asina bo papia kon e ambiente ta, kon e preparashon ta bayendo. Wak, bo mes, bo mes ta wak e ambiente kon e ta. Nos ta bin duru i bo mes por wak e flanel Airbrushki. E mes ta papia pa su mes. Bo por lesa eri? Benny, vota, voto ta konta. Bo por ta number shen mes, pero si bo tin bo pueblo ta ku bo, ta ku bo ta. Ke men bo number un ku dos ku nan, no ta, berdad ta yuda, pero ki number bo haya, pero si bo tin, si bo a traha bon pa Aruba, komo tin bo hendenan, Numero ta konta. Pesei mi tin e awe. Kon meneer su nomber ta? Mi nomber ta Elvin Basigu Pacho. Meneer Elvin, kuantu voto partido avp ta bai e elekshon aki? Kuantu voto? Bisa, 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 bo no tin bisa mi, bo me por laki wak. Ami no ta papia, mi no ta papia voto, mi ta papia asiento. Tremendo, ey hopi danki. Por cierto, nos ta manda e señal bek pa studio, nos ta wak si aki rato Nos a entrevista cu un candidato y pa asina tambe nos por trece su banda di medaya. Mi nomber ta Jeremy Wever pa Noticia 48, bek pa studio. Danki Jeremy, esey ta for di cas di partido avp, ultimo partido politico cu ta bay entrega su lista. Nos ta bay bek pa Censo. Ban Censo! Ami mes señor Ursel Arends, number dos lo ta señor Geoffrey Wever, number tres lo ta señorita Rey Micheline Misha Raymond, number cuatro ta señor Raymond Kamperveen, number sinku ta señorita Rutlin Lindor, number seis Carlos Gaimo, number shete Ivan Cruz, number ocho señor Ling Wong, number nuebe señor Arnaldo Naldo Maduro, number dies señor Anko Koopmans, number djesun señor Javier Harms y number djesdos nos lijstduwer Lo ta señora Liliana Bramskamp Erasmus. Esey ta boso lista y esey ke men awoki tanto digitalmente como personalmente esaki ta entrega su armas. Ke men awoki no tin nada cuestion di canamento di camino ilegal mas. Esaki ta kita tur duda cu Raiz a cumpli cu ley. Nos a haci esey caba awe merdia. Esaki ta bari tur duda for di mesa cu nos ta cla pa eleccion dia 20 di juni. Mi kier hasi un yamado di awor kaba na komunidat pa tei djaluna awor di kinana dies di mei pa firma pa Raiz. Nos mester logra un total di 587 firma pa bai elekshon. I tambe mi ta hasi un yamada na komunidat pa sostené otro partido politikonan pa demokrasia por biba bèrdat den nos komunidat, pasa libremente na dependans di senso, na MFA Nort i na MFA Savaneta pa sostené Tur e partido politiconan cu mester logra nan 587 firma. Señor Harris awor riba bisa cu e partidonan tradicional lo ta lo tabata cana un caminda legal contra bo contra e sistema digital. Pero nos hay confirmacion y mi por mustra bo tambe lider di partido mep ta bisa cu ningun momento nan no lo haci esey y nan ta contento cu boso nan haci digitalmente. E ora Di unda e fuente di informacion aki ta bin of esaki por ta lo ta partido avp den caso aki? No, mi no ta bay divulga cua partido specificamente, pero e partidonan tradicional nan ta manda e señalnan cu esaki ta tumando lugar y nos ta respeta y mi ta admira tambe cu boso haya contacto directo cu e lider pa aclara esaki, pero esaki ta intimidacionnan cu nos a haya desde awe mainta y pa kita tur duda for di mesa pa nos comunidad por ta trankilo cu nan voto Ta válido dia 25 di yüni, p'esei nos a bin pa hasi esaki i ora ki nan na ningun hende por kuestioná i por asaltá nos demokrasia di awor ki nan te ku 25 di yüni. Esaki ta un desmak di traha ku partidonan tradishonal? Esei ta pueblo ta disidí. Rais ta kla, nos sa ku nos ta bai haya nos asientonan i la keda na pueblo pa disidí ken lo traha ku Rais. Kuantu asiento? Esei mi ta Kiko abo mes ta anhelá o primirá? Ami ta anhelá ku nos lo bai haya sufisiente asiento pa forma parti di Parlamento i forma parti di e gobièrnu, e koalishon ku lo goberná Aruba desde 25 di yüni. Señor Arends, awor bo a bisa partidonan tradishonal, pero mi kier pa bo sa esaki ku enkele esun ku a bisa ke ta hiba Konseho Elektoral Korte pa violashon di e entrega di lista virtual ta señor Milton Ponson ku a bisa ke ta hiba nan korte pasobra bo ta violando e rei di ta presente pa entrega lista. Primer Yori, por ta tin un mes comunicacion einan? No, mi a scucha e declaracion di señor Milton Ponson tambe y e ta un ciudadano den nos sistema hudicial y legal. Cualkier ciudadano si ta desea di hiba un hende corte, nan por haci esey libremente. Dus ami no ta discuti cu un ciudadano pasobra mi ta mes un ciudadano cu señor Milton Ponson tambe. Danki. Ok, esey ta e lista di esey ta e lista di Raiz. Raiz tambe a yega personalmente censo pa entrega su lista. Carmichael. Señor Arends a caba di entrega e lista oficial aki na parti di censo. Nos ta wetando ya caba. Por cierto, partido avp den rond di censo, pero polisnan a cuminsa pone atencion na varios co y señala cu no mag di para demasiado cerca ni stag na trafico, nada di eseynan, pa asina ki keda cu e ordo aki. Mescos cu nan haci e parti meinta te na e momentonan aki nan ta haciendo cu tur, tur, tur partido cu a bin entrega lista awe. Pero ya caba nos ta weta alrededor, e partido verde cu ta e ultimo cu lo tin cu entrega su lista awe tardi. Ban pa studio, aki rato nos ta bek aki directamente for di sala di Conseho Electoral. Danki Carmichael, danki Carmichael, danki pa join nos. Carmichael ta riba ta na censo awor aki wardando riba e ultimo en partido politico cu ta partido avp cu ta bay drenta. E ta programa pa tres ora y media, men nos tin un mei ora, nos tin un cuarenta minuut ainda si tur cos ta bon pa compaña bo den e recta final di e transmision di awe. By the way, mi kier a mi kier a haci un correccion, rato pasai m'a menciona 10,000 voto, m'a menciona 10,000 voto, mi tabata referi na un otro cantidad pasobra berdad si bo logra saca bo mes, manera ta wordo bisa den papiamento, saca bo mes den votonan durante eleccion, votonan individual, e momento ey tambe bo ta drenta parlamento, bo ta bay prome cu otro candidatonan, no? Ke men esey nos kier a corigi un rato pasá. Nos a menciona 10,000 voto, no. Normalmente ta core den careda di mil y pico voto, depende. Depende cuanto hende bay vota e dia ey, e ora e ta bal un stoel den parlamento. Ke men, si bo ta number 29 mes, bo logra un X cantidad di voto, bo ta drenta e ora ey parlamento. Y pasa tambe, y pasa tambe cu personanan cu tabata riba Posishon number 29 a logra drenta den parlamento dilanti di esnan ku tabata den e top diesnan di e lista di e partido politiko. Mi kier hasi un korekshon esei pasobra mi a konfundi di sifra un rato pasai. Pero en todo kaso shona nos ta kontinua, nos ta den e ultimo parti, nos ta den e ultimo, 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 ultimo parti, ultimo partido politiko ta bai drenta pa entrega su lista. Partido avp ta bai entrega su lista. One, two, three. Sta drentando fin di siman. Nos ta drentando weekend ki. Pasa bai lihe, no? Mi mi un kere ku ya kaba nos e gana e parti final ki. Aruba pendiente pa eleccion 2021. rosea Bida lo mi disfruta Mi lo hiba alegria Y riba mi cara un sonrisa Mi lo gradici tur dia Cu mi tin rosea Energia aki ta di mi edad Ningun lo bay horte Paso ami ta use Pa mi bida mi celebra Dante mi tin rosea Y sanger den mi vena Mi lo biba tur dia pa mi mes Pa mi mes mi lo hari Mi lo yora Pero na final di cuenta mi por bisa Ma biba un bon biba Tanten mi tin rosea Tur hende lo mi trata bon Positivo mi lo keda Hasta si nada no ta bai mi bon Mi lo gradici tur dia Cu mi tin rosea Energia aki ta di mi eta Ningun lo bai horte Paso ami ta use Pa mi bida mi celebra Dante mi tin rosea Y sanger den mi vena Sanger den mi vena Mi lo biba tur dia pa mi mes Pa mi mes mi lo hari Mi lo yora Pero na final di cuenta mi por bisa Dante mi tin rosea Y sanger den mi vena Mi lo biba tur dia pa mi mes Pa mi mes mi lo hari Mi lo yora Pero na final di cuenta mi por bisa Ma biba un bon biba Mi lo duna gratitud na Dios y universo Mi lo haci di mi bida algo bunita Semper cla pa duna, semper cla pa yuda Pa trece alegria, pa trece alegria. Canta cu mi. Mi lo hari, mi lo yora, pero mi felicidad lo keda na prome lugar. Mi lo hari, mi lo yora, cu un sonrisa na mi cara, bida lo mi enfrenta. Mi lo hari, mi lo yora, tur reto cu un smile, cu un smile lo mi enfrenta. Mi lo hari, mi lo yora, na final di dia mi por bisa, ma biba un bon biba. Si nena, si nene, si nena, si nene, si nena, si nene, si nena, na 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 mi lo hari, mi lo yora, pero mi felicidad lo keda na prome lugar. Mi lo hari, mi lo yora, cu un sonrisa na mi cara, bida lo mi enfrenta. Si nene, si nena, smile, smile, bon biba. Si nene, si nena, si nena, mi lo hari, mi lo yora, pero mi felicidad lo keda na prome lugar. Mi lo hari, mi lo yora, cu un sonrisa na mi cara. Ok, Shona, nos a bati tres or di e tardi. Nos ta bai, nos ta bai censo, pero no ainda cu Carmichael, pasobra tres or y mei avp ta entregando su lista, pero mi tin Jeremy ca conversa cu algun miembronan nobo di partido HTC. Jeremy, adelante, bo ta di aire. Seguidornan di Noticia 48, nos ta kla pa duna bo mas informashon i por sierto nos a bin pa asina nos por konosé un tiki mas di e lista di partido HTC ku por sierto kaba di entregá su lista i na e momento aki nos ta bai tin entrevista ku diferente representantenan di e partido ku ta bai duna nos un oportunidat pa asina papia mas di e tremendo lista prestigioso i konosé di serka diferente kandidatonan loke ta e e partido ros ku ta partido HTC. Hunto ku mi, mi tin un di representantenan ku ta meneer Michelangelo Celestijn. Bon a bai, un felis atardi. Bon tardi personanan ku ta mira atraves di medio aki. Danki pa presenta akinan pa por konfia den nos i hasi bo entrevista. Primeramente mi kier a bisa boso ku ya danki pa brinda e oportunidat. Mi ta sigur tambe e pueblo kier mira un kambio, e pueblo kier mira algu diferente i nan no lo bai vota mas pa partidonan tradishonal. Tambe tin un notisia hopi nice ku nos a haña tres kandidato aktualmente. Esaki ta dos di nan, algun mas ta un mas ta bai ta biniendo. Anto ya, ami ta sumamente eksitá. Mi ta ya contento di sa cu awor nos oficialmente nos ta den e lista pa asina nos bay pa e dia di firma y despues si nos logra e firmanan nos bay oficialmente e eleccion benidero aki. Mi ta sinti cu e pueblo ta bay tira e confiansa y firma dal e seishen firma mas o menos pa asina nos por drenta eleccionnan. Dus mi ta presenta boso un di e dos candidatonan. Tremendo, masha danki. Bon tardi. Kon a bai? Mi por haña bo nomber? Sí, mi nomber ta Jessica Wernet. Jessica Wernet, konta nos un poko, ya ku ta prome biaha pueblo ta wak bo postulando bo mes riba lista politiko i tambe riba e lista prestigioso di HTC. Konta nos un poko di bo plannan i loke tambe ta bo vishon pa loke ta Aruba. Bon, mi ta kere ku e ta importante ku pa bo ta e oido di e pueblo. Dus ami a tuma e reto aki nanan, e ta un challenge pa mi por demostra mi capacidad y expertise cu mi ta basa riba djele. Mi ta hopi contento cu mi a haya oportunidad pa traha cu HTC. Mi tin di bisa en berdad e ta un partido hoben, e ta un partido nobo. Hopi hende ta en espera di e plan di e gobernacion, e plan di partido y mi tin cu bisa cu nos ta trahando duro riba djele. I ami ke mira un kambio. I sinta pará na banda wak, bo no ta trese un kambio. Ke men e ora ei mi a disidí di join HTC pa mi por trese e kambio i yuda e pueblo pa ta mihó pará riba su pia. Number kuantu riba e lista di HTC bo persona ta? Mi persona ta number kuater. Number kuater, éksito i hopi suerte por sierto. Hopi suerte. Babu, konta un felis atardi ki nos tin mas representantenan sigur. Mi por haña bo nomber meneer? Bon tardi caballero, mi tot mi nomber ta Albertico Gilbert de Cuba. Meneer ta number cuanto riba e lista di HTC? Si meneer por conta un tiki di meneer su vision. Mi ta number sinku riba e partido di HTC, anto mi vision ta pa Aruba pa mehora e sistema di DPL cu AZV cu yen otro instancianan cu awoki ta haya falta di hopi atencion dor cu e negligencia cu tin rond di awoki di Aruba. Anto e dolor di e hendenan ki ta dolor. Anto un kos mester worde hasi ku ta den fabor di pueblo. Anto nos ta bai traha riba e plan hopi duro mes den proksimo dianan aki. Perfecto ey masha danki hopi clase di exito masha danki si nos tin mas candidato perfecto meneer un feliz tarde mi por haya bo nomber y bo number riba lista. Mi nomber ta Roberto Carlos Tromp mi ta number seis mi kier a comparti tambe loke meneer a ya papia ku bo ta hendenan traidor den partido berdad pasobra ya mi ta den partido PPA. Ayera ultimo ora to dies or ta reuni, to nan no laga mi den lista, to mi como mi ta mi tin amor pa e pueblo pa Aruba, mi a dicidi join Hubentud to, pa nos wak si nos por dal un cambio to. Mende bo conta mi den un rato bo vision pa cu Aruba y bo meta pa cu e partido HTC? Bon, nos meta ta nos wak nos bay den social yuda e pueblo, pueblo bay hopi atras, wak si den e programa tambe nos por baha e pension pa 63. I nos wak ku nos ta bai deal ku Hulanda tambe. So nos mester kon ku bai bin nos mester papia ku nan to. I nos tin esun riba e e programa pa nos pa nos por bai deal ku nan to. E meneer masha danki tur klase di exito no. Danki. Michelangelo mi no sa si nos por haña lider ainda of Latoya nos por haña nan mi no sa si nan ta druk. Nos ta nan wak si nan ta druk un rato asina pa nos por no? Ok. Well, shona nos ta bai continua, nos ta wak e lider ta un poco, nan ta bai saca un par di potret un momentonan aki, nan ta un poco druk. Layo nos ta bai back pa bo. Mi nomber ta Jeremy Wever pa Noticia 48. Masha danki. Danki, danki Jeremy, danki Jeremy. Esey ta e candidatonan nobo cu ta formando parti di e lista di HTC. Kandidatonan ku durante e simannan bo no a skucha di nan pa promé biaha nan ta riba den e kaso aki riba e lista di HTC ya ta promé biaha tambe HTC ta bayendo elekshon pero bo no a tende di nan ta nan ta introdusí nan mes i asina aki pueblo haya sa tambe un poko mas di nan anke nos por a komprendé na inisio di e partido HTC ku nan ta un partido di hubentut. Nos a mira dos persona grandi toch ariba ariba nan lista no ku tambe ta apoya e partido HTC ku tambe a entrega nan lista y nan ta wardando e momento ey siman habri pa nan bay buska nan firmanan pa participa oficialmente den eleccion. Bon, mientras tanto mi no ta yando nada ainda for di censo esey ke men partido avp no a yega. Nan tin pa tres ora y mei, tres ora y mei ta programa pa partido avp entrega su lista. Tres ora y mei, ke menos ora un rato mas pa nos haya imagennan y entrevista di lider di partido avp cu ta entregando su lista dentro di un rato. Ayer anochi el a presenta su 29 candidatonan. Ya cu rato ta entrega e lista na censo. Nos ta bai pasa pa imagennan di mas noticia. Mas noticia ta treciendo pa nos imagennan di partido avp cu ta yegando censo. Imagennan dilanti di dilanti Wilhelmina Park mas o menos. Ban un rato pa imagennan di mas noticia. Por mira cu trafico ta basta para. Hendenan para banda di caminda cu nan bandera di avp. Autonan cu nan bandera di avp ta bashando pito pa asina yega cu un buya masha grandi mes pa asina e partido avp. por entrega nan lista. Esaki ta e imagennan a traves di masnoticia.com. Bo ta mira tanto y tanto vehiculonan cu nan bandera di avp y ta basha pito ya caba señor Mike Eman ta full dilanti ya pasa caba y patras den e trafico bo ta haya su siguidornan personanan cu nan bandera di avp ta yega cu asina un buya pa asina e partido avp entrega nan lista. Cuerpo policial si ta na e sitio asina pa controla movimiento di trafico, asina trafico por sigui sin tin niun problema. Keda penden pa asina nos ta bay live aki rato pa e entregamento di lista di partido avp. Esey ta e shownan, esey ta e imagennan di mas noticia. Partido avp na caminda pa censo pa entrega di nan lista di bintinuebe candidato. Nos tin diesun minuut pasa di tres or di e tardi, nos ta pendiente pa e ultimo partido ku ta bai entregá su lista. E último partido ku ta bai entregá su lista, m'a komprendé ku Jeremy tambe lo tin e último raportahenan ku ta bai drenta, lo bai lo bai drenta ku nos aku rato, último raportahenan mirando ku nos yegando poko poko na e parti final di e kobertura di awe. Nos a kuminsá transmití for di ocho or di mainta i nos yegando e parti final den kareda di ta kere No mas tardá ku kuator mi ta kere no mester por ta kla ku henter e kobertura di awe ku kuminsá ocho or di mainta unda ku nos a cover e partidonan polítiko ku nan entrega di nan lista. Por sierto promé ku nos sigui nos a kaba di haya un mensahe kinan for di lider di partido mep. Lider di partido mep ta manda un mensahe relashoná ku e palabranan ku lider di partido Raiz a usa un rato pasai Akusashonnan unda ku partido mep, den e kaso aki lider di partido ta informá mep no tin nada di aber ku Raiz su akusashonnan di intimidashon i mep sigur no ta interesá den un kaso legal kontra Raiz. Mi ta hasta kontento ku nan kier a entregá nan lista digital. Mep ta konsentrá riba nos programa, nos mensahe ku bo Aruba ta avansá. Esei ta mensahe ku nos a kaba di risibí di lider di partido mep. Ku ta referí n'e akusashonnan di un rato pasai ora ku lider di partido Raiz tòg a bin senso mas trempan a hasi e entrega di lista den un forma digital, den forma di Zoom. Nos mes tabata live den nan ofisina ora ku esaki a tuma lugar, pero tòg nan haya nan mes di ta bin senso mirando ku den lei ta pará ku bo mester entregá e lista físikamente. E partido mep, den e kaso aki lider, ta informá. Mep no tin nada di haber ku Raiz su akusashonnan di intimidashon i mep sigur no ta interesá den un kaso legal kontra Raiz. Mi ta hasta kontento ku nan kier entregá nan lista digital. Mep ta konsentrá riba nos programa, nos mensahe, Cubo Aruba ta avansá. Esei ta mensahe di lider di partido mep. Bon, shownan, nos ta den e ultimo parti, den rekta final. No sin nada ainda for di nos wak kon e situashon ta na senso. Esei ta imagennan for di senso. Senso, esei ta e e imagen di e oficina, ei riba cada partido ta subi, lidernan ta subi y ta den e caso aki ta entrega e lista, djei ta baha bin bek abou y combersa cu prensa. Mai un potret, esaki ta e potret di e candidatonan ariba lista di mas. Lista di mas, lista di. Mas ku a entregá su lista un rato pasá, esaki ta e esnan ku ta forma parti di e partido Mas. Ta mira e potrèt. Un rato pasá e lider, Marisol Lopez Tromp, a menshoná nan nòmber. Por ta bo no bo no konosé nan via nòmber, pero kisas awor ku bo ta mira e potrèt bo ta pensa ken tur ta forma parti di e lista di Mas. Ok, shownan, nos ta sigui pasobra nos ta pendiente pa e ultimo parti, ultimo parti awe di e cobertura di entregamento di lista. Awe oficialmente campaña a cuminsa na Aruba. Awo ken ta bay forma parti di. E contienda electoral 2021 So pa varios di e partidonan mester haya nan firmanan pa asina nan participa. Y no sa cu kisas no ta tur ta bay logra nan firmanan tampoco, no? Entregamento di lista ta un cos, haya bo firmanan ta un otro cos, haya voto ta un otro cos, haya un asiento ta otro cos. Epa, ta yen cos tin cu pasa yo. Ta yen di cos tin cu pasa ey pa bo drenta parlamento. Anto ate forma gobierno tambe ta un otro cos. Ta un otro cos. Mi kier agradeci hendenan di masnoticia dot com cu a acompaña nos awe. Rato rato nan ta trece cobertura ariba caya. Jeremy cu ta riba caya keto bay. Na Carmichael Bikker cu tambe ta na censo keto bay wardando e ultimo partido yega. Danki na nos cameraman cu nos tabatin riba caya awe for di mainta ocho di mei cu e prome transmision cu a sali for di San Nicolas, the Chocolate City. Nan ke men falta e partido di chupi ainda. Nan falta e partido di chupi ainda. Saludo pa Mirta van der Biesen, saludo pa Astrid. Saludo pa señora Angela, saludo pa Saludo pa Ruto. Bon weekend. Saludo pa Astrid na yabi di Anker Center. Saludo Astrid. Saludo pa Shamila. Shamila ke men awe ku kampaña ta kuminsá i ta hisa su bandera. Kua koló di bandera mi sa? Saludo pa Juan Carlos Hilo. Saludo pa Juan Carlos. Bo sa den ultimo ratonan aki si bo kier a comunica cu nos live den e programa, si bo kier a comunica cu nos live den e programa, nos tin un gap aki, nos tin un par di minuut pa yena aki. 5833701 ta nos numero di telefon direct den studio. Ta pendiente pa e ultimo lista yega censo. Ok, mi ta bai tin Jeremy. Jeremy riba Plaza Betico. Adelante Jeremy, bo ta den aire Jeremy. Adelante. Mi kier agradecido pa keda conecta cu nos, manera nos a primiti, nos ta yega full rond di Aruba pa asina por entrevista mas di e diferente candidatonan. Danki pa keda conecta cu Noticiero 48. Mi nomber ta Jeremy Wever y banda di nos nos tin meneer Alvin Molina, politico di mep, candidato number dies riba lista prestigioso di mep. Meneer Alvin, prome biaha con e experiencia aki a bay di entregamento di lista? Bon tardi Jeremy, bon tardi Aruba. Ya en berdad prome biaha cu mi ta experiencia algo asina. Anto ainda mi ta custumbrando cu e mundo di campaña aki, pero mi tin cu bisa e ainda ta un experiencia masha bunita mes. E apoyo cu bo ta ricibi di pueblo ora nos bishita cas, of eigenlijk miho bisa bishita cura di cas, ora nos tuma contact cu hendenan pa cu material, nos papia cu nan via medionan social, e ta hopi great. E aprecio anto bo ta ribera e aceptatie tambe pa cu e candidatonan di San Nicolas ta hopi bon. Meneer Molina, ya ku bo menshoná esaki, ban touch un tiki e tema, no, den, den San Nicolas a pera un kandidato, pero nan a risibí mas ku ta bo persona, kandidatonan nobo. Kon be, bo, kon bo mes ta wak esaki, kon bo mes ta wak e elekshon den bo zona ku ta San Nicolas pa partido mep e aña aki? Wèl, San Nicolas ta un zona, un distrikto hopi grandi, hopi hende ta biba einan i lastimamente hopi falta pa wòrdu hasí ainda. Den e último añanan bo ta ripará ku kosnan a kuminsá move sí, pero ainda falta hopi. Den tur sorto di área na San Nicolas mester di hopi atenshon. Anto p'esei mi ta kontento ku nos tin un tim fuerte na San Nicolas, anto bo ta ripará tur dia e e tim ta bira mas i mas grandi, ta bira mas fuerte, tur sorto di hende ta join ku nan ekspertise, ku nan backgroundnan. Anto nan ta hasi esei voluntariamente pasobra nan ta kere den e kousa, nan ta kere ku e ta nesesario pa nos bringa pa nos distrikto. Anto mi ta mira nos ta bai logr'é, sigur. Mi ta mi ta kere ku bo persona tin hopi, mi ta wak ku bo tin hopi korahe, mi ta wak ku bo tin hopi gana pa pa loke bo ta bezig ta hasi, dus hopi bon bisa. I tambe pidi sosten na bo pueblo di San Nicolas. Pueblo di Aruba, mi nomber ta Alvin Molina y mirando mi background, mi expertise, mi profesion di mes, ami lo ke aporta na e seguridad di Aruba, haci Aruba un pais mas sigur pa nos cu ta biba akinan, pa nos turistanan, nos bishitantenan, pero vooral tambe pa nos muchanan cu ta crece akinan, pa mayan ta un mayan sigur pa nan tur. Ku nan no mester tin miedo pa wòrdu abusá kinan na nos dushi isla. Ya, dus esei mi tin mi ideanan, mi vishonnan ku mi lo kompartí ku bosnan den e dianan binidero. I tambe komo un representante, un kandidato di San Nicolas, mi ke yuda pa desaroyá nos distrikto. Nos distrikto falta pa wòrdu desaroyá den, ya, den kua area, ami lo bisa den kua area no. Tin kosnan ku a wòrdu hasí kaba den último añanan, pero tin hopi areanan manera turismo, negoshinan, infrastruktura, deporte, salubridat i entertainment, numa ròp. Tin hopi mas, anto lokual mi ta haña bunita di e último tempunan aki ku nos a kuminsá ku e kampaña, ku no solamente nos ta sinti, nos ta sinti e apoyo di e di e hendenan pariba di brùg i di Aruba en general tambe mi tin ku bisa, pero tambe nan ta welen pa kompartí ideanan ku nos. Anto esei ta algo hopi valioso, pasobra ni ami, ni ful un parlament, ni ku un ful gobièrnu no por bin ku tur e solushonnan. E solushonnan mester bin for pue for di pueblo. Anto komo gobièrnu, úniko kos ku bo tin ku hasi ta zòrg pa bo pone e hendenan korekto na mesa ku tur e plannan ku tin, ideanan i deseonan ku tin den komunidat, Buska manera pa ehekutá. Tremendo. Meneer Alvin, di parti di nos di Noticiero 48 nos kier a desea bo tur clase di exito y mi ta sigur den e temporada aki nos ta bay encontra otro mas biaha. Tur clase di exito cu e campaña y mi ta spera cu bo por logra duna un bon resultado y bo por lucha pa bo bo loke bo ke yega na djele. Hopi exito. Masha danki Jeremy. Masha danki Aruba. Masha danki na team. Masha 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 danki. Por cierto esaki ta Alvin Molina Partido Movimento Electoral di Pueblo candidato number dies. Layo mi ta ripara cu mi mester un tiki awa pasobra solo ta cayente cayente aki banda y nos ta bay bek pa studio tuma e over mi nomber ta Jeremy Wever pa Noticia 48. Esei ta Jeremy danki Jeremy ke men hasi masha hopi solo mes e banda ami ta den airco ki shona. Shona mi ta bay pasa pa censo mi ta mira cu Carmichael ta on e banda caba ok nos a mira cu partido avp a yega na e momentonan aki nan ta den oficina di censo si mi por a comprende bon nan ta den oficina di censo caba pa entrega lista. Partido avp ultimo partido pa entrega lista. Aruba bibando awe entregamento di lista. Sta pendiente, nos ta pendiente pa prome palabranan di lider di partido avp. Ok, nos a mira ku no a sali ainda. Nos ta warda un rato mas prome ku lider di partido avp sali i pa asina ei e por. E por hiba palabra tambe na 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 e prensanan presente. Ayer anochi el a presenta su lista den kareda di nuebe mei, nuebe diesinku el a presenta su lista dilanti kas di partido. E momento ku el a anunsiá su bintinuebe kandidatonan sin muchu prensa, awor aki ta kaba di entregá su lista ta bai ku tur e medionan di komunikashon ku lo hasi pregunta i lo hasi e momentonan ei mas interesante tambe, no? Pasobra na momento ku bo ta presentá bo lista, esaki ta pa tur partido polítiko, no? Sin prensa presente, pasobra awendia fásilmente bo por presentá bo lista riba medionan sosial, tur prensa ta haye, pero ora ku bo tin prensa rònt di bo ku por hasi bo vários preguntanan ku kisas bo no ta sinti bo kómodo kuné, ta hasi e momento aki mas interesante pa mira kon kada lider polítiko ta ta kontestá, no? Ta kontestá i awe bo por a mira un variashon di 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 presentashon di lidernan polítiko, algun di nan a bin hopi suave, otronan ku a bin ku hopi emoshon, otronan ku a presentá nan kandidatonan, a duna un splikashon hopi amplio di kada kandidato ku nan tin riba lista, kual, osea, ta ta momentonan ku nos tur komo suidadano ta mira ku hopi atenshon e manera ku kada lider ta aktua na momentonan asina, no? I ainda falta, ainda falta pasobra durante e simannan ku ta bai tin aki te ku dia 25 di yüni ta hopi moveshon bo ta bai skucha, bo ta bai mira, bo ta bai tende, bo ta bai tin vários programanan, mi ta kere di radio, televishon, Facebook ku bo lo mester bai sigui pa bo por yega na e e mensahe di kada partido polítiko. Kuatro aña pasá, añanan anterior, ora ku nos ta den temporada di kampaña, nos por mira konsiertonan i momento ku tin konsiertonan, kandidatonan òf e lider di e partidonan polítiko tabata bin dilanti ta duna speech, pero nos sa ku esaki no lo ta posibel durante e aña aki. No ta bai tin oportunidat pa organisá konsiertonan manera ku a tuma lugar kuatro aña pasá. Entre otro esaki ta Partido por kuatro aña pasá. Partido por tambe a selebrá vários momento ku su hendenan i asina dunando su botadornan músika, ambiente. Manera ku hopi partido polítiko ta hasi, no? Pero esaki nos sa ku no lo por ta posible e aña aki. Ok, nos ta mirando ku lider di partido avp ta bahando for di ofisina di senso. Mi ta bai pasa di biaha pa Carmichael Bikker, ultimo partido polítiko entregando su lista. Delante Carmichael. 1001 ta lider di e partido y ta biniendo den tur e partinan aki pa loke ta trata e lista. Anto e ta biniendo pa e parti aki pa nos tende su palabranan, su prome palabranan pa loke ta trata y loke ta trata awe. Señor Eman, Mike Eman y tambe Gerlin. Y te ultimo lista pa tardi. Y asina tambe spera cu tur hende por keda trankil, keda trankil y y y respeta y asina wanta e e parti aki na normanan y balornan nos sa cu simpatisantenan ke celebra cu nan cu nan politiconan y nos no ta esun pa bay bisa nan no y si. Pero pa nan tene tene nan mes den reglanan pa asina tin un tiki mas respet. Señor Mike Eman Wetari. Con a bay cu entregamentu di lista Wetari, con e sentimiento ta y con facil tabata pa forma e lista aki? Tur lista tin su retonan, esaki sigur tabatin su retonan y e reto grandi di e lista aki tabata ta cu avp a atrae un cantidad hopi hopi grandi di profesionalnan. Ekonomista, edukadornan, hendenan ku konosementu di e relashonnan den Reino, profesornan, personanan ku kapasidat riba tereno di finansas, tereno di relashonnan den Reino i tereno sosial i hopi importante tambe ariba tereno di labor i tambe riba tereno di komersio. Esei ke men un lista balansá ku profeshonalnan. ku por bai atendé ku e reskate di pais Aruba. P'esei nos a yam'é e tim di reskate, e partido ku tin e tarea grandi pa tur e situacion complica cu Aruba ta bibando na e momento aki di pobresa, miseria, perdida di poder di compra, hopi inseguridad, incertidumbre. Nos ta mira hopi depresion den e pais aki. Aruba ta angela un perspectiva nobo. Aruba kier mira portanan cuminsa habri atrobe pa un desaroyo sano den e pais aki. Aruba a sufri e ultimo cuater añanan na hopi medida, na falta di interes pa esnan di menos recurso den e pais, falta di vision pa por a prospera economia di Aruba, un gobierno di conflicto, conflicto cu tur gremio na Aruba, den enseñansa el a resalta, pero den economia el a resalta cu no tabata tin ningun tipo di dialogo, no a sinta na mesa cu esnan cu ta biba e dolornan di tur dia, sea cu ta e trahadornan cu a perdida poder di compra, miles di desempleado of comercio cu a perde grandemente durante e ultimo añanan cu e medidanan cu e gobierno a introduci, pero tambe despues cu nos a mira cu a bin covid ariba dje, haña Aruba na un momento hopi vulnerabel cu no tabata tin preparacion, no tabatin un economia creciente, den recesion, y esey ta haci cu e team di rescate cu avp a forma di tur e profesionalnan cu nos tin riba lista na e momento aki, si bo mira e lista, bo mira e experiencia cu tin candidatonan cu tabata minister cu sa goberna, bo ta mira parlamentarionan cu experiencia cu a dirigi hopi comisionnan den parlamento, pero bo ta mira tambe hopi caranan nobo, bo ta mira caranan cu a crece den politica manera Gerlin Cruz cu a crece grandemente cu un aceptacion den pueblo awe canando cu mi tambe como mensahe pa nos hobennan cu si nos pone nos mente na algo, nos curason na algo y traha cu dedicacion nos ta cuminsa un caminda y nos ta keda crece crece awe candidato number cuater ariba e lista di e partido mas grandi di Aruba. Bo ta mira un professor Ryson Santos do Nascimento, un persona cu ta conoci den Reino como un di e mihor specialistanan di e relacion den Reino n'e momentonan aki. Antes nos tabatin Mito Cruz y awe nos tin Ryson Santos do Nascimento. Si bo mira e personahe importante cu partido a trae di salubridad Dòkter Selene Kok, bo ta mira un profesor den medicina cu a biba covid, cu a mira e pashentnan cu a sufri na falta di vacuna, na falta di informacion na tempo cu nan por a keda sin drenta den hospital si no tabata ta pa falta di un maneho hopi mas coherente riba e tereno di covid. Awe nos tin e dokter specialista di pulmon cu mas a para na cama di hendenan malo pa yuda hende cu por tin e vision tambe pa nos bai recupera salubridad publico di Aruba. Si bo mira con salubridad publico a sufri, con gobierno a corta den servicio di dokternan, con gobierno a kita salario di dokternan, con gobierno a kita remedi, bo ta mira cu Aruba mester di hendenan cu sa di salubridad publico y avp a pone esakinan ariba su lista. Si bo mira e presencia di señor Heiliger, bo ta mira den e persona di Clifford Heiliger un persona cu sa kico ta biba den companianan di utilidad di Aruba. Gobierno a corta den compania di utilidad, a ranca salario di hendenan den compania di utilidad. Gobierno ke bende compania di utilidad segun e landenpakket ta bay evalua si ta keda cu Setak, si ta bay keda cu Elmar, si ta bay keda cu web. Gobierno canando un caminda sin consulta cu e gremionan, sin consulta cu e sindicatonan, nos a pone un representante cu sa kico e companianan di utilidad ta come bebe ariba nos lista, un persona cu como ehecutivo lo por bay percura pa cuida e companianan aki, laga nan crece y cuida tambe e mercado laboral. Ora bo mira un Sharon Erasmus riba lista, un persona cu a dirigi companianan, un persona cu a dirigi departamentonan economico di Aruba cu hopi vision, hopi dedicacion y asina mi por sigui cu un lista hopi hopi grandi di specialistanan cu nos a pone ariba lista pa Aruba por bay rescata su enseñansa, Aruba por bay rescata su economia, su salubridad publico y crea harmonia y perspectiva nobo pa futuro di Aruba. Esey ta e lista di rescate di Partido di Pueblo Señor Eman toch e pregunta cu tur hende ta puntra dicon señor Bensi Wenger un candidato cu a saca su mes asina hopi biaha tabata minister, parlamentario y ta bay number ultimo riba e lista, esey tin di haber cu e caso Avestruz, esey tin di haber cu un plan di maneho, un strategia otro y tin candidato cu a gera fu. Kico a pasa kinan? Demasiado hende pa subi lista? Tabatin hopi hende pa subi lista. Den e kaso di kolega Zievinger mi tin ku bisa ku esei tabata un sigur di e momentonan di difísil. Pakiko? Pasobra kolega Zievinger i mi persona a subi lista huntu na 2001. Manera mi a bisa e anochi semper ta back to back. Ami ta tres, e ta ta kuater i despues ami ta unu i e ta dos. I nos asina a karga e partido hopi aña sak'é for di un situashon difísil ku nos hañ'é na seis asiento i huntu ku Benny i nos teamnan, pero Benny komo persona prinsipal serka di mi semper den e proseso elektoral, den e proseso di sirbi e pueblo aki, a karga e partido na ocho asiento, a karg'é na diesdos, a karg'é na diestres i semper e kolegialidat, e hermandat ku Benny tabata sentral pasobra politika ta difisil. Politika tin su momentonan kompliká, momentonan di setbacks, anto ta e amistat ku tin pa karga i superá momentonan difisil, momentonan kompliká pa Aruba, pa gobernashon. I ora bo tin personanan ku tin e sentimiento pa para ku un lider manera ku Benny a hasi durante añanan, e tabata un momento difisil pa nos a haña un posishon kaminda ku ami ta uno i Benny ta bintinuebe. Pero na otro banda, konosiendo su forsa, konosiendo su determinashon i mi ta kombensí ku e ta inosente i p'esei e ta riba lista tambe pasobra e ta lag'é den man di pueblo. Nos tin ku tene kuenta ku un estado di derecho tin prosesonan, bo ta duna rèspèt i esei tambe mi ta kere ta e solushon bisa Ideal pa duna e respet na procesonan cu ta cana, maske cu nos tin nos preguntanan grandi ariba con husticia basta añanan na Aruba cada bes ta enfoca hopi ariba partido avp y bo ta mira cu nunca tin casonan ta habri pa cu partido mep. Nos ta puntra nos mes cu Landsrecherche no a wak mescos cu nos tur cuanto miyones a bay na un solo famia na Aruba na huur. Kon e desishon ei a wòrdu tumá? Hendenan ta wòrdu enrikisé direktamente for di kaha di gobièrnu, un ofisina di abogado, miyones i miyones di florin kontinuamente. No e gobièrnu aki so, pero e gobièrnunan anterior di mep tambe. Si bo konta huntu e miyonesnan ku durante añanan a bai asina direkto na na un solo famia ku a wòrdu privilegiá, anto nunka ta habri un kaso pa mira. Pasobra den e kaso di Prome Minister Evelyn Wever-Croes, ora ku e enrikisé e ofisina di abogado di su tata, E ta enrikesendo su mes direktamente. So, mañan e ta doño di e mesun empresa ku el a enrikesé. Ami no por komprondé ku no ta bal ningun huiszoeking. Ken a tuma e desishon pa e kompanianan aki haña pa Elmar, pa web, pa utilities duna e trabounan aki na e ofisina ku e mesun persona ta enrikesendo su mes kuné mañan ku e mes ta doño bèk. Kon nunka tin un kaso i esei, señor Hoek, Ta e motibo cu mi ta kere cu ta importante ora un gobierno nobo bin, nos tin no di rescata economia so, salubridad publico, enseñansa di Aruba, pero nos tin cu crea claridad tambe pa cu husticia na Aruba, pa tur hende tin tranquilidad cu husticia ta un cos objetivo, husticia y Ministerio Publico por kita bo reputacion y ta pasando na Aruba. Ministerio Publico por kita bo libertad y ta pasando na Aruba. Un instancia cu tin e tipo di poder ey Mi a gradua ariba e tema di estudio di e poder ku un Minister di Hustisia por tin ariba un Ministerio Públiko i e preokupashon semper ta ku bo por mal usa e poder i bo por pone influensia polítiko pa kana un sierto direkshon. I nos ta kere ku esaki ta algu ku sigur den futuro mester wak e bon pakiko durante añanan si bo wak e track record kada bes ta den un direkshon i no ta wak e otro direkshon. Pero laga proceso cana, colega Sievinger a tuma e posicion noble di bisa ami ta hala atras, laga pueblo huzga, mi no ta pone mi mes den un posicion prominente, mi ta cana e caminda cu mester cana y partido avp ta sinti cu e decision aki cu a wordo tuma ta uno di respet na institutonan, na procesonan, pero tambe di confiansa den inocencia di nos colega Benny Sievinger y nos lo cana e caminda hunto cu nele pa mañan ora cu e procesonan caba cu nos por bisa a cana e caminda di husticia cu hopi preocupacion ariba decisionnan cu ta wordo tuma pero nos a cana e caminda den un forma corecto pa Aruba sa cu nos tin un estado di derecho y democracia. Nos ta preocupa si cu nos tin un estado di derecho of democracia pasobra ora mi mira cu un gobierno kier insisti. ariba un sistema di votashon ku no tin ningun sentido, e no ta mas transparente, e no ta mas konfiabel, e no ta mas efisiente. Al kontrario, si bo bai keda mas largu den e urna elektoral ora di bai vota, pa bo vota promé riba bo stembiljet i despues bo ta bai vota, bo tin ku pas'é den un scanner, e ta bai tuma hopi mas minüt ku kada persona ta keda den e urna elektoral, reinan ta bira mas largu. Ke men no tin ningun ningun sentido otro ku un intento kon fraude elektoral òf pa trese un opstrukshon den un den e forma kon nos ta manehá elekshonnan na Aruba. Aruba ta bai vota dia 25 di yüni. Nos ta bai konta e votonan dia 25 di yüni. Avp ta bai gana abrumador dia 25 di yüni, pasobra e pueblo di Aruba kier wòrdu reskatá. Enseñansa mester wòrdu reskatá, ekonomia mester wòrdu reskatá, salubridat públiko mester wòrdu reskatá i harmonia mester bin bèk den e pais unda ku tin diálogo, unda ku den bon relashon ku Reino Holandes nos ta yega na un akuerdonan nobo ku Hulanda pa asina e pakete ku zogenaamd ku yama landenpakket no ta únikamente medida pero tambe invershonnan, invershon den enseñansa, invershon den ekonomia, invershon den finansas pa mehorá tur e invershonnan den e sektor públiko, e invershon pa yuda e sektor privá por sali padilanti i pa yuda kada persona vulnerabel den e pais aki ku nan por kuminsá biba atrobe. Si bo mira kuater aña pèrdí ku nos tabata tin, e gobièrnu anterior a traha un waf nobo pa Aruba, a traha un hospital nobo pa Aruba, a traha Green Corridor, a traha Watty Vos Boulevard, a traha MFA Noord, a traha MFA Paradera, a traha MFA Santa Cruz, a traha MFA Sabaneta, a traha infrastructura den cada skina di Aruba, a pone mas di 15.000 punto di luz, a pone barionan a wordo renoba, Yara, De Vuist, Pos Chiquito, Madiki, ayera siman pasa mi ta cana den Semeleerstraat, un caya cu nos a haci un beyesa den un caya, nos a pone klinker, nos a traha trottoir, nos a pone mata, ni e matanan ta wordo manteni. E gobierno aki no a bati un clavo, e gobierno aki simplemente a enriquece tur hende rond di nan y pueblo ta cansa di esey, pueblo kier un gobierno cu ta pone pueblo y pais na prome lugar y esey ta e team di rescate di avp ta bay percura pa dia Señor Eman, dos pregunta chikito. Parlamento ta indicando cu nan no lo bay sostene e tema di e scanner machine, so no ta e fraccion di avp so sino otronan tambe apart di fraccion di mep. Y señor Eman ta cay bisa cu nos ta preocupa pa e asunto di covid no, cu a pone un dokter di pulmon. Pero Iman, nos tin un regla di crisis team. Nan a spliké djaranson conferencia di prensa, avp no ta duna mi un ehempel cu un parada. E ora con nos tin cu wak e dos puntonan aki? Sí, locual nos ta buscando ta e mihor forma pa e proceso electoral di Aruba por sigui cana, pa bo por tin expresion di sosten pa e proceso democratico y toch tene cuenta cu e reglanan di covid. E no ta facil, mi ta bay admiti, tin biaha nos ta agrupa cu demasiado hende, demasiado entusiasmo tin biaha, pero E agrupashon den outonan, ku ta yama un parada, mi ta mir'é komo algo ménos dañino na e transmishon di e vírus, pasobra kada hende ta ku nan famia den outo. Mi a mira na Merka presidente Biden, aktual presidente Biden, a tene hopi reunionnan kaminda ku tabatin drive-in style, kaminda ku hendenan tabata den outo, a komuniká ku nan den outo i esei ta algo ku nos ta kere den. Ku bo no por para si e ekspreshon di e boluntat di e pueblo. E ta un proseso demokratiko i mi ta kere ku algu di fleksibilidat ta nesesario. Si mi pasa anochi na un di e restaurantnan aki mi ta mira hopi hende sintá i mi ta mi ta gun e restaurantnan e espasio ei, pero mi ta bisa e proseso demokratiko tambe ta importante pa haña su spasio pa por funkshoná. Semper probando di tene máximo cuenta cu. Y esun di Parlamento sigur no lo sostene e ley. Biniendo bek na e tema di e señor Benny Fedini, boso no ta kere como partido, mirando cu tambe tin otro, tambe tin otro sospechosonan den e partido ABB, mane señor Paul Croes, mane Otmar Oduber tambe, boso no ta pensa cu esaki ta touch integridad di e partido ABB? No, mi ta kere cu si bo mira e procesonan cana, Bo tin ku laga hustisia prevalesé i hustisia por beba. Loke nos ta kere ku hopi di e kasonan aki tambe ta lanta interogatorio pakiko kada bes nan ta enfoká den un direkshon. Tin hopi kasonan ku nos a tende señor Marisol Lopez Tromp papia di kasonan di koleganan di mep. Mi no sa ki Ministerio Públiko ta hasiendo p'esei. Mi a menshoná awor ei tur e kantidat di miyones di florin ku kada bes ta bai na un sorto famia i nos no ta wak ningun kaso ni un huiszoeking pa mira un rato unda e konekshon ta entre e desishon pa e ofisina di abogado ei òf pa e huurkontrakt ei i e relashon ku por tin den esun ku ta wòrdu benefisiá. Ke men no ban husga lihé, ban purba di haña un tiki mihor panorama di e situashon di hustisia na Aruba. Hustisia mester hasi su trabou i pa nos ku avp nos ta para p'esei semper, pero nos ke pa ta imparsial. Raport di RDA a perhudiká señor Arends? No, mi ta kere. Señor Arends ta un persona ku nunka a gusta politica politica, politica di debatenan, politica caminda hende nan nomber ta wordo lastra. El a haci un sacrificio hopi grandi di el a bira minister caba pasobra e ta mas un hende pa conseha, no pa ta den e bataya continuo. Nos ta admira cu el a tuma toch e consideracion pa sirbi e pais aki den un arena cu nunca e no a sintié cu ta su arena. E ta sintié mas como un consehero di esnan cu ta carga funcionnan politico, cu ta esun cu ta para dilanti y haña lamentablemente na Aruba hopi bes e tipo di atakenan cu si bo no a nace den e politica of tin e tipo di devocion aki, hopi lihé bo ta bay puntra bo mes e cos ki ta pa mi y mi ta kere esey ta e evaluacion cu el a haci. Señor Iman, pregunta over di actividadnan cu avp ta organisando y awor tambe esaki ta contra e medidanan tambe di corona, si polis awor ta bay but avp. Ja, bos ta acepta? Nou, we betalen, moeten we betalen. Ja, gaan jullie betalen? Oké, bon. Tuurlijk, ik hoop dat het niet gebeurt, want... Pero boso ta bay, pasobra nan ta bisa cu ya boso mes no ta esun claro cu kier e persona, mi mes a entrevista nan, nan ta bin pa bo, pero toch, bo tin, ja, bo ta un ehempel tambe. Kico bo ta bisa ere? Cu e ta hopi complica. Nos ta biba den un cultura di expresa nos emocionnan y nos color di preferencia politico. Un partido grandi tine mas dificil cu un partido chikito, pasobra na momento cu bo inicia cualkier evento, rapidamente ta yega hopi hopi hende. Mi no ta bisa bo cu ta facil pa nos tene n'e reglanan y mi no ta bisa bo cu tin bes of hopi bes por ta e ta net over de lijn di locual locual bo por haci. Mi disculpa p'esey y disculpa p'esnan cu por ta ta den emocion, pero no ta intencion pa haci esey. Intencion ta pa expresa e forsa, e gana pa trece cambio pa Aruba. Pero e ora un ola ta bin atrobe, mescos cu nos a wak den Corsou, como partido boso ta sinti boso mes responsabel? Si, si. Mi ta kere cu nos ta haciendo basta precaucion. Si bo mira awe, normalmente lo nos a marcha cu tres, cuatro mil hende bay Stadhuis. Awe nos a bin den un parada, tur hende, famia den un auto y nos a para na Monumento 18 Maart practicamente cu e candidatonan so. Hasta hopi di nan ni cu nan famia cerca, algun a bin cu algun miembro di famia pa nos tene limita. Dus nos ta haci nos best, pero sa pasa cu e ta full segun e deseo. Señor Eman awor lider di Raiz a cuestiona cu e dos partidonan of partidonan tradicional lo ta bezig cu un caso cu abogado pasobra nan no a entrega e lista oficial kinan sino digital. Lider di mep, señor Evelyn Wever Croes a desmenti ningun momento. So Eman por bisa mi si berdad bo tabata planea un caso contra Partido Raiz segun señor Ursel Arends a declara? No, absolutamente. Nos no tin ningun interes. Mi ta kere cada partido ta escoge e forma cu e ta bay entrega lista. Ta na censo pa averigua si un cos asina ta posibel of no. Y si ta posibel e ta un modernisacion y cada partido por haci uso di dje. No, nos no tin interes. No, no. Mi ta kere si cu ta bon pa cualkier partido, sigur un partido nobo cu drenta arena politico ora di lansa cosnan asina pa averigua si prome cu pasobra justamente partidonan cu ta bin nobo ta bisa cu nan ke cambia politica papia cosnan cu ta corecto y den e caso aki mester papia cosnan cu ta corecto. So sigur sigur partido avp no y si señora Evelyn Wever Croes a bisa cu no ta nan tampoco anto ora e statement cu ta dos partido grandi a saki no ta corecto. Entonces e ban tene nos mes na e problema di e pais aki. E problema di e pais aki ta e pobresa cu tin. E problema di e pais aki ta e economia cu ta den recesion, e depresion cu tin den nos pais. Cuanto hende no ta sinti cu nan tin un perspectiva pa futuro. Nan ta sin entrada. Tin hopi, hopi pobresa den e pais aki. E gobierno a neglisha e pueblo aki. Tin falta di trabou. Tin falta di tur aspecto cu por yuda e desaroyo socioeconomico di pais Aruba y awe mas cu nunca e ta nos tarea pa nos rescata e pais y ora ey e argumentonan cu nos ta presenta tambe mester ta argumentonan di contenido, di vision y no jabsnan barato asina pasobra sigur sigur partido avp no ta den esey. Nos ta desea tur partido exito. Avp tin ochenta aña di ta participa na procesonan electoral. Di tempo di mi bisa bisabuelo y nos a gana eleccion, nos a perde eleccion y nos a respeta tur eleccion y nos no stroba nun partido nunca pa participa na urna electoral pasobra si tin algo nos ta para p'e ta e proceso electoral. Mi stima e proceso electoral y lo kier semper pa tur partido tin tur libertad pa partisipá den e proseso. E biaha aki tin pa lokual ta e koalishon, e eventual koalishon. E porta ta keda habrí pa traha di un koalishon den e siguiente gobernashon kisas? Nos meta naturalmente ta komo partido grandi ku e ultimo elekshon praktikamente tabata tin dies asiento pa por tin e espasio pa por goberná ku e vishon di avp, pero nunka bo ta ekskluí nada i na mi bis'é tambe pa awe ku nos ta pará por ta shen meter for di e Palacio di Gobernador ku elekshon despues di elekshon pasá nos no a ekskluí tampoko un koalishon. E tres partidonan a uni a ekskluí avp. Ke men e eskohensia pa a forma e kos di lapi lapi ku a bira e desaster pa Aruba tabata den partido mep i otro partidonan ku a forma e gobierno e tempu ei. Avp a prepara su mes pa haña un mandato kla pa nos por bai reskatá e pais aki trahando ku stabilidat, no inseguridat di partidonan por ta no ta koherente i no ta sinkronisá ariba otro ku ta krea instabilidat. Bo mester stabilidat awor pa bo por saka Aruba dilanti. Avp a traha un lista di hende ku eksperensia, di konosementu i di hendenan nobo ku tin e energia i tin inisiativanan tambe for di otro perspektiva pa krea e kombinashon perfekto ganador pa ta e siguiente gobernashon di pais. Señor Reyman, ami tin dos pregunta kortiku ora. Uno, señor Reyman abo ta lider di e partido pa varios aña. Apesar di e ultimo elekshon bo a sali bo a bisa bo ta retira for di e partido pero bo a keda bo no a bin parlamento. Den e kaso aki ban pone e senario rato señor Reyman. Resulta no. Señor Reyman ta drenta parlamento, señor Reyman bai karga e biaha aki e e responsabilidad di tuma e voto ni bai parlamento y busca e solucionnan den e parlamento? Eleccion pasa mi a busca un mandato pa ripiti nos gobernacion y pueblo no a duna e mandato pa ripiti nos gobernacion y mi a saca e conclusion for di esey cu e mandato pa bai ripiti e gobernacion no ta otei. E biaha aki nos no ta gobernacion, mi ta buscando un mandato pa representa pueblo y si pueblo ta bisa den parlamento ta den parlamento lo ta y si ta den gobierno den gobierno lo ta. Algo importante pa mi añadi na esaki pa e miles y miles di votadonan cu a sostene mi ta cu e nochi di eleccion partido avp a conoce un caida grandi den voto. Hopi bes hendenan no ta tuma responsabilidad pa ora algo pasa cu un partido of un instituto. Ami a tuma responsabilidad e nochi ey pasobra manera bo ta bisa capitan di e barco bo ta tuma responsabilidad. Algo cu a sosode despues tabata e dia siguiente a resulta cu mi votonan a keda igual y cu pueblo a manda un mensahe berdad pa partido avp pero den un cierto sentido a spar e lider y ya e ora ey a cambia un tiki e perspectiva di kico e mandato cu pueblo a duna y mester a reflexiona hopi riba esey cu pueblo a bisa pero nos kier bo keda pasobra nos a vota si pa bo keda y pesey mi ta keda. Señor Eman otro punto con señor Eman si logra cu pueblo pone señor Eman bek den gobierno lo bay drecha e relacion di Algemene Rekenkamer cu e raportnan cu a sali di no ta cuestionando proyecto pero ta cuestionando si cu nan por a bay mas miho den e normanan financiero y tene na e normanan financiero. Con señor Eman ta pensa di bay drecha e relacionnan aki? Con señor Eman lo bay mehora pa tin un miho control den señor Eman su gobierno si señor Eman yega na e caso ey? Sigur sigur si bo mira den nos periodo nos semper a habri caminda. pa e tipo di análisis nan por wòrdu hasi. Nos ta mira ku durante e gobernashon aki institutonan a wòrdu strobá pa hasi e tipo di análisis asina i nos semper a para pa e análisisnan. Si nan ta krítiko òf nò, nos a para pa nan wòrdu hasi i for di kada un bo por siña. Avp a hasi hopi proyekto den korto tempu i sigur aki aya por algo por bai robes, pero si bo mira den liñanan grandi e pueblo ta wak unda nan plaka bai. Den e kuater añanan aki bo ta mira nos debe a krese mes hopi ku el a krese den ocho aña di nos gobierno, pero bo ta wak nada, bo no ta wak nada, ni un klabo a dal. Nos a traha hospital, nos a traha container haven, mi a ripiti na ora ei, nos a hasi asina hopi y bo ta wak unda e placa bay. Bo no mester ni un rekenkamer pa bisa bo, bo ta wak rond bo sa, ok, Aruba gasta tanto, pero bo por wak aki mes, bo ta para akinan, bo por wak monumentonan riba, bo por wak un cocolishi, bo por wak e trabounan cu e gobierno a hasi y mi ta kere awo e pueblo tambe a hasi Haña oportunidat pa kompará. Mag yama bo kolochi ainda? Sí. E pueblo a haña un chèns pa kompará. I loke nan ta wak awor ta gobernashon di avp tin invershon, pueblo ta wòrdu yudá, tin reparatietoeslag, tin bijstand ta wòrdu oumentá. Pueblo ta mira ku tin atenshon pa esnan mas vulnerabel den e barionan i e gobièrnashon aki únikamente medida i pueblo ta pèrdè entrada, poder di kompra. y no tin perspectiva. Por ultimo señor Eman, mi sa ke ta dificil pasobra bo ta lider y ta bo ta carga e responsabilidad, pero e diferente investigacionnan tumando lugar el a e ta afectando señor Eman, mirando cu señor Eman ta cargando e responsabilidad di e partido y con señor Eman ta wak henter e desaroyo aki pa futuro. Pasobra obviamente uno tende señor Eman ta bisa e hobennan cu señor Eman ta poniendo riba lista, pero mester manda un señal di un miho perspectiva, di un miho manera pa guia e pais. Sigur cu si, y mi ta kere cu unda cu mester mehora sistemanan pa garantisa e bon gobernacion, nan ta esencial, pero nos mester tene cuenta si cu e percepcion cu tin a wòrdu kreá dor di polítikonan. Polítikonan ku a bai Ministerio Públiko instigá. Kuantu bes bo no a wak manifestashonnan di mep pará dilanti di Ministerio Públiko pa insistí pa persiguí oponentenan polítiko. Esaki ta kosnan ku ta pasa den paisnan latinoamerikano i un sierto momento por ta bou di e preshon ta kada bes ta tuma desishonnan asina. Mi ruman Henny Eman a pasa bou ocho aña di investigashon di un mesun trato asina. El a sali full liber. Y un hende bin pidi disculpa p'e ocho añanan di daña nomber, di gastonan di corte y semper tabata e mesun partido mep cu tabata entrega e kehonan aki, insisti y un Ministerio Publico cu finalmente tabata doblega pa haci e investigacionnan y pone famianan y hendenan pasa den un proceso cu a crea toch hopi incertidumbre. Te men e cuestion no ta unicamente e casonan pero ta tambe e proceso hudicial di Aruba cu mester un bon evaluacion. Danki. Éxito. Danki. Bon den e elekshon venidero. Feita, señor Mike Eman, riba un par di preguntanan ku nos tabata deseá pa loke ta parti aki. Señor Eman su punto di bista e ta pa abo saka bo konklushon pa loke ta trata e partinan aki. Aruba, pa mi tabata mas ku un plaser di por tabata un parti di henter e team tanto di Mas Noticia i Noticia 48. Asia ku mil amor pa boso, pa mi tabata sumamente un plaser. Dios bendiciona nos dushi pais. Laga nos sea consciente cu nos por ta diferente ora cu nos cuminsa haci e cambio mental y tambe prepara nos mes pa ken nos ta vota. Popularidad, tradicion of nos ta cuminsa bisa ta ora pa wak e cambionan real y definitivamente di un pais respetando tur institucionnan, respetando tur e normanan, respetando e balornan. I ariba tur kos, respetando e statutonan di Dios ku ta promé ariba nos tur i ariba tur loke nos kier logra. Aruba pa mi ta ta mas ku un plaser. Danki na Lionel Dirks, Wandry Werleman, na Ender, na Brandon, na Norman i na Luis Miguel Mansur pa loke ta trata e parti a. Señores, nos tin Conseho Electoral. Nan ta biniendo. Mi no sa si nos ta tuma esaki, e Conseho Electoral. Nos ta tuma e, right? Ya, ta mas fácil di ora nos hasi un par di pregunta i djinan nos por por haya e puntonan importante kinan pa loke nos ta haya parti aki. Babu, nos hasi nan dos tres pregunta pa nos terminá tardi aki pasobra bo ta bo ta makora ku roast chicken, Babu. Mag duna bon tardi na señor Glenn Today y señora Sherine Reynolds pa asina acompaña nos un rato. So Glenn Today por kita mas un rato si desea pa e sonido bay bon. Señor Glenn Today, con a bay cu henter e proceso di entregamento di lista? Tur cos a cana manera bos tabata kier, nos tabata hasta partidonan subi baha subi baha un bia mas. Conta nos tin con e dia bay di awe. Si, wel awor aki nan ta cuator, esaki men di cu en berdad bo bisa nos a cera e momento cu e partidonan cu kier participa na eleccion, nan tin e ora di nuebe pa cuatro pa entrega e listanan awe. Anto ya e listanan ta mester cumpli cu diferente requisito legal. Anto berdad manera cu awor e babu a trece dilanti bo tabata wak algun partido ta bay bin bay bin. Pasobra ya, nos ta sinta einan di nuebe pa kuater i tin partido naturalmente ora nan bin entregá na promé biaha bo ta ripará por ta e momento ei un di e rekisitonan por tin duda riba dje, anto e nan ta haña oportunidat pa korigí esaki moda ku no tin verzuim e momento ei. En todo kaso kiko ta Kiko ta trata e parti di e rekisitonan legal? No tin nomber, so ta cosa manera potret, etcetera. Dus tin, pa tur esakinan tin rekisito legal. E dia a bai en principio trankil. El a bai manera ku nos a spera. Nos, e partidonan a aparece na e momentonan ku nos a tene na e rooster. Esaki tabata hopi bon pasobra nos ta den un pandemia. Nos no mester lubida esaki pa e motibo ei por a distribuí e partidonan bon dor di e dia. Banda di esei, naturalmente, tabata tin e aktividatnan di senso ku mester a kontinuá, ta tin kasamentu awe, e klientenan mester por drenta e lugá, pues p'e motibu ei ora nos por a evitá tambe ku tin hopi hende alrededor di e edifisio na mes momento. Pues na nos pareser esaki bai hopi bon i nos ta satisfecho na final di dia awor aki ku e parti aki di e proseso a sera. Ku 12 partido a entregá nan lista, nan a kumpli ku e promé rekisitonan. Awor ta bai bin pa e partidonan ku no a haña asiento bia pasá e sostenimentu di e listanan. Anto despues ku esei tuma lugá nos ta bai mira en bèrdat e balides di tur e listanan i kua di nan en bèrdat tin sufisiente sosten, a kumpli ku tur e E normanan anto e kua di nan realmente ta bai e elekshon, kua di nan ta bai bin riba e stembiljet, etc. Sierto, di aki a pasa Partido Raiz. So el a anunsia ke ta bai digital i diripiente el a yeta bin personalmente i despues awor el a splika nos ku dos partido tradishonal lo ta tin intenshon di bai buska abogado pa kanda un kaminda legal kontra e sistema pasobra entregamentu digital ta ilegal. Konta nos kiko a pasa akinan. Bon, nos a wak e kiesverordening di Aruba. Esei tin algun indikashon den dje ta kon e entrega di e lista mester tuma lugá serka nos, dilanti e voorzitter. Bo tin ku aparesé einan, bo tin ku entregá e dokumentonan ku ta rekerí asina. Nos tur sa atrobe ku nos ta den un pandemia. Awendia e presentashon en persona aki tur kaminda, den korte, na universidatnan ora ku un hende mester promover, ora ku hende tin ku hasi eksamen, kaminda bo mester ta presente i otro hende por verifiká. Bo identidat, wak si e bèrdat e dokumentonan ta entregá ta e dokumentonan real. Tin formanan pa esaki tuma lugá moda ku bo sa bo ta kumpli ku e kontenido di e normanan. Pues nos ta manera Konseho Elektoral i Hoofdstembureau, ami komo presidente a bisa ku esaki ta posibel pa hasiel e manera ku Raiz a entreg'é. Pues nan a aparesé nos dilanti, pero en bèrdat nan a indiká na nos ku pa motibonan di hopi diferente situashonnan rònt di esei, preshon, por ta te asta nan a haña algun menasa di korte, kosnan asina, i nan kier trankilidat pa nan partido, meskos ku tin kuatro otro partido, sinku partido ku a bin pa pa make sure ku no tin ningun loke nan ta yama verzuim. Por pa mi duna un ehèmpel, e echo ku e e E potret mester ta 4 pa 6 centimeter. Ta bon en todo caso e raiz a sinti su mes cu e kier en todo caso ta sigur cu no tin verzuim. P'esey el a bolbe aparece nos dilanti pa un di dos biaha di e dia. E prome biaha cu el a aparece nos ta considere un aparicion balido. Completamente conforme e ley, pero mescos cu tur e otro partidonan, e tambe por a aparece mas biaha, tin partido a aparece te hasta tres biaha awe nos dilanti pa make sure cu no tin verzuim na nan entrega. Nos a afirma tur cos e momento ey cu Raiz a aparece e di dos biaha nos dilanti, afirma cu tur cos ta na ordo, conforme e leynan, ami tabata tin mi documento firma cu esaki ta e caso. Anto e ora ei, ya, nos a kontinuá ku e otro partidonan tambe. Bon, esei ta señor Today ku ta e loke ta trata presidente di e Konseho Elektoral duna nan a sera e ta pero tin un. Aha, ok. Sa mira ku nos a haya net den final nos hayando un problema di audio ku Carmichael. Ok, nos a mira ku nos tin un problema di audio, anke Carmichael a dispidí kaba. Danki na Carmichael Baker ku a kompañá nos for di ocho ori mainta ku e transmishon en bibo awe. Nos a yega kuater or di e tardi, ocho ora di transmishon, yegando poko a poko na e parti final, pero promé ku nos bai Nos tin na liña di telefon nos tin lider di partido mep y mesun momento prome minister di Aruba cu kier a duna su palabranan tambe con e dia a cabay como prome minister di Aruba. Señora Evelyn Wever Croes un feliz atardi, bon bini den e transmision, con a bay? Wel, bon tardi Layo y bon tardi na tur esnan cu ta siguiendo e programa. Finalisando e dia importante aki mi kier a felicita, felicita tur e partidonan politico cu a entrega lista, felicita e pueblo di Aruba cu e celebracion democratico importante aki. Semper ta bon pa mira caranan nobo den politica, hobennan, hendenan cu tin un vision y esai ta algo cu nos tur awe por ta hopi orguyoso di dje. Nos tuma nota cu tin hopi partido nobo y partidonan politico cu mester bay Bai haya firmanan pa nan sosten. Otro siman tin espasio pa esei. Manera ku mi a komprendé tur kos ta prepará kaba pa nan forma safe. Tur hende por bai buska, por bai firma pa bai sostené asina nan partidonan preferí, nan partidonan ku nan tin ku nan ke pone konfiansa den dje. Mi kier gradisí tambe e Senso i Konseho Supremo Elektoral pa e trabou ku a wòrdu hasí awe. Mi tabata tei tambe komo lider di partido pa entregá nos propio lista i tur kos a bai trankilo, tur kos a bai smooth sin ningun problema. Hopi rustig ku tur reglanan i protokòlnan teni na kuenta i esei ta algu bèrdat di elogiá Layo. Mi ta kere ku Aruba ta bai kumsa ora ki nana e kampaña mes mes men ta bisa di shete siman di kampaña elektoral. Mi ta spera ku e shete simannan aki Nos nos por mira mas contenido, nos por mira mas argumento, nos por weta vision, solucionnan pa Aruba y no tiramento di lodo of acusacionnan fofo sin base, pasobra esey si no ta lamentabel. Aruba ta pasando den momentonan hopi dificil, e pandemia no a pasa ainda, ainda nos mester cuida y nos mester cuida hopi. Awe nos ta mira cu e cifranan ta bahando danki na un maneho hopi estricto pero hopi eficiente. Danki na e koperashon di tur hende, danki na nos frontliners ku ta traha duro. No ban benta tur esaki afó, ke men ban sigui kuida i ban ta habrí pa skucha vishon i opinionnan di otro, ban debatí ku rèspèt pa otro, sin intimidashon, sin mentira. Honestamente, pueblo kinana meresé di sa kiko bo ta para p'e i pa asina por hasi un eskohensia. Ku ohalá Dios bendishoná nos tur ku na fin di e jornada aki di òf na fin di shete simannan aki nos por mita tras riba un periodo di campaña electoral cu a bay na forma digno di Aruba, digno di nos hendenan y cu e ora Aruba por haya su gobierno nobo tambe. Layo boso a haci un tremendo trabou tambe henter dia, pabien pa esey, danki pa haciele visibel pa tur hende por mira, pasobra mas y mas nos medionan di comunicacion ta hungando e rol mas y mas importante. Pasobra si nos no kier pa tin aglomeracion, si nos kier pa hendenan keda mas tanto posibel paden y no bay den hopi hende, I nan kier wak tòg kiko ta pasa, asina ta e manera pa hasié. Danki pa esei tambe. Ya. Prome Minister, awor komo lider di partido mep nos por a tuma nota un rato pasai sierto deklarashonnan di lider di partido avp. Mi no sa si Minister tin algun reakshon ariba e palabranan ku lider di partido avp a usa komo e ultimo partido ku a entrega su lista un rato pasai? Wel, mi por a tuma nota di un lider di partido avp bastante nervioso, no coherente, treciendo un cantidad di acusacionnan, pero kico mi ta lamenta mas cu ta preguntanan cu nan a haci e, con e ta mira corupcion den su partido, anto e ta sconde esey, e ta hala esey un banda y e ta bin cu un cantidad di acusacionnan y mentiranan riba otronan. El a haci un pregunta crucial, mi ta kere cu nos tin cu para keto na dje. El a puntra su mes ta dikon Ministerio Públiko ta investigá avp so i mep no. E kontesta ta masha simpel, pasobra avp ta korupto i mep no ta korupto. Mi ta kere einá e diferensia ta. Esei mi a bisa tambe mas trempan ora ku mi a wòrdu puntrá despues di entregá lista. Anto nan a puntra mi si nos por traha ku partido avp. I mi a bisa, Partido avp nos no por traha kuné pasobra nos vishonnan ta kompletamente kontrario na otro. Nos ta kombatí korupshon i avp ta un akademia di korupshon e ta awor akinan. Mi ta lamentá ku na momento asina importante kaminda e mester a papia di su lista i su vishon, e ta haya ta bon pa ataká ami, mi famia un biaha mas, lastra tur hende ku e no ta gusta i esei mi ta kere ta mustra su desesperashon, falta di karakter. Loke si mi ta kere ta mas mas serio ta e akusashon ku el a hasi òf e statement ku el a hasi ku avp a wòrdu ekskluí di un koalishon pasobra ku avp ta e promé ku a sali bisa, e a sali bisa ku ta retirá, el a sali bisa no ta bai parlamento i el a sali bisa ku avp no ta bai traha den koalishon. Ke men no ta otronan a exclui avp. Avp ta e partido mas grandi y ta otro nan nan pa bay ser un coalicion. Pero nan a core pa e responsabilidad. E mescos cu el a core pa bay den parlamento representa su 8000 votonan. No a keda nada otro y ora nan mep pa ser un acuerdo di coalicion den momento ey. Cu ta otro dificil, ta hopi dificil. Pasobra ta tres partido, mep, por, ves, cu ta totalmente diferente na otro. Pero nos mester a haciele. Pasobra si avp no hacié. Nos mester a hacié, sino Aruba no tin gobierno y esey no ta un opcion. Nos no a haya nos status aparte pa despues nos no por forma un gobierno. Pues nos a pone nos diferencianan un banda, nos a enfoca riba locual ta ta uni nos, nos yega na un acuerdo di coalicion. E tabata facil? Sigur cu no. Den ningun coalicion lo ta facil, pero nos a hacié si. Y den e temporadanan mas dificil di nos pais, nos a mustra cara. Nos no a core pa e retonan. Nos no a core bay den huelga di hamber ora cos a bira dificil, no. Nos a subi avion bai Hulanda bai negoshá. I asina nos a deal ku Hulanda, awor ke nan tin un relashon di konfiansa ku Hulanda, pasobra nos a demostrá di ta un gobièrnu drechi, un gobièrnu transparente. I mi ta kere e elekshon aki bai ta un elekshon hopi krusial. So si esaki e lider di avp ta hasi den su kampaña, esta tira lodo, akusá otronan di korupshon sin duna kuenta su mes kiko ta pasando den su partido, anto e ora ei mi ta kere ku bèrdat E pueblo lo lo tin un hasi un escogencia. Nos ta bay sigui den e politica sushi di fisledat, negativismo ey, of nos ta bay concentra y enfoca riba crece nos pais bek. E positivismo, e positivismo nos tin mester pa nos saca Aruba for e pandemia. Ora bo ta negativo, bo ta bo ta frustra, manera nos a weta lider di avp awe, ta cosnan malo so bo ta weta, ta problema y obstaculo so bo ta weta. Pero si bo ta positivo, bo ta optimista, bo ta cuminsa wak solucion, bo ta wak oportunidad. Esey ta locual nos di mep ta desea pa henter e pueblo di Aruba. Y ojalá cu 25 di juni por bin un mandato cla pa pueblo indica ta kico ta locual cu pueblo kier y con pueblo di Aruba kier pa wordo goberna den e siguiente cuatro añanan. Prome Minister, nos a scucha tambe lider di partido avp ta papia ariba un posibel fraude electoral. Ayera nos por a tuma nota di un manifestacion dilanti di Parlamento. Kico ta Prome Minister su opinion ariba e posibel cambionan aki pa e sistema di bay vota dia 25 di juni? Wel, laga mi cuminsa cu bisa cu Conseho Supremo Electoral ta un organo totalmente independiente di gobierno. E presidente di Conseho Supremo Electoral cu ta señor Glenn Todey ta wordo apunta pa Corte di Husticia den un proceso totalmente independiente y Conseho Supremo Electoral ta esun cu ta tuma e decisionnan final riba con e eleccion ta tuma lugar si of no. E cambionan cu a wordo proponi no ta cambionan cu ta bay asina leu, nan ta cambionan cu ta relativamente senciyo pasobra como a scucha esaki den un reunion di Parlamento cu tabata tin e siman aki, Señor Glenn ta bay a splik'ele den den placa, na placa chikito manera nan ta bisa, y den esaki el a splika pues cu e unico cos cu e cambionan aki ta bay haci ta di fungi como hulpmiddelen, ke men nan ta accesorio, cosnan cu ta bay yuda pa e proceso cana mas lihe y pa e cana mas transparente. Y esey ta algo cu sigur como e minister encarga cu censo mi lo desea pa mira, pasobra E trabou di elekshon ta un trabou hopi grandi, responsabilidatnan hopi grandi, un trabou sumamente pisá pa Censo i pa tur esnan ku ta sinta na e urnanan. Anto kiko ku nos por hasi pa yuda nan aliviá nan trabou, nos mester konsiderá. Ke ta yama awor aki na esaki un fraude elektoral? Sorry, na mi opinion el a give up kaba ku lo no gana elekshon ki i e ta kumsa buska argumento kon pa saka su kurpa afó. Varios eks presidente òf kandidatonan a grita esei den den ultimo lunanan aki tambe. Trump mes a hasiel na Merca ora el a mira cu talves e ta bay perde, el a cuminsa yama ku bisa ku ta fraude elektoral. Esaki ta ya kaba un strategia ku ku ta bisto pa tur hende, tur hende por prek er doorheen i mira ku esaki ta lokual ku lidernan politiko ta hasi ora nan sa nan ta bai pèrdè. Pero e tristo ta, e ke pèrdè no ta nada, esei ta su asunto, pero e tristo ta e ta atachá integridat di hopi hende i hende drechi, hendenan ku ta traha na senso, hendenan di Konseho Supremo Elektoral, tur e voluntarionan ku ta traha e dianan di elekshon na tur e urnanan, tur eseinan e ta bezig ku insultá. Anto esei si mi ta haya hopi lamentable. I mi ta kier ku komo un lider di un partido grandi òf ku antes tabata grandi, e su deber moral ta pa no ataká hende ku no a hasiel nada. Mi ta lamentá esei. Ami si ta sali na defensa di esnan ku ta hasi e trabou aki, ku nan ta hasié ku integridat i nan ta hasiel na e mihó manera posibel. I unda ku nos por yuda, nos ta supos di yuda. Pero, atrobe, e desishon final, manera ku mi a tende presidente di Konseho Supremo Elektoral bisa den Parlamento, desishon final no a wòrdu tumá ainda, lo wòrdu tumá despues ku tur partido kaba di haña nan firmanan pa asina nos sa kuantu partido ta bai elekshon pa por disidí kiko ta lokual ku ta bai pasa. Ami lo bisa, ban duna tempu tempu, esaki no ta kos ku ta pasa mañan, ta aki shete siman ta elekshon. E presidente di Konseho Supremo Elektoral a splika kiko prosedura ta bai ta. Ta bai warda e siman nos dilanti pa e firmanan di e partidonan ku no ta representá den Parlamento. Anto despues di esei ta tuma desishonnan i si mester sigui ku kualkier un di kambionan lo duna hopi informashon na komunidat promé. No ta asina ku ta bai bira mas kompliká pa bo bai vota, no ta asina ku bo voto no ta sekreto mas, ok? Hamas por pasa den un estado di derecho manera Aruba i nos lo no permití esei pasa tampoko i Parlamento tambe bisa ku lo no permití esei pasa. Pero kina no tin nada di aber ku fraude elektoral layo, hopi importante pa bisa esei. Mi ta lamentá ku ku lider di partido avp ta keda usa e argumento akinan en bes di papia di su vishon, en bes di papia di su partido. Ya, si bo no tin vishon i si bo ekipo ta un ekipo di personanan ku ta bou di investigashon, mi ta komprendé ku bo ta buska otro tema pa desviá atenshon. Pero e daño ku ta hasi Aruba den e proseso, esei si mi ta lamentá profundamente. Bo no por ta stima Aruba, anto bo ta skohe pa hasi kosnan. Prome Minister, por ultimo, nos por a tuma nota e aña aki tin algun politico cu no ta sigui ariba lista di mep y nos sa cu esaki ta algo cu ta pasa cada eleccion, tin ta bin, tin cu ta bay, pero toch tin hopi tin hopi pregunta den den comunidad na e momentonan aki tin hopi speculacion rond di un candidato specifico cu na e momentonan aki ta minister di gabinete. Den e kaso aki Chris Romero ta wòrdu papiá bisa ku a ofresé un number diesocho, otronan ta bisa bintitres, bintikuatro. Kiko tin di bèrdat den un kaso asina, den e kaso aki? Wèl Layo, manera manera pa kunsa ku bisa, den kada lista ku bo traha tin hende ku ta sigui, tin hende ku no ta sigui. Tin biaha bo ta yega na otro i tin biaha bo no ta yega na otro pa loke ta e deseo di e kandidato. Na final di dia un lista ta wòrdu traha ku un sierto strategia, un sierto vishon. Kaminda ku bo tin ku desaroyá sierto sierto metanan ku bo ke bai logra, anto asina bo ta basa bo mes pa bo traha bo lista. Esei a pasa tambe den e diferente listanan ku ami a traha. Tabatin sierto momento ku mi tabata tin e promé lista ku mi a traha, mi a pone por ehèmpel kandidato di San Nicolas number dos, pasobra esei tabata algu hopi importante. E biaha siguiente mi ta kòrda mi a pone number tres, kual tambe tabata hopi importante. Lamentablemente e biaha aki nos no a yega na otro pa loke ta e number riba lista. Mas detayes p'esei mi no ta kere ta nètjes tampoko pa divulgá, it is what it is. E importante ta ku señor Romero pero tambe por ehèmpel Amy Richards tambe un hóben hopi prometedor i dinámiko. Ambos no ta sigui ku nos riba lista e biaha akinan pero nan a indiká si ku nan lo sostené nos. Ya. E Prome Minister nos sa cu a wordo papia un tempo di un ley cuminsa pasa den Parlamento unda cu lo bay kita tur e e problemanan na momento di ser un lista, e candidatonan cu tin mas voto ta drenta Parlamento. Con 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 leu esaki ta? E ta para? E ta pega? Si, casualmente ayera parlamentarionan a informa nos cu e ley ta na Parlamento. E conseho cu a bin di Raad van Advies riba e ley no ta un conseho positivo, pues Si bo ke sigui ku Nelo, bo tin ku bin ku hopi kambio, enton den e proseso ei nan ta awor akinan. Esei ta un proseso ku ta tuma su tempu i honor a la bèrdat ta ku na e momento ku e pandemia a dal hopi trabou a keda atrasá. E trabounan legislativo, pasobra ta kada tres dia nos ta traha un dekreto ministerial nobo ku kambionan di maneho. Kaba di firma. e decreto nobo cu cambionan di maneho pa cu otro siman, ta cambionan di maneho di flexibilisacion. Men si cada tres dia bo tin cu traha decretonan aki, e ta kita di bo tempo cu bo tin pa otro trabounan. Y asina e trabounan aki riba e tema di e cambio di ley cu bo a menciona, trabounan a keda para. Dus e ley no a pasa mes ainda. E otro punto cu parlamentarionan a informa nos ayera casualmente den un reunion cu nos tabata tin di partijraad ta cu corda cu pa bo tin e cambio di ley aki bo mester di dos tercera parti di parlamento. Dos tercera parti di parlamento por lo menos mester bay di acuerdo cu e cambio aki pa esun cu tin mas voto ta drenta den parlamento. Dos tercera parti ta chescuatro. Ningun partido tin chescuatro y coalicion so no por yega chescuatro tampoco. Pues nos parlamentarionan di mep, den caso di señor Hendrik Tevreden cu ta esun cu ta strek e ley, a tuma e ley over for di Dangui Oduber cu a trahele den e parlamento anterior. Señor Hendrik Tevreden a tuma contacto cu avp, pero avp no ta sostene e cambio aki. Keme e ora tur e trabou no ta ni necesario pasobra cu si bo no tin cuatro voto e ley no ta bay pasa. Entonces e ora nan a pensa laga nos warda e parlamento nobo cu ta bay bin awor aki, mirando cu toch tin trabou pa haci, anto wak den e parlamento nobo si tin sosten suficiente pa sigui traha riba e cambio di ley aki. Si cuatro asiento of cuatro parlamentario cu bisa nos si ta di acuerdo, e ora e cambio di ley por bin. Ya. Prome Minister, masha masha danki pa join nos un rato di e parti final. Ma komprende tin un aktividat virtual na televishon ku lo kontinuá awe nochi den Kas di Kultura pa presentá tur e bintinuebe nan kandidato. Esaki ta programá pa shete or di anochi, manera m'a komprende. Sí, shete or di anochi, awe nochi nos ta bai lansa nos kandidatonan i nos ta lansa nos vishon, e solushonnan ku nos tin pa pais Aruba durante di e siguiente gobernashon. Nos ta demostrá kaba ku nos por goberná, nos ta demostrá ku mep ta para pa trankilidat, pa stabilidat, nos ta demostrá ku nos tin kurashi, nos tin determinashon, nos ta demostrá ku nos ta para pa integridat i pa transparensia i nos ta demostrá ku nos ta hendenan responsabel i serio den gobernashon. I awor aki nana nos ta spera di por konta ku sosten un biaha mas pa por kontinuá ku e trabou. Awenochi, shetor, nos ta bai tin e programa especial aki di lansamento y presentacion di e candidatonan. E ta bai ta un programa sumamente bunita. Caminda cu e candidatonan lo worde presenta pa nan yu of nietonan. Masha, masha leuk mes. E candidatonan tambe ta bai ta presente cu nan famia. Y despues nos ta lansa e diferente vision, solucionnan cu nos tin pa e problemanan cu Aruba ta enfrentando. Y nos ta lansa nos jingle di campaña tambe, cu por cierto ta un jingle sumamente pegahoso, si bo por bisa esei, e ta pega bon. I esaki, e programa aki ta bai wòrdu pasá na televishon di shete pa nuebe awe na bo kanal na Diario TV tambe. Ke men e ta un di kina un invitashon pa henter e komunidat di Aruba pa sintonisá e programa awe nochi shete pa nuebe kaminda ku nos lo hasi presentashon di nos kandidatonan i nos lo lansa nos vishon i nos jingle nobo. Super. Prome Minister, masha masha danki, felis atardi y exito cu e shete siman di campaña pa eleccion binti binti uno. Masha masha danki, un felis atardi. Danki, danki. Aruba esey tabata Prome Minister y lider di partido mep cu a join nos den e parti final ta comenta con e dia aki a cana, con e mes como Prome Minister a mira e dia aki den su totalidad y mesun momento e tin un Pechi tambe, un otro Pechi como lider di partido mep. Esey ta su palabranan awe. Ya caba di e parti final di e programa. Mi di pasa pa Jeremy. Jeremy pa su clausura tambe dilanti di parlamento. Adelante Jeremy, adelante. Layo kinan nos a transmiti e ultimo, ultimo, ultimo pa awe pa loke ta trata partido avp. Esaki ta parti patras Layo. Esaki ta parti patras. Bon, Miami parti dilanti. Caminda nos por wak e e e sostenedornan tur a bin cu nan lider di e partido berde. Y tambe si nos tin nota di full e trafico, trafico ta basta druk, dus nos ta wak parti mas patras hopi hopi bandera, hopi sostenedornan di e partido berde sigur tambe t'ey presente pa asina duna sosten na nan partido. Dus den e momentonan aki nos ta parti dilanti. Anto na unda ku ya kaba mi ta mi ta imagina mi ke lista ta bayendo kaba den des pa asina nan por bai hasi e entrega ofishal. Layo esaki ta bira nos ultimo. nos ultimo transmishon di nos banda pa awe. Hopi danki, mi kier a gradisí full team Diario TV, sigur Noticia 48. Danki na mas noticia y danki seguramente na bo persona tambe Layo pa keda pendiente cu nos y y y y como bay y danki tambe na na abo televidente cu a keda conecta hunto cu nos un feliz feliz atardi nos ta caba cu e bista ban pone bista pa hende bo con druk ta den e momentonan aki caya ta completamente completamente full. Y hopi hopi sostenedornan rond di e partido berde. Dus na e momentonan aki nan ta warda nan lider pa asina bin bek cu cu a haci e entrega oficial. Layo, bek pa studio, un feliz atardi. Danki, danki Jeremy, danki pa join nos. Bon, shownan, ami tambe ta bay yega asina aki na e parti final di e transmision di awe. Nos yegando cuater ora y mei di atardi, ta ocho ora y mei Di transmishon ku nos a kompartí ku bo. Danki na e elenko ku nos tabata tin riba kaya. No ta mi so ta hasi tur kos ki nan. Nos tabatin Jeremy riba kaya ku su camera girl. Nos tabata tin Juni Arends ku a kompañá nos den ora trempan di mainta huntu ku Jelo den truck. Nos tabata tin tambe Carmichael ku su cameraman na na Censo y na studio principal nos tabata tin Wandry y nos director Luis Mansur. Shona, mi kier a gradeci bo inmensamente pa compaña nos awe den e transmision aki. Por cierto, mi a comprende for di gerencia di Diario TV ta prome biaha, prome biaha nan ta organisa un cobertura di entregamento di lista. En cuatro aña pasa nan a organisa un cobertura dia di eleccion unda mi a comprende, tempo mi no tabata forma parti ainda di e canal aki, Pero diferente reporteronan di Kòrsou, di TV Direct, a a join e ekipo di Diario TV kuatro aña pasá den entregamento, no entregamento, pero elekshon, pero esaki ta promé biaha nan ta organisá un kobertura asina, unda ku nos kier a trese hopi informashon di tur partido polítiko. Nos a duna bo informashon di tur tur partido polítiko, kuminsando di esun di mas chikito te na esun di mas grandinan ku ta den Parlamento di Aruba. Shonan tur, un miyon di danki. Nos siguiente transmision ta continua shete or di anochi. Nos sa cu den e temporada aki di shete siman cu ta bay tin, bo ta bay haya diferente transmisionnan, programanan. Cada un partido, cada un politico lo bay trece nan mensahe, nan vision padilanti. Esey ta parti di democracia unda cu hopi di nan ta bay oportunidad pa trece esaki tambe a traves di nos canal di television Diario TV, Canal 48. Shonan tur un miyon di danki. Tur kos bon, un felis atardi, un bon fin di siman. By the way, pabien na tur e mamanan ku ta selebrando dia di mama djadomingo awo, pabien di awo kaba. Tur kos bon, felis atardi, danki pa e sintonia i te ku djaluna den otro programa Parti Mainta. Tur kos bon i nos a sera asina aki. Bon weekend Aruba! Te djaluna! Di Westpunt te Colorado E lugar ki tin su nomber E tin su hende balente Ku ta lucha pa su pueblo I e tin su hende cobarde pais Tambe tin su delincues Ay manera tur pais Ay pais, pais mi pais. Provincia de la gran Ma cantado de tu esquina Di playa va Sabaneta San Nicolás Paradera Tranquilante chiquito país Santa Cruz Norton Panache Ay, país País, país Ay, país País, país Jossie Broca. Mi guitarra por contavo Cuánto viaja mi ha llorado Den frío sereno mal tempo Vengo de contratiempo Y mi voz a grita nombre país Que malogra mi garganta Ay, país, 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 ay, ay, país, país. Bota grita independencia da derecho de tu pueblo pero prepara pa diferencia identidad de nos pueblo reconocer nos cultura país apreciar con usted. Ay, país, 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 ay, ay, país, país. Mi plegaria, un acusado, simplemente recordado quella sale in mi pecho tu amor y tu mi derecho y mi voz lo sigue cantado país te da fin de mi existencia ay país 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 ay, ay país país ay, ay país país ay, ay país nos país. Diario TV, Canal 48. Junto